lala mai tūnu whang. O la tātou tapo i atu I le tua, tātou pesa. Le tua si si ser matu tama fa vau o matu ia ne so fo le li lo lo fa mo wang le o fe lo foi lo Palemene pe na masania ia na tiu te fai ia me se foi o tapo inga lo tu no le li vi ia lava la o fio tama me le me si si we fa pe mo mato o matu langona ne so fo lo matu malos fa foina ia me se le tau o lo matou wala uina ne fatino o matou tiu te whai le li e whaftai lau pule whasoifua i le malu o lau Palemene ua poto nei tai au fau. Ia me se foi o le tapua inga si o matou tunu. Mai lava I maunga tele se o I maunga iti. E leo, iei lava sa talavale o whalongoina tonu si o matou tunu. Vi ia lava lawa fio lo toa file mu mo lo toa malie. Mato vava ai foi le li lo file mua mau lo tunu mai lava ile payason te nei le asfrele fa solo mai lava ile sto nai mala sa se yo man nei tai fa taita mai mato va ia sangi fia lo tunu o mau fia male tantonunga ia wa ngalu fa tasi o tai le li vi ia lava la fio I me me si mo fa mo mato te mai o mato talo le li e le au ngalava male ato toa o na nei mala Palemene te mai au mato fatu ese ma fa maulalo le li fa mangalo mai fa malama mai foi o mato loto mo mato mafo faure winga monio la o fio e fa pena na te inai mato o mato tiute ia mai se o mato wala wina ala yo to finga ta wala mai filinga na yo mato tangata to ia mato langona pe mato loto maulalo yo luma fa tino ia mato fe au mo mato nga wenga le li ia fio mai lo nga pa ia se papti se ina tai lo tunu mai mato uma ia wala mato sunga fono ne ia so walava le lufino te mau ainga wase manuia lo mo lo tunu mo tangata no le li e la ngona mato fa tawa mo mato le ato to te mai ai fa me mo le nga o la o fio fa pena te iala
I mea lelei ma lau amia tonu. Na ia whaatino ai o mātou tiute ma o mātou whaiwale li e. Whamanuia, tapo inga le aon malo man masiofo, whapefo le sui, whapefo no sui tofia, man whatua, ia e al whamsin sili, man mamalu al whamsinonga, ia e maisi foisi o mātou tunu o atoa, mai lava i maunga te tele se i maunga iti, ia whapena foi, on whamanuia tapo inga, whaurulunga o so se kalesia, ma so se nofa whawhengainga, so se whatwhaitaulanga i tono lo tunu. Ia iai lau wanga le leima lau whamanuia. Whamanuia foi le uru whafo ma le uru whale. Ia o lo tunu i tiute ma whaivol ne aso le li ie. O le mātou te talo lea. E la lava ia Jesu Keriso lo mātou li mo le mātou whaola. Amen. Tau te whasisi lātu, o toi amatalia nei tau manga al whanau au whai tū la whano. Ia, ia nei tū la e wha, pero e tuai le pa ia o tātou Palemene, ia ona tūlanga wha alupe ina, le fio lau fionga le Palemia, wa bea fo le malu lau kapeneta, ia me se fo i fionga i minstalang lango, ma le tū o le malu. Ia, wha talo what fo i lau fionga le teitai, le tuangai, wa bea fo i le tū o le malu, ia tō sui mamalu o Palemene, ia, wha mālor soi fua, ma whtai fo le langi mamā nei tai o fau, leo tātou wheloa i mauta nei, wa fo i tātou tiute ma ngā ruenga, peo tofi i tātou i le tua, tātou te ngā rue ai, ia, mālor lava le soi fua, mālor le langi mamā, ia, te tonu fo i nei aso, ia, o se, aso wa fo i tātou ngā ruenga masani, ia, te tonu lava e, leanga le leo le tua malantou singa. Ia, mai se foi o soasoani mai foi ia i tātou o e wa vea mtaitai. Ina ia whaatino ani tātou ngā luenga i lona whina ngalo ma lona whamaoni. Me lea ia manuia nei aso ma le tātou sunga whono, le maru le Palemene. Ngā luenga tau malo, whaitauina o tūla whono tau whaofi. Mua, tūla whono tau whaofi o whaitauina o tupe, lua o lua tasi, lua o lua. Fe lafo inga i lunga o whaitaunga whaalua, o lona aso whaale nei. Tolpo ngā ruenga al whono ao le stofi, sfuru ono o Setema lo sa noa sus whono mua ana lofi numero 4. Ia, me le tūre mai le sus whono whaauaulau saunuanga, marangang whaalalo. Lau whionga il whautalai. Tūre mai le, te tēri tūangai. Tāsanga ina sinaman noa. Tapai in for sta mai mele titia le fia mamla mai so. Ia, se mataupu tau tupe po se si mataupu do fia. Tau tala tupe. Ia. Dava no nei lau fia. Lau fia le fongtalai. Ia, wei lumo le tua le tātou whaafitai. Man whamanu, e le taitaina mai o lo soifua, whapea foi le soifua pa ia maulunga e le nai tū, le lau whionga i le Palemia. E whapea foi le kapeneta ma le nai tū o le tātou mot. Ia whapea foi le nei tū, e mole ai le whamalo e lau whionga. Taua le talo na etu inantu i le tua i le rana pule whaasoi fua ina ia maua i tātou le anganga o le loto whamangalo ia e whapea foi le tūlanga o le whangasolonga le tātou ngā ruenga. E le toa ngai foi tua se upu pa o le mea le tua mātou tau au. Whanga solo le el tātou ngā luenga. Ena ia solonga le lei, manga i ruma tātou ngā luenga.
Lala leo lo tula yatu. Ona o Tauaofiaga le matou o mai e tonu le mautane ia ae le mawhaia ona avesea le matou galuega o le tualalo e lauafioga i le faagasologa o le tatou galuega e tusa ai ma tatou tulafono tumau matauina lava ma le toto'a le vai aso fo'i tolu ai na faatautua ai matou ia maumai fo'i taiala o le ami o tonu e faatino ai galuega a le tatou motanei matou mai fo'i le atunuu tatou fo'i ou'ouna le atunuu tatou te whaia me lelei mo Samoa o tapu e mai o tatou whaiva. O nana leo lo tula iatu. E le tausisia fo'i o te iala sa e whaitau ina mai. Te iala o le ami o tonu e le mata te inai le mautala nei. O lea sa matou whaatawaina. Whaamalawe o Tauaofiaga mai matou. Au whaangasolo le galuega. Ia le fo'i e tau whaamai a saunoanga nai tū. Ia nanga i mea ile matou fo'i nei tū. O le tū o loo whaatau. No leo taoto le lafo. E le whaangasolonga o galuega. Whaatatia e se ai ia le tulanga masani, tulafono tumau e tasi tolu. Ala tonu na leo tula e tuai. Ile le al tatou tala tupe il tatou komiti o meto tupe. Ona latu galuega lea o le ami o matagaluega. Na ia whaamtala awili mai le tala tupe. Ia atua i mwhainga whaavae. Ona au mai ai leo le lato whautuanga. I te tono le mota nei o afo i ni tulanga whale tono lo mato wina e lato. Ia ona whasao le lato. Ona whatoa au mai ele le tato mota nei. Al komiti o sui o le Palemene Lona nei. Lato te mata wina ni tulanga. Fale tono lato galuega ami auro matanga luanga. Ia ona mai ai leo le ripoti tonu i. Whaataalu loa tatou saunoanga. Ia alu la saunoanga. Yo te vai pe no saunoanga lo ia ngai tono tua i tau pule. Lewa mau lo finangalo lo fionga teta. Tulanga le tolu lima ma le falima. Lewa mau atu lo finangalo lo fionga teta. No le tuangai. Le ho manino au fale lo finangalo man fadinga wa pene mota. Ia ai manatu lava. Ia e te tonu lava o tato ngalwe ngai fa tonu fo lava i tu la fono e moni lava. Ona Tauaofiaga nai tu o mota fa maoni te tonu. Ia te wai wa se e sa o le malo man fenga malo i le tulanga wa fa tuina ai le lafo ma wa pasia lo i e tonu o Palemene. O le ala na o leo te whamanatu ai lau whionga i le teitai o le tuangai. Ia whaftai o leo e whaalia le tulanga. Ia alo manino lava tātou tūlafon tūmau. Fitu suvalu, pui valu. O le ala wale meua. O le lafo whaatūma i o ina i tono Palemene. Ia e le mwhaina toe sol muni ma toe tua le tātou ngaruenga. Me lea, o leo mau alo finangalo. Ia alo mau ao tātou avanoa. O lele i o le teimi e lau ngai tātou. Ia mai o tō finangalo, a le komiti, ia le lava o mau lo finangalo. Melea, ia, o le whaamamanga le lau whionga te tai le tuangai. Lau whionga whonga talai o leo te talanoa tu le tolu lima. Malwhalima o le tātou tu la whono tu mau. O le vanga tolu lima malwhalima. Whaton ton wai ia le whaasolonga o tātou ngā luenga.
Nga fast full no male selau to wiva. Lau fionga fong fitalai. Ale selau to se mai ala. Se on sai mai lau whionga te se tūr malo langa malo nga lafo. Ia lau whionga Palemene. Whaftai mo le awa noa. Ki i ama fo I lau fionga il whaftai si iti al me tai au. Hai. Whaftai ua ala whai mai le mauta o Samoa I le whanunga le lei. Lange mamama le soifo manuia. Whanunga longa ma le tutoa il mta upolo la ngā mai il taitai o le tua ngai. Au tūla I atu lau fionga I le whangwhitalai. O le me fi whasa. Ie. O le upu le na sao noa il taitai. Tau tua upenga. E le solo muli ngā ruenga le tātou mauta. Mai sa tātou uia ala o le tūla whoni tū mau. Le ua tāti ai, le lafo. Mau wha maunia. Mau te manatu fo I lau fionga le whangwhitalai. A olo le tūlanga o le whaitaunga au li ili. O le awa noa lana o le mauta atoa. Ma ai longa fo I sili I se komiti. Ili sila sui uma o le mauta. Ili tātou tala o le tupe. Ai, lau fionga le whangwhitalai. Ia le tātou te loa. Whaasolonga o le tātou mtau. Sa le mawhai o na au mai e le laitu o le mauta I le lava I aso. I le amatanga o le tātou ngā luenga. Mai, e whai ngofia o na whai le fufuanga, e whai se komiti a le maenga le nei. A le mea lea nā e se manatu. E sili le fola I lumo le malai lea. Whaafunga mai uma I ei e le tunu. Lea la, te whamali atu. Ma lia mea. Lau whionga le taitai ma le nai tua o le mana. Ua se e le tātou fufuanga. Te le foi le awa noa e tau te silasila. Ma sao noa ai. Ia, ma siringia foi le whionga le minstau tupe. E tu sai ma le tātou talo le tupe ai o te talo atu. Whau ia le tātou ngā ruenga. Whawhaloa. Taftai. Ia o te tonu a whamariaina lau whionga le taitai le tuangai. On sai me lawa se I whetstara na fua. Ia, e pēa o na whaelo atu tūlanga o tātou tūla whantu mau ma tātou ngāruang whai. E le mwhai na tātou toi so le muni I tua. O lea ua se e le sā, o le malo, ia ma le whontanga. Ia, au wā tātou tala le tupe. Me lea ia o te wha maruru atu, wha maria atu leitu. Ia, e alai loa lava lau whionga tau whaelo mai tātou tūla whantu mau. Ia, na o le whoa lava na te whaele liwina ia tūlanga. Me lea, Ia, o le whangtalai, le se si a fo I whataute I lo taufi. Na pawan mea sa o fia whapupula I ai al mautala nei mle tunu. O le tātou solo I lunga tu la whono tu mau. A sisila I se lautor wiva. Lau whionga le... Te whairu pēna sa manga lau whionga. Atula o... Ona sai mai se whaiatu lau tala. Ia. Ua tau wau na tātou se ese ma tātou tūlanga a whaafono. Ia, whaifoi ma sila mai no whoa. O lea wa uman whaamaruru atu. O whaamaruru mai fwoi taitai o le malo. Mai le ma whaino tātou toa solo muni tua. O lea wa whaawau ngā ruenga al Palemene. E le vea fo le nau mai o lau whionga ma nai tu e toi solo munu e ngā ruenga al Palemene. O le wa whaauau ngā ruenga al Palemene. O le wa tātou ngā ruenga whatasi. Ia, tātou wheo e ai. O a mea, nai mana ia lau saunoanga o tau tua penga. O le winga tau tua penga. O mai wa whaanga solo isi mea tau na whai. Me lea, o no sai tau tua penga. O le whaanga solo tātou ngā ruenga al me lea. O le o le sai le tau tua penga. Ia whaftai. Ala au on sa. Whaftai. Au te whamalia te whoila. Nā le pauare mea sa o fianga I ai. O le whamanino I lalo le tasitolu iwa. O le whaatulangana o tātou ngāruanga. O lewa ma lewa. E pūlea lava le malo. Lewa. E lewa o talano atu. Ai aho o lo il talo le tupe. O na le whapenale o na whangasolo. Ai o te whautuaina lau fionga. Se to sila tas to riva e o lo tala noinga tala tupe au tu e le fai ona pule le malo
Tauaofiaga ia whaatonu mai al malo por kalame. Ya, tule mai lau fio mai Ia la, wo io atu i lau sauna. Ua solifono O le tele au nofo i le lalo. taitai o le tuangai. Ma la whanga solo la fo i le Ma le whaaloalo e na foa. E leo malama le palemia il mata au pula mai, talaka. no fo mai Mai lau o lau fio te fionga le Apia tuanai. fonga fetalai. Ia, e siri na fio atu ina. O lau fionga o lo whaafueina le tatou fono. Ai on sai mai le taitai o le tuangai. Wa e sele mea nai te no foai. Ya. Ya, fa maru fo i lau fio ngon palmia ma tatou le tu tatou mota ya fa fo Samoa. Ya. O le tulanga lava i tatou ngalu fa tas fa tai o le wa o la ngona ina fo e lau fio ngon te te i tuangai mal nai tu ya o tatou ngalu nga tau so le o se tatou sa. Leo talia. Ya va tai. Leo talia lau Ya whaatono. va tai. Ya. Ia fo e te nofo i lalo. Tai. Ia mwhanga solo le tatou ngā luenga. Ya va tai. Tu lai mai le sui o ona maa fa walo sa noanga. O yo ana alofi no merfa. Tai lau fionga i le whongwhitalai mo le awanoa. May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable in my God, my Savior. Lau fionga le whongwhitalai. Ia, ta alofa atu ni taia ua mai au nei pailango lo tātou maota. Ia, si foi le vi inga i lo tātou tapau langi. Ia matalia ai lo tātou fontanga ni taia au. O le atle toi o fo yeise le oli. Sui mai a ana alofi numel wha i le oano ama. Ai o le a o loa i se whaaftai foi mo le awa noa umwhai ona toi wha wawai se manatu o le nei tu malo tu sai o le talo le tupe. Lau fionga le whangwhitalai. E whau se langona po se vai vainga o le nei sui ona o le afoi. Olo i tu malo le nei o ana alofi numel wha. E silia ma le ono afe ona tangata anu. Olo i ai te tonu. Ua silia nei ma le i le whata o tonga fo i o le tu malo. E mai tauina ai ua silia ma le fitu su 5% ona tangata anu. I le au sia le tūlanga lea o le fai o le Form 5 ma le Form 6. O le tele lao tangata o le nei tu malo. Tal tonu fo i le tele leo le tatou atunu. E le o mawhai ona a foi au sia tūlanga e mawhai ona le lei ai ia o onga. E tusa foi pe na o le fast food pasene o le nei tu malo o lo ia inga luenga, whai ngā luenga ai. E tele la mana onga e au ina whaali lei o le nei tu malo, ma le whanau nau ta inga foi lau fionga fong fetalai, ia mai a le nei 5 tausanga, was mawhai ona si itia le tūlanga o i lātou e whaali lei a o onga, i lātou e mawhai ona maua ngā luenga, ia ma au nanga ina ia mawhai ona maua le soifua lei ma le soifua manuia o le tu malo. Ona o mai le tala le tupe lau fionga le fong fetalai, ia le amata atu i le mtanga luenga o MCIT, ia po tatou communication. Lau fionga le fong fetalai, ia e fia maua se malama maanga i le pe on whaalia le tala le tupe ua tue. Iai foi nisi miliona stele ua ave le tatou SNPH, ia a tau mai tau atu lau fionga le fong fetalai. Ia po o toiti se fulu tau sanga o ave ia se leni, ia nei ai le i fua le mai so tatou manuia o le tatou atunu. Ia a tonu e iai se manatu. Ia po o tailata o na maua ni tatou ngā luenga, ma whaali leia au nanga le SNPH, o na tal tonu o le vaenga fo i le teimina amata mai ai, o le wha muenga sai ai, ina ia mwhai on whawhai ngofie ia fsota i ngā mtanga luenga o malo, e au fi ai ia fo mai i tu malo o a onga, ia ele mwhai on na wha lileia ato toane au nanga, ia e tausanga ina ile fionga le minsta, ia me se fo mtanga luenga, ia po le ase lata mai, e mwhai on wha lileia ina i tūlanga. La fionga le fong fetalai, ia no se mai le ile mtanga luenga o a onga, la fionga le fong fetalai mali au tau latu. E talusanga ina lava, o le tele o alo mawhanau se o tatou atunu o loo, a tau wina i fiti. Tal tonu o le tele o isi atunu mawhanau
o loa o ngā i le USB ma te tonu wa o ngā ese tonu fiti wa tele o na toi a fo i o lato atunu. Ia na i alom whanau e si o tātou atunu. Ia o lo tangi mai pia o fia o mai Samoa po o iei se fuafuanga. Ina ia wawe o na au mai nei nei alom whanau. Lau fionga al fong fetalai e tā ua fo i le waenga leo le allocation to grant allocation sia maua fio anga ma a onga. Ia o tausanga pe mwhai on toi sila ia i mua ia toi si itia mo mai se lau tā la pe ia isi fuafuanga i mwhai si itia i po se lau 5 e fuafua ia i alom mana onga o a onga. Le ngata fo i lea lau fionga ia o le ia i flexibility lea ona o le tele o nisi o fioanga ia e tāua ia vaenga ia o maintenance ma capital development ia ai le mwhai na whaatino atotoa. O nei la iti ia allocation ia i tono le kako grant ia pe mwhai ona maua le flexibility e whetutuna i tono o a onga ma lato mana onga. Ona o mai le lau fionga i le tūlanga leo whai a onga mai tawina pēa o lo whaalia pēa le i titio whai a onga le tātou atunu i tono a onga ia nei whai tū mālo ia i eiva senga o tai ono sifuru ia tamaiti le whai a onga o le tele lava wasenga ia tai fast food ia ai o le tālusanga i lau fionga le Minsta tau latu lau fionga le whongwhetalai ia e tonu fwoi o tele au nisi o fwoi o alom whanau o lo whai ngā luenga i mālo whataita inga o lo mātou i tū mālo ia tele lava i latu o lo whai ngā luenga i le ia am whai o na whao ngāwa noa wha part-time pe substitute ai o i sosoani e ia onga ia tonu fwoi o lo tele lau whai ngā luenga i mālo e mawhai o na a fwoi a vea nisi mta upu tau mantua lau fionga i le whongwhetalai. Tūlanga fwoi le sa au whai au i te mitoa fwoi mai ai. Whaawanoa ta i lua wasenga ka te alu whai au ngai a vele mai si au. E fsosoania i fwoi relieve ai i le lava whai au ngai nei taimi. Ia o lau fionga ia le whongwhetalai tano ina fwoi le tūlanga lea i tātou a fwoi preschool. Ia o lau tam whai lava ina ia ati nae ia preschool ona tasi leo vaenga tāua i le amatalia o le olanga ongo whanau. Ia talsanga ina le whaopopo ia i o tātou kako grant ia ma tongi ina whaiaunga. Ia le whaalileia fo ia le tūlanga i tono whioanga ma lalwhanga. Se melea lau whionga i le vaenga o tālonga whaftai o leo mai tau atu ua si tia ma tau mwhai whaalileia ia ta ia a foi au nanga tau tālonga ona se tasi nei o i lo nei sui ta tonu tasi nei o lumana i o tātou o lau tātou atu nuu i le tūlanga le a le lei ia tālonga ia o le am whai fui ona mauanga luenga lena o tangata tā alu ia o isi umawhainga e mawhai ona lango inga se tamata alu ia o le tāsanga atua i lau fionga le whongwhetalai ina ia a whaateleina ma tāpena le leo le leo tātou whaltaalu. Whai ona silsila le mtanga luenga ma le tātou mālo i le expanding o kako sports tourism ia le nao tālonga taua loa wha Pacific Games. A iei fwoi isi semi-professional ia po amateur events e mwhai ona whaunga ina ia tātou malai ia le ngat fwoi leo le koleninga o pro teams ia mwhai na whaunga o tātou fwoi facilities. E whai ea latu pre-season, ta tono le tele o nei awano, le am whai ona whale le ia tātou facilities, ia mau e whai le awano alum whanau o tātou atu. E si tia ailo latu tūlanga i tālonga. Lau whionga i le whongwhetalai, anu se meile le mtanga luenga o justice. Ia iai fwoi se langono le neisu is whono lau whionga le whongwhetalai, whātāua ina o le independence o le tātou judiciary. Ina ia whātāua lava ia le whainga o lātou whaiunga, ia me se fwoi le tūlanga tau lātou budget, ia ma le JSC. E tāua fwoi le lau whionga le whongwhetalai, toesi silane o se tasi o nawa tāua nei a inga o le whātuatua i le tua Samoa, o le toilo ina lea o le tātou tūlafono lea o le LTA 20.
La fionga i le whongwhitalai, iai foi se langona i le vaenga le nei o le Law Reform Commission, o nei mai tau wina, ua tele tū la whono i te tono o tātou watunu, ai tele ina a foi whesopo ai nisi o tū la whono, contradict isi tū la whono, mai isi tū la whono, a tono o le vaenga tonu lea, ao no la tōtou sila ma wha tāua, prioritize, ia le hama nai singa ma le tātou consultation ia o tātou tū la whono ia lau fionga, wha whaingo fia fo inga luenga al malo, ia malmalama maanga o le tātou tunu. Lau fionga le whongwhitalai, o se meile le mtanga luenga o tinam ta mai ta. Whaftai lau fionga le whongwhitalai o lewa maua tu talo le tupe, ua si itia le titongi o sui o Mulinu'u ma sui o ta mai ta. Ia sa te tau tō mānatu fui sa iele vai teimi sa iei polkalame mo talavou. Ia e toi talsanga ina le toi wha popo o lea vaenga. Ona o le tele o le tātou watunu, ia o lea i tonu o le vaenga lea o talavou. Ia e whaatino ai polkalame le nawa. Ona e tele o alom whanau, ia e vave ona tu ua onga. Ia ia le lein polkalame i tonu o fio anga ma lalwhanga tu malo a mese lo tātou watunu. Ina ia ati na e le ngata o ngā luenga. Ia nisi fo iyo lato wao ngā contribute le tātou watunu. Nau fionga le whongwhitalai anō se meile le mtanga luenga o leo, wha malo ngā luenga o lo fi ngā iai ma le mtanga luenga o leo, o le tuolalo ma le tātsanga fo iyo pai atu o leo iai tonu le whaatatia ino tātou Police Academy, a tonu se vaenga tā ua fo i lea, o te tau loona a fisosoani ai fo i a tātou li imata mai ta i leo. Le ngata i leo le tātsanga lau fionga le whongwhitalai, ia o le silasila fo i lea i opportunities i isia tātou atunu o pāanga, ina e mawhai o na mawani attachments al tātou force, o atu iai ma whalau tele ina i fo ilo lātou to mai, ina ia fo i mai lea ia alaua iai fo to mai, ia le na leo ia o ngama avanolo iai i le pei whapei o le UN. Mo fo ni avanoe attachments, ia atatonu e te le fo ise to mai la mawhai ona, wha mai, ia ma si tia i ala tātou afui, lātou au nanga. O mele lau fionga le whongwhitalai vaenga lea le tātou afui, Electoral Commission. Ia, atono le tasi nei tū la whono au peto i sili ona sui so, i le nofua inga utuana i atu. Ia, e tālsanga ina, o lewa i atu i le ulo iei te tupe o whātātia, ina e mawhai ona tā pena le leise, tasi ai ale amending o le tātou tū la whono. Ia o le whātātia ina fo i pole tā pena ina o i lātou e whaia se review o le tātou pālota o tēnā i atu. Ia e au ona wawa aile le i tangata. E mwhai ona i ai, ia awana i fo i peo le me masanya. Ia na o e ai whaia ina mai pālota i ai tonu. Ia i ai fo i se lau tele o le tātou atunu. E mwhai ona whaasoa whaatasi umai ai. Nau fionga le whongwhitalai ana se maila i ele. Waenga leo le whalmai. Ia e whamalo i au nanga o tausanga o tuana i le tātou whalmai. Paul waenga siringia o nau leo ma oti mai talo tupe. Po toi whaau au le tātou overseas medical scheme le iai. Ia pe fia fo i se waenga o iai. O le whanau nau ta inga lau fionga pe mwhai ona sila le Minster. I le to review in o lea awanoa, ia o telefo i alam whanau Samoa o lo ia tunu i whafo. O lo iai lo lātou to mai, e mawhai ono lātou e sesina niso tātou mai. Ia pe a whai e whinangalu a veina i whafo. Ia ona le mai tau atu o le tele lavo tau sanga pesa tasi ale consultant le sa whaongai. E whai a mai le review, ia a se awanoa fo i lea. E whaonama iai alam whanau Samoa lo i whafo. Lau fionga le whongwhitalai, ia e tal noa te fo ili. Ona le tātou SNBH pe o le te mai tau ili. Walu iwa tau sanga u taluai, le ana ili launchina. Ia le tasi o vaenga sa launcha, ia le whalemai, ma iai ma le wha upunga. Ia e mawhai ai ona nofo atu le whalemai, le fo mai Apia. Mawhai tai nos o le masiaki le fo mai, le mai lai
lei I sa taua po atu po falmai nu itua. Ia te le lopo pe ngā le show wale fai na aso po whatau nu. Ia ai talusanga ina ono lo mai tau pele te leo tātou sioki foi fo mai nu itua ia aona te whale leia lea awaunanga ina ia mawhai ona a whaatino ai. Ia foi specialist ia tunu I whafu. Ia tā ua foi lo lātou sao. Ia mawhai ona soani mai ai. Ia le pa whai le leima le tātou a fui broadband. La fionga le whomwhetalai ia vai le lawai tue tarsanga inai foi ia le silsila le fionga le minsta ona o le tele o tātou le diaspora po o tātou alum whanau o lo I whafu o lo le foi ngā luenga whafo mai ia manisi o I tua tomai. Ia tele apor kalam foi tate vai ia pe o Doctors Without Borders. Ia am whai ona tā pena foi ia vaenga. E mawai awa noe e o mai ia fo mai. Ia fsoani foi e relieve ia tātou fo mai nei Samoa. Ia foi special ia temi whapitua. Whai ono mai whai e tau tonga ia a tiri lava ona ia le so tanga o I tātou nei. Ia maalom whanau o lo whapea ona au mau ia tunu I whafu. Lau fionga le whongwhatalai anu o mai le tūlanga leo wa ia le whaisi tele o tupere alu I le whainga I le teunga o whanua o tātou fōi whale mai. Ia e tarusanga ina fōi, piama fōi na whaali se tasi o sui lau fiong. Ia o le whaamatu atu loa, o le whaamaina o nei, ia male au ino lapisi, ia mei sei fōi le security o whale mai I tūmalo. E mwhaen whaamatu atu I tūmalo ma fioanga. Ia o le mātou nei tūmalo ana. Ia lo ia whelma I leun muenga ma whalma I satpuala. Ia e mau ai fwoi ngā luenga. A nei sui o le mātou I tūmalo. Le ngata I lea o le a wawa ai tele ma a ngā lue whaatasi ai fwoi ia le tūmalo. Lau fionga e fia maua sina mano. Toe 2 minuto sui. Ai lava 1 minuto. Fa mai lola lau. Koe di maka min skale li o te lau fiong. Ai ala austa I lau fiong. Ia o le tūlanga lava ina ia a fwoi. O le atunga lunga lau fionga min stau o whale mai. E whaisi te le tasi te sima 2 miliona le alu I plumbing works. Ia a wawa ai silsila ia lau fionga ma le tātou atunu. Ia o tele o nei whale mai le a toa se furu tau sanga talun whaatino. Ai se awa te le tupe walu I plumbing works nei. Ia ai a whai o ni whale fou. Sa le tau ona tele se tūlanga se le ni aluai. Ona se mai le lau fionga I le tātou MPE. O whata ua lava lawa fionga o tasil nei o male MCO. O tasil nei o whanau nau ta inga o tātou whai ngā mālo ma tātou atunu. Ia lava awa noa whai ngā luenga. Ia talusanga ina. Ia le ala le peisa. Ia ma whatanoa ina fo ima. Tātou peo malo America Samoa. Ina ia whai le leise tātou Great Trade Agreement. E ma whai ona whai ngofia na watu iei fu o whatoanga. Ia maua fo ngā luenga le tātou atunu. E au tō wa atua ia lena ale RSE e oi whafu. Ai whao ngā fo ito mai nisio. Le ngato tutuila ia o sia tunu o le Pasifika. Ta tonu lo nei sui. O tele to mai tonu o tātou atunu. Ia ale o lava ngā luenga. Ale mwhain whaaso atu. Mo maua mai e fo ise eleni. Isia fioanga I isia tunu. Ona o mai le la fionga ile. Waenga le MWTI. Ai amar whanau noa la fionga whongtalai. Ile tele o awala wa whaatino. Ma nei awala te me tutalai awala o nuu ma fioanga. Ia pe lua tau sanga ai leanga. Ia e seo vai inga la fionga tarsanga ina ele whamalo sio tatou afwe construction codes. Ia ma lo iei foi ia inga te tauana afwe whaatino ina. Ia awale whaia ia ono le whimana a whaise awala. Ia whai ia le lei, awa ale lei le whainga. Ia umi ona whaonga ina ele fioanga ma le tumalo ma mawai foi le benefit o tatou tunu. O mai le
vaenga o agriculture ia fa malo i le minsta ma atina e o lo fufuaina ia o le tausanga lava ina ia mawhai ona whaalilea tatou vaenga tau whatoanga a wāseru mana i o tatou o tunu. Lau whionga al whongwhetalai ia le a wha umatua i ise anatu o le neitu malo. Tai. Mua lava ona watu le whaftai foi i le tatou mawhatanga le nei tai au. Whaftai le kapeneta ma le Palemene ia sui a Minsta ia whaftai foi le tu al maota a meise au whainga wenga al malo. E tal tonu le am whai ona o tatou ngā lue whaatasi o wase lumana i manui o Samoa. Ia watu foi le ngang whaftai lau whionga le whongwhetalai ina ia ua inga ia ma i la tau sa lango ina lau tam whainga whaftai ia la ta whai lava ili mea ngata mai elma whai ina ia maua wha leo lo tau leo a meise se lumana i o le tatou tunu. Ia whaatasi mai lo tapau langi i vaenga o tō nei whono, toi fua. Ja, waftai sau noa e lau whionga le sui mamalu. Le whiua angiel maota e mese foi whawhawhonga me le tinu mo le tu malo whautuanga le tatou malo. Ja, le whiua whawhawhonga kuma toa le tatou al Palemene ma le kapeneta. Ia wa foi le whaangaso longo ngā ruenga le ngato lo tu malo ia a o lava i le tinu atoa ia lau whaatoa whala inga. Me lea ia malo sau noa. Waftai foi le to whao. Ia ma ta pena foi a wale le yaso mal tatu tal tupe ia o le avano nei te lo lewa se mai le tu le malu ia le avano le sui malu ia a wal tatu tal tupe ia mai te watu lewa tu le mai ale sui malu mal va fonti ia malo whaftai, ia. Mo mia fo so sao wa tatu talo tupe. Ia, manuia lau sao noanga. Whaftai. Lau whionga le whongawhikalai. Male malu o ngei maoka. Sa ieri ka ofi o le whaliponga ka oko. Se whakoa siwa ma sa saa. Le vai kaso Samoa ma long kuinga. E kau alunga ai sa unwanga whakau pau moka. Pe kai o leo wa ila ma singa vaia. I lau pule kofi le ngei kai au. Hua sao le ngei kumalo. Ia. Le maa au whongki. Sa i sufi se langona. Mama mori i moku ngā mangak. A wā le kala whakakau ar kupe. Lea ua upea ngei moku. O ngō mangaku lea e le whailoko re ngō mangu. E au ke le la sia. Le ngiwa e moe ma sopoia le koso ngā ablamo. Ngai malai whongo ma paukarie. E peo le kala e whai le akua sae. O ke mua i se e whakarasi wa e whamala mai muawa. E peo le whakalai ngai asa vesi reo. I ngai aua ngai piso kai le vai ngai liunga kā. Ma le au ngai manu a peo. Awal pai al maoka o Samoa. Al maoka whai mai e leo le avei kakana. Ma le awa whamau e mapu iai le ang kafi ma le la seinga ngā ami. Awa o lele wa le ngā karikaria ngā kaifani. I le langi malu ma le whaasau ngā au. I kai al malo. Pia mwhawhkai le kua. Awa awa sora le pō ma o ngā whainka. Ao leo whaku mangua kaka o le kai au fau. Wa malamangi ai ka kou le maka ngofia o longa alofa. Malonga anga le rei. Leo wa ka kou lau lua whasira whai ai.
I le langi makafi. Ai leo le kulonga le langa. Whamalo le soifua mungia I lau fionga le whomwhakalai. Ngā ko leo waka pisa ngaru kua ma ngaru kau ar vasa. Maua le mamau foi lango o le vai kasi le aku. Aua maka o mange nge ma fua sa. Se I maka I ku ka whenga re au. Peo ngi peau e langa vale. Peo ngi peau e maka loa. O le vaa ua masangi iawa ngā lua. Ma so se I kukai e rasa. O le vaa foi ua masangi le lau ele. I le ngā wā ma le lau le. E masangi foi le vangi mungimo. Iau whenga soroai ma le puao. Ioi. Lau a fionga le whangawhakalai. Kasi al vaa ya Samoa koa. Ngā le vaa o whongia ngō whapelea. O le vaa o mangu e le kai kala. I le sek. O le ala leo ke sasori ai le whakunga. O le ala whaku ai malai siria. O wau lele wa le lingo. Pisanga le siwa mauli o aku maunga o kuikonga. I le se e o kai o le aku. Lea wa ko ai kingo le kama, wa ko foi leo le masinga. Nela foi leo ke kai ai le papaloa. Ma o fa senga le papa I o le mea. O wa leo wa lau koafa. Le wa sai le monga ula. O monga sai le paia sau kua fafa. O le moka I kia whaungai. O le moka whai mai e veveke ai upu whai o malo. A le moka o le whai upu ngā kangi. E whai me melo iai le au le aku. Lau a whionga le whangawhakalai. O leo e sama sunganu. Le lefu sinana o le kai au. Mau e kapua e whai le ngusaa. Ma e whasau I malai le usinga o le whau ku kakala. Ale ka maloa ngā yakua. O wale alofa la veai o Samoa. Maunga ka ngaka I le lofa whasoa mai o le kua. Ma alofa I o le whaiwa o upumongi. O e o le moawa e koa iai le wau yaso whapenge. Ma awa ngai ngalo o lar kusi. Sa ea leo ngāo au koukaulanga e kele I ngā whawhango ia. I ngā whamama ia o le ale winga. Ia whaia mea uma I le whamau. Mo ia fusia I le alofa. A upu fo e whai lau kumano I whangaloa. Whai mai o ke kui whao ai lai malaka. Se I apo se ua e whasua ai. Ni langona mangi mawhauwhango ni ngai kumaro. Awa ni ngai pa e inga longa sfulfik. Malonga kala whakakau o le kupe. Lua o lua kasi, lua o lua lua. Leo wa whakau ko ngai mau. O ke mua ngau whakulau. I le kapua inga leo. I le papa lenga e o lau fionga I leo malu o le malo. Lau fionga, kui anga kui mareli whango, ma le koa ma lau masiofo. Aia le whala le se, le kapuinga lau fionga li sui kofia. Lau fionga ma melo pati, molia ma lau falitua. Ma le malu lava lea uad pa ia ainga. Ma lako kama, kama foi ma lako ainga. Le usonga ya kumua mapule, I kuau ma lako ainga kai. Ma le vao fonki. Ainga kupu. Ainga ngofo, ainga papa, ainga ke fai fa.
O ke le sori ngiu foi po ke koe vai lulu. Il pau o le mau ngai. O leo ki whakulau a kwai. I lau a whionga li ka mai kai pārmi. Lau a whionga li sa whapiko. Lau a whionga whia me na omi mtaafa. Oe o li kai o le malo. E whakulau a kwai lau a whionga li sui pārmia. Whapea le sa whainga. A malu o ming skang ka pingeka. Kai ngange le malu le maea o whionga li sui ming skang. I riu mai ngei kua le man. O ke whakulau, wakuai sua le ano o le malekoa. O le kama kaupungefu o kula ngiu a kua. Oi o le ano li o le lau nga whausia. Lau sunga, pule epa whakero whau e lua ngalu malimanga. Tlaktai ono, sai lele maria le ngoi. Whakulau ak foi lau whionga sui kai kai. Kai ngange sui mamaluma. O le Palemene o Samoa. O ke whakulau ak foi ka poinga. A lau whionga i whamasingsit. A whionga ia li ma ka mai kai i whamasinonga. Whapea le ofisa o whamasinonga. O ke whakulau ak foi ma le whaolalo i ngai kai au. I le e mai o lau whionga i whong whakalai. O le whongo au au o Samoa. E ofo lofa foi ma whawhei loa iak. I lau sunga i whailau kusi. O le maoka ma le mamalu o lau fisa le whong. Ma lo le whakokoa. Ma lo le kaukai. Ma lo le kaukua ma lo. O kou lava e au kamakau i ai. Kako whainga ma lo. O kou mamanga. O ngasai o kou whaiva. Alo firima. O ke whakulau aku whai. Ma le whaolalo i whaururunga o mkanga ruenga i sesa le malo. Whaururunga o kampangi. Pisingisi ma whalapakpakonga kumoki. O le kako malo. Malo le kaukua kungu. Malo le langa lue. Malo le ongsai. O le whakua ko le kako malo. O lo yo ko au. O ke whawheloia ku whai il paia lau whainga ruenga kofi le kua. I so se whaka whai kaulanga i ko kongo o kako kungu. Te ua whamalo ki kano. Kari kongo leua se i mangu le whala le malo. Ongo lau kongo ngongo ngā mangu. O ke whakalofa ku whai ka puinga mai o le whainga malo ku kuila o ngua. A wār kui kele mari, kui mangua. Le whale lima i se sifo, ma le whale lima i se sa. Le fio lau fionga i le komansin. Whapea lau fionga i le lutena kovana. Lau fionga i le presidente o le sengake. Ai meise le whongofkarai o mauka e lua. Ya al malu alea. A wasua mal mai fungua. Sa ole malongiu sa e lua. O fo mai kulang. Ma le fionga le mapukas. Papenga le malu kere. I le li o launga mkas. Fa kuil moku. Ma wa ko maupu. Ya mangwakere. O paia sa o ia, ma manu sau loa. Ma ia le whangau ngeonge sa ia paia, le siu papa yang alenga. E kura naka i whale moa ang kawila ai mangua mano. Tau fionga le whongwhakalai. Pea ia ringa ia mangua. O ke whapaia kuai ka puinga siau kumano. E pele i roa nganga le wao whongki. Ka mga kua sa whiawhinga. Ale kui mangua e longa alo ka mai kai o le kengi o lofa sau pea. Pa mai sau ngā adu. Ma ia e lua. O le maku mai bai. Ma le alava ko lua.
Fesine ka mai kai pe memori fea. Pa mai se memori lo wali la le se i mai le langi kweli kori poiva. Se pa ia le langi ko se fulu. Ma fu sia. O ngore mongi o lo ngarofa. Ma le mawalunga o langa fa ea. Kari kongo lo ngona fo ia o lau kou fai pule ngai ka au. O ke kaukala ai ma le fai keke ma le fai lalo. E fa wheroa ia kuai i se o ngu o ufako. Le pai a wā le a whio ainga sa whengui vau ma ngalo kusa. Sul ko ngai ma le umua. Ka ngange le malu. Ka ke oi le kuala sa. Se o fa malo sa i malo. O ka kari kongu sa au kou whangoka le sao. Ai o whaiwai le liuloa. Sao kou makau nganu. Au kau whaofi lo kako sa i le awa ngalua. Pao lewa musa whangaa. Le sanga lala i ngau kapakinga pe upu ya muenga mangai. Se o maria kau surunga al marikoa ngai mo. Upu mongi. Ua malia le rok. Ua malia le nganga. Ua malia o le ngai po al kapau al kua masanga. Lau ko pule lea. Ua mai le sa o fioanga longa. Ua le fio ainga salvalasi mal ngafa. La ko lua ya lo mea mo la inga. Pe ngange le mamalu il pule fia. A pe foi se o ngui masinga. Ua le fio al malas. La kai lau kalainga le au. O le ngau mkua i ko finga pe ngange. Lo lua kau ko lua ko ngia ma le ausa. Ai fili lau loa le kwa ngamua. Ya ke oi sal muava. Kalikongo lea wa. Kau mai mangu wha polo polo e pelo kalainga ia ualuma wha le lea. Le wha moe moe o Samoa. O ngole alofa la vea i o le kua. O lea wa kumu le uku o le liseu. O mapu foi i kau piunga ngai whansalang. I lau kou whae ea i lau whakawa. Lau whaaro se o maria mai moanga ngai lau lana. O maria i malpapa whangefu whawhikai. Le kiki le hanga whawhikai se o ngua kalifanga. Wa le fio salvalas. Ke ngange kuya kua mare nganga. O maria o. O maria maro. E le kio kukuru le alo. O kuya anga mwhape mai. Au kaula i la ula. O ka pane lo pale. O ka kiki lo kiki. O ka sei lo klose. Lau kou pule ko wa vea ilo whakawa. E whai ma whonga kau mori mori. O ka koi kumalo i upu whai o Samoa. Ia ka pai maia. O ke maa whangalava. Onga o kou kara. E le ngalo foi. Se o ngō i sa ringu. Wa le fio rol whainga me makua kala mai mau. Ka auso maro singa. Mai ange swafa sakiu. Ka leo foi le nganga whawhikai le fio anga musumusu. Wa le fio salavanasi. Ka la kai lo kou kofia. Ka ngange kaulo ngiu mai ngapuli. Leo wa malia le loko, malia le nganga. I lau kou whaaloalo kou kere. Whau mu nganga sau kou whafa. Le ngei wau sa paia whakua lele. Whawhikai. Whawhikai rao. Le whangalo inga foi. Se o ngu i sa wangu. Mori lau whawhikai. Wale fio ainga mane alori. Lau whakalainga i la au whausia o a kuol whawongo. Lau whakalainga di mkau. Le whakalinga foi le fioanga salikele e wale. Le fio se whamakau e manga mausori. A fio kama le pai pai ma anana moko. Kali kongo leo au sapi lau kou whama ulunga. A se whau kou kanga alu mamau. E lau kou mamau. Leo au se iai.
I le ngofo ka ko kumalo. Whaafikai mo le mangia o se whakawa. Ngā kore ai whaia le koenga o vai ngā lului le loko I vai o kausala. Lea ngā whau iai le kausiri ngā ngua mangaia. Isi o ngupele o Samoa. O lea wai se sewi whangua le fua o auloa I le whamoe moe o Samoa. O so ngei kai au ma pungi foi Mulinu'u. Ongo lo ko sai mano. Lo ka ko mu e kiki o le whafangua kai ku mano. Ai kiki lava le ngomea. Lea wai whaea lo I kiki ma lo whakawa. Leo se fuku ngā kawhea o le kama lava le le. Pāwhikai lo ko alofa e mong. Pāwhikai lo ko kiki whaikama. Kua kuma ke ai lau kama whangau. Pāwhikai le whāraro. Ma ngā kua la malanga ia ma kumua o kasi. Ma malo le whaua I kai le peua le vio. Tama salaia. Ai longo kala le vio kupolonga. A wala ainga sa le vio lo kumalo. Lau sunga I le. Il ko inga whakong. Lau sunga I le kai whongo. O le komiki o lau ko inga lau sunga askas. Ngō kebe ma le whalikoe a sawadinga. Kai ngange foi le ngofo a whawhengainga. I so se whaikauranga I fia I kongo lo kumalo. Pāwhikai le alolofa. Whamalo le onsai. O le wa el whaiwa le mungsinga. I nā o kou whakama salinga. Pāwhikai whangongo mangu. O le o fusi le whaua malo. O ngā au kou kāro. E le au o le langi. I lo kou whikai kunga o mawhio ai o ngā pali. Lau whionga le. Whangwhikalai. Ia e le arunoa foi. Whamalanga le whaloalo. Se leo. Whawhikai ai. Ia le sa kulai mai foi. Ngei kumalo le whionga ia kia la bea. Le sa kau veinga le kofi o kako kumalo I pai inga lua mai. Whawhikai mo ngā luenga kele. Sa e kau mwhai ai. Wāseru mga I mungia. Ia o le kumalo. E whamawinga foi le nganga whawhikai. Kupu makamali. O ngai o uso. Mau kua whawhinge kua kasi. Sao mako kau wā I le whainga paroka. O le upe masangi ai le kungu. Ka kou ke ka aro lava. A o ka kou lava. O le au waa. O le waa e kasi. I a Samoa. Pāwhikai I whakamari. Pāwhikai whakausala. Ai o ke whaololo mau aku. Se la ngona. Ma le loko e maualalo. Au mai alau kou langolang. Au mai alau kou whakua kuanga. O ke aru mau. Au a se manguia o le kai kumalo. E fia whaleo foi, renanga whawhikai lau whionga te whawhikalai. I lau komiki. Pei lava ngau whaiaku so se mea lava e ke whaia. Ia ai aioli. Whamaongi mpa whiao le whapalepale. O mangaku ma whauwhaunga. Ia o se meri. E mo iai mangu wherelei o le kai au fau. Ma lo le loko mauri me mongi wangei. O leo o kali le kua. I lo kou ki ngā. O mafuai o ngau se ei. Mai le ngofo le kako kumalo. I le whai ki kia foi whawhikai kele o maa inga. I Samoa ngei whapea foi a kungui whafo. Upu mongi e kuma kia le kangaka. O ngā ore kapue o longa inga. O lau kou lango malos. Lea ua kau mungi ai wha moe. O ngā whaai u leo sa u whawhikai. Si au tō lua wha pēri. O lau mana mea I tō tas. Le whionga ia fotino, vanila. Ma si au whanau. Ma lo leo ngsai. Whawhikai le loko ki kele.
e le faigofie o ngā sami sa kaualo ngei. Aia, lea ua, kalamungia le whamoemoe, ai kalavi ai le kua. O mai ala ia, i ngā o e koe whaia kā kou pizza. Lo fia iai, mau kai meise, o Samoa ma le kungu. O la le whai salamo, lo ua ngā ngai, ia e wha manguapu i le ali. O mea mo foi o i kukongu ia kia, ia wha manguinga o swafa pa ia. Lau whionga le whungu whakalai, o le ngei kai au, kala whakakau o pua kupe, lua o lua kas, lua o lua lua, e fia wha mawinga foi, le wha malo. Ma le nganga wha whakai al wao whungu ki, i lau whionga le mingiska kupe. Le ofisili, ai meise o le makanga luenga o kupi. E le whaingofie, ku whakasia o ngei ngā ruenga. Kalia kuai mangaonga i kumalo e limas furmalkas o le kāku kungu. O lo kāpua ia o kāku whai. A lo whaafkai ka penga. Kere whoingi, whaenga ka ua. E fia kuinga kuai se sao le ngei kumalo. Ia ua le lufilufinga o le kamaainga o le kāku kungu. Ia o ngā o amaka mai lea i le makanga ruenga o ngā ruenga. Lau whionga i le mingiska o ngā ruenga, lau inga. Ma ki ngā ese al kākou malo, inga ua maua kala. Ua kofia lau whionga olo. E avea ma mingiska o ngā ruenga. E lua olo ngā kulai mai lo mafufau. O le olo mua mua. O le olo i papolongia, le ka ua i kuspai au ke ropo o maua e olo. Ai paulonga, o le olo lea ngā e al fit. O le olo longa lua, o le olo lea ua vengei ma mingiska. O le olo ele ma frai o ngā es fit. Ma fua xa, o ngā o le olo o le alofa. O le olo, o le ola. O le olo e kari mangao ia whaia mangaonga o whangaroa. O lea e kalo kuai i malenganga whaloalo. Tau whionga le mingiska. O mangaonga o lo kumalo. Lea o le a folaku. E koe fia whale leia uma au wala o lo kumalo. Mai a le mafa, se ia whao ua whako. Ko i le liu langa vale, whao i musu. A ngā i whale wha, ia sopo lua, whale wha ma la wala, i le whale lua, i sauango ma saad kedi. Ro iai se a wala i le wao musu ma saad kedi. Lea i ka kalo kwai lau a whionga le ri mingiska, e fia whale leia le so o awala lea. Lea ngā leo pumong, a solo lungo le mafa, kalo whai. E kukua ia ka wale whangaloa se i pō, o le sau fia mai Apia. Lea la lea, lau a whiongo oro le alofa, se alofa mai. Lea la lea mo ke kakalo kwai, i le awala lea, i le vao musu msawango, o ngā whainga lisi awala, a lai maua ia lea mangoa le kumaro e whenga solo a iai i le ku lea. O lo iai se pinge e whamawinga lea la kaum whaiak e se kasi o wharikua mako i kumaro ia e le ngā kia i le kaimi o le a whao e vengi sa whakakingaki mai e whalimai. E upu mongi ngā solo se kasi o vaenga kere o le awala ia mako i fo iai e kau ngu loi whali ia ai a mia roa le kua. La la lea e whakaua ai lau o whionga olo. E le kioko kofi o e fia mei. Ia e ka kalo ku foi lau o whionga le mingiska. O lo iai le awala lau papa
le sa fa mo fausia mo le fioanga u fako yo karikonga ia ngai ngale fai me kongu ia me se lo fai me le lo kulai mai o le wala papa le u fako ia ua fai sikele o le fainga ia le kalo pai mga mia ia le koe fai o se awala fou inga ia si kie lunga inga ia fa fai ngofiai le fewa yo le fioanga ia ngo mai lea I karingaru la o fionga le fongalai o le sila fia o le kumalo ngei kasi ngei vaenga o le kungu e a fia keli I le malosi o le sami I le ngaka I le vai kau o mala fale ngakula e au fia ia fama makangi malolosi au swinga foi o le kau ua mai kawinga le si pea o le swasami e meise o le afiai o ele mga kaifali o se mako I kumalo ke le kausanga o whaale o inga pea mako kausanga na le fianga kele I se o kumalo o le kali mai lava o le malo e fausia ua wai karingalu I lea kausanga kai kasi e fua lava I le malosi o le kamau ainga ma le whaso soa lima le lei o le whainga malo I kausanga I kele sa iai wha moe o le kausanga wha le kupe le ngei lua o lua kasi lua o lua o le aiai se vai ngā kupe wha popo mo karingaru e kua iai a fioanga o piko ia fia I le ngā kaifale mo ngai ele kulaka le sami swinga le kau pe kai o le vai o le ngei sui e leo iai se vai ngā kupe wha pikoa mo karingaru se vai ngā ai le lua se lau lima se fulafe ka la ua kuinga aku mga ngaluenga o ngaluenga e ka penga ai se suenga o ngaluenga kau karingaru ma wafu mo wala iki mo ngā o se I kumaro e kasi o lau ka ofi lau fionga le whangwhakalai I le ngei ngaluenga o se fuafuanga e le kakau o ngā whaarualu mai mau ai kupel ka kumalo o le ngaluenga o karingaru whapea wafu la iki I eri karikongunga o se ngaluenga o iai ko mai ma le anga vai ko kongo la whainga luenga mka ngaluenga al malo e pei o le LTA o le mka ngaluenga ma ki ngai kikele whapea mka ngaluenga o le punga oa whare ngā kula ma le tio manga o la kutalo I mingska kupe ka ofi le suenga e whasaoinga ngai se lengi whaopopo iai mangisi vaenga e whausiai karingaru o ngai kumalo ia iau piko ia fia I le maloso le sami ma le swinga le kau si le fia foi pauange o le kumalo e whai e reu e luma whale le moanga ia e kua whale le papa le mele o fionga le mingska kupe kai kong foi ngā ngai se lava o kai kumalo ngō kulanga whale paroka ia o ke o lava ia o le ke fio mai la o fionga le mingska ia o fo ko fua ke e si la ange molo wolofa e meise o louanga le keli I o ka koi kumalo ia la o fionga le mingska ka lo foi ia ke le ngisio mako kumalo mako fionga le mako kumalo I o kele nga whale anga inga ia fionga I karingaru e pe o kalifanga o le fionga I masinga o le fionga I longa pa pe foi sa mamea ia ma le whare lua o sauango ma sarekele ia ongo o le malolosi o ngalu o wao mai lea I le suavai kalikongo lo iai se fuafuanga si o kumalo mo le ngalu lue whakasiai ma le whalapa pokonga o suavai pa pea le kuinga aku I mauka manawa e le koe kau whailo inga le whakaua inga o le ngei punga oa ma le nganga ngei kumalo ia whaua winga pea le lei o le au nganga kau suavai mo a inga uma o a vai aku I le karal kupe mo le pulenga o le suavai o le a ke le whaikikia o langa paketi
mai le 15 milionga kala i le 10 milionga kala longo winga e 5 milionga kala ua le koe maua mo ia au nanga mo mia kalo aku i lau fioga i minska sei koe sisirang i le vaenga kupe ka ua kele o lo wha moe ai ia le koa kele o le kako kungu mo le wha o inga aku o le au nganga o le suawai ia a wala soifua o sauma a whai e wha wau pea o ngā whai kikia vaenga kupe mo ngā luenga ma a ki ngai kausa suawai e eri kalikongunga e o ngā fia ma kulai mai ai ni whare kongu mo mua whapawhala por kalame whaauau o le kufa kufinga aku o le suawai ma le saunga le mu i a inga uma o Samoa o le a koe si kia ma ua lunga le pili o le suawai e ko kongi ma singa kai kasi inga ia ngafa kauli mai ngai e le pulenga o le suawai o ngā whaauau anga au nanga ka ua mo le aku kolu ma o le ale ai foi se soang mo a inga ma fioanga o le asikia i ngofo mfa mau kui ele maulunga o ngā o le sikia o le suakai ma le sami o ngā swinga o le kau o mai lea i le tau fionga le whangawhakalai i le pulenga o le marsianga kau e kisi se ua whamalo le ngā rue i le ao ma le pō kimu po le la ka li kongu e le whakawhakafa lau pō au nganga a o le ka kalo a whangaloa ua makua mga o mia ngisi mo li whao popo i le awala se i wha malamala mai le waa e kasi a Samoa wa o le mea i le lei Apia e ka kau foi o ngā le lei le waa o fonki o mai lea le tangaruenga o whakoanga ma whainga whaiwa tau whionga le minska o whakoanga ma whainga whaiwa si la fia o lo kumalo e wha moe kere long ka maainga ia ki ngai kau whakoanga e peo leawa Samoa lea e fia ai le kua kere whai mai o le susu le mea kele o iso a ki ngai o lo whakingoinga i lo kumalo peo ngā luenga o mea kaulima ia e mori le nganga whaafkai leua ia i le whamoe whaowinga pel polo kalame o le whaalinga o fua o whaeleanga kele o kausanga e whakingoinga i whainga malo panga yak o se fuafuanga le lei kele ma o ke kakalo ia maua foi se avangoa Te 2 minuta sui. e wakuai ngai whaalinga whapengei se o kumalo lau whionga le whangwhakalai ka ruai ia o lea wa Lau whionga le whangwhakalai Ona le Te whaisinau, mapu sei. saunanga lea whainei o saunanga o le maiden speech whatau pō Aso finangalo ai te whapopo 9 minute saunanga mātanga o fie whawhongwhonga al mota Dai, lewa maua atu lo whingalo, le fōua. Lewa maua, te tonu fōu lewa. Le ea se tuli manu le io e saunuanga sui mamalu. Te ngato long le tu malo atoa ia le tunu. Me lea, ia, te tonu a ia ua. Ua, lo mulmul te ia lava le tato sui mamalu. Ia, ma whaua mai lau saunuanga. Afkai rau whionga ni whangwhakalai i o mau aku i o le fuu koe whapopo le si a whaikula whaafkai o waimea onga ngi kumalo ia onga ua o mai lea i le whakingoinga o ngisi o nganga ka ua ma o loa winga aku i whafo whakoanga ka kou whalikele le ia ele ngu e whaamama ma keu malu winga i o loa mo le siakinga mangu whala fua sa whala wilo foi
I le 5 kausaga nga kia ngei le whalefou le malo au kilangi. O lo ngā lue ai mka ngā luenga ma le whala konga le stek. Ma loa Samoa au inga ki fafo. Au whionga le mingi ska le pisiri. Ia o angisi au nganga e se mai maenga u ka wailunga le ngā luenga. O lo whai ngei nguu ma le whalefou au kilangi. O le a whakingo ai le ngei purenga fau. Ia o le a fwoi le umia ka penga ma whakui ngā lo iai lo le ngei ofisa. Kalikong ia e leo se ngā luenga i whaingo fie. Ia le ngaku ia o lo iai lava mga ngā luenga o pisingisi. Ala munguia maleipa ia po le MCO. Ia ma le mga ngā luenga o whakoanga mwhaiva ma la ko au whinga luenga. Bo mai lea le mingiska o toi fua malolo inga. La u whionga i le mingiska kasi ngei kumalo. E le aisa mako whanema. Pai kumalo. E mamau whangaloa malufirufi. Kele ngisi o lou kumalo. Kele le whainga o lo lako soifua. O ngā le kirikiri alualu mai i lufirufi. A ieri mangaku. A whakuinga se. Whalemai whai kumalo i lo mako i kumalo. Karikong. I o le amaua se la veai. Ia i me malu o le mako i kumalo. Ia karuai o ngō leo wa. A pupura mako kaimi. Ia ngō se mai lea. Ia i mingi kangaruenga o aonga. La o whionga le. Mingi skawa aonga ka longa manganu. O le au kawinga o whangau o Samoa. O skasi lea o mangulau ki. Lo o whakauinga kele e lo ngi sui. Ua le lei ka penga. Whale aonga. Mo alo whangau o seo kumalo. Ai panga lea. O lo o mo mia pea le whapopoinga. Ia o ngisi o whaiaonga. Onga e le lava whaiaonga o lo iei ke mingei. Me lea. Ia se sirange mo lo olofa tele. Ia onga. Ia aringei foi kumalo ma le whaalo alo. I le maikawaku. I le kala kupe. Ia o lo iai singa popoli. Onga o lea ua pau, ia po ua whai kia ngei le so swangi le malo. Mai le se malu milionga ka la. Sa iai le kausanga whale kupe. Lua o kasi. I le se fiku kesi ma le fiku milionga ka la. I le kausanga whale kupe. Lo kalanga o inga ngei. A fuafo i le whai kau au whai. O le aku nguu. I suosoenga sa whakingo ia topa. O le kausanga nga. Ke ngei le lua o ua sikia. Le whai kau au whai o le atunuu maile. Se lau iwa se fulu fiku afe kangaka. I le lua se lau se fulu ma le 5 afe. I ko kongu o le kolu kausanga. Mai le lua afe su fiku i le lua afe lua o. Ruinga. Lo whakupula ia pēr le akungu. Mai kau ang sikia le so swangi mo aonga. Ai o lea mai kau aku. O lea ua whai kikia. Pa o se le ngona vai leo le sui o ngai kumalo. E mai kawai ma le lofa i whangau o le akungu. Pa whakai o leo wa, ieri whawe mo le malola u whionga tukalai. I si kia so soangi mo po kalame. Kau a onga, kulanga kau kalonga. Ia, mori le nganga whawhikai keri. I lau sa iriringa i kala kupe. Ngā ko leo wa whai ki kia ngei. Mai le wha se lau. 5 se fulu milionga. I le kolu se lau milionga. Le vai ngā kupe ua kui ngaku. O le whausuri inga. O wha se lau 5 se fulu afe. I le kolu se lau afe le vai ngā kupe ua kui ngaku. Mo le whausuri inga o maleka ano. A onga mai kumalo. Ngi ngā luenga i le kaungo fie. Ai o lea ua pau mawalaro ngei sosoangi o longo winga. Ia e kele ngai kumalo. Ia o lea le kalio la kumangao. Ia e kau kuaku la o whionga mi skawa aonga. Ia o e lava o le whasoa me le lei. E ngō se mai lea. Tanga luenga o punga oa whare ngā kula ma le sisio manga. Ia o whionga li kamai kai Palemene. O lo ngā whangei ma le ka ngā luenga. Pa ma lo mo ngā luenga whakingo.
ma kiu ke kawawe, ya wal mka ngaluenga le whainga o fie, o ngai mka upulawa e fia malamala mai ngai kumalo, ai meise o ngai whaukwanga I lau o fionga, mai kaupea male, whaangongoa, I kone karate au la pisi kulau. E pa ia maoka kongo se, ka whai oi ku whaakasi lea, ale mka ngaluenga o le soifua malolo inga, ma le mka ngaluenga o leipa, po le MCO, pa mole mole se I mai kai kuwangi, kai ka ngaka whai ngaluenga ia, o loo au inga le la pisi kulau, mole pui puinga no lako soifua malolo inga, whakingonga no lako ngaluenga, nisi ngei o kone karate, ia ka whai ngaluenga, ia eleengi pui puinga lau kele, o ngai ka ngaka, ia wale au inga leo kauka, siringe foi polase kulanga, o iai le, so soangia ka koupaanga I fafo, ai meise lava I polo kekti, lea sa wha maku ma iai waenga kupe, e so soangia I afianga o suinga le kau, pe o ko iai ngisi so soangi, pa pe foi, e so soangi ma iai ro kumalo, kasi ngai kumalo ia silo ngā fiai, suinga le kau, ai mori nga whawhkai kele, ia ingiso fōwhanga o lewa whakau kumai. Tau whionga le whongwhakalai, ia wai umanga onga o le waa o whongki. Tai lava le. Ai mori nga whawhkai kele, I lau se ei mai, le kofi. A waa le whakau kai o le mauka whongo, I ngei fo I pae inga. Au koua whionga I mingiska, ma sui whai pule uma I kumalo o kulai mai. O le whawhoi inga o le sao Samoa, o le kakalo, whamungia le kua I o kou whaiva. Lau whionga le kamai kai Palemene, lau whionga le sa whapiko, ia lima kai kai inga lau kou wha I le lofa. Ai uli le whamaongi kulanga uma, whawhiao le whaparepale I mea I ki ngai. Ia o langona na, o ulanga, a ulai, file mu Samoa. A ulai, whialo whangi Samoa. A ulai, e manguia Samoa maongangaka. Lau whionga le kai ole, e tau pipi lau whionga kula epa, e alofa le kua pulpule kele. O iai sia ka maa inga o maa fawhaunga, ia saang, saif, inga ia pupuinga fulo se ngaula. Ia, wale whenga ia mkiu ke mwhaiva, lau whionga le whongkalai, au la aku ni mings kau kupe, ia kau kua ngā le sao le kākua kungu. Au wale ngau le ia, ai mau ai leu penga. Kākua ka maa inga, e lai kiki ma maa le ale. Ilei fōi ngia kākou aulo, ilei fōi ngia kākou alio, kākou ke kua iai. Kākou o kaitai o lea kungu. O kākou o lo kuma iai le whakua kuanga, ma le wha moe moenga. Au wā le whakongu whalawinga o le sao Samoa. E meise, o longa ka maa inga, inga ia manguia a kai au. O pue, masangiai, ea ia se whai vai asa, ma se mau mau. A whai wa se whakpangaru, I pe au o le kaima pau se leo, I le whawhawhonga le mauka, o le kakalo le ngei suis whongo. Aua ngei a whea I kalimalai, ngei le urufia le mauka, ai whase I kua whalenga. Inga ia koe kupu, maola se vai inga o moriak. Au whionga le whongwhakalai, whawhakai kele molo ua ngoa. Manguia le mauka, manguia le kapoinga Samoa. Ai ola le leo whakauwara le sui whaipule, o le wae kasi ia Samoa. Whawhakai. Ia, whamalo whawhatai sau noa, whawhatai fwoi tanoa I lau whionga le sui maru le whawhonti. Ia, le lava ua whalongo wau tui pa I o le maota e mese whawhonganga Samoa. E mese o siau tu malo,
ia i lau whaatamaswari e wane aso ma tātou whamemoe o tātou whono me le malo whaftai le lava watangia ia le tele lava lo langolongoina o mta upo tātou tala tupe a mese fo tātou sanga wal tātou tu malo me le ia malo whaftai whafongfonga me fo le tu malo ia le lava o au saunoanga whato whala inga wale manuia lau tele o tātou tu malo me le whaftai malo saunoa ia whaftai tofa ia whaftai fo le nganga wale totuino o le tu malo ma le tunu ia malo whaftai ia le mtai mai tau atu le ai ia ia le ngo lewa wa tu lata tato malo longa ia au te tonu fo ia a saoni o lewa ia tu tau fo mai le le sa o le fo tu ia te tonu le la tato malolo mo ne temi ona o lata te malolo ia ona fatulai mele o sui mamalu ia mo le fa wina le sauanga melea ia o te fasisilatu fatati esene ngaluenga funoao ia mo lana malolonga masani
fasisi latu ua toi amatalia nei tau manga fono ao. Ia, sa au ni fai tatu malolonga ua fo malisa le ngoa mtua, te le ngea ale, vena ale. Ia, o sui mamalu mai faleata numero 4. Ia, tasi nei sui tuai o tatu Palemene. Te tonu foi o le ale tu tau pou. Ia, ala balanga sa o lava ua mana onga o lona tu malo, e fai ngā malo. Ia, lau fionga sui mamalu. O te moli atu le nganga whaftai, lau fionga le whangtalai nei tai au, mo ofolo fatu. Sai foi malawa noa ua tau au en mai e. For si ai se manatu al nei tu malo. Le whano usu al tatu o tunu al nei tai au ai al tala al tupe wa il maa mene lau a whono. Ua kai su e fue masinga ua koa pa ia mamamalu el kai au malasa longa le malai tia fau ma le maota el Palemene el fau tunga tangi le tunu e lipo iai upfai o malo. E lufi lima le lei ai. Tonu fai le tunu wa se manuia Samoa. Mo nei matai au. Tolo nei le fio lo fionga el fontalai. A fio sui mamalu al Palemene. Fio lau fionga le tai Palemia e whape foi ming star o kapeneta. A fionga i ming star lango. E whape foi nei tu le fio atu le tua ngai. Tai. E whape foi suis fono mamalu al Palemene. O sui filfilia, o le tunu, na fili tanganga iai tu malo, la tau te o mai, ina ia mawhai o na soala o pule mtau puma, e manui ai Samoa, mo le lumana. O te whatulo at foi le paia o tapua inga, I le fio la fionga lea mamalu o tato malo. Le fionga le tuia ana. Fionga ya tui ma le di whano. Soa lau vi wale to ale lua mal masiofo. Lau fionga le sui al fono sui Tauaofiaga al faltua. Fio lau fionga il fam sin sili. Vape foi ali im mai tai o le fam snonga soli ngā tula fono. Fio lau fionga i presidente. Vape foi ali im mai tai o le fam snonga fanua masuafa. Le pa ia al tapua inga al tatu watunu. Wa a inga o tupu ma inga o nofo. A inga o e. A inga o papa ma inga o te whaiwha. E ale usonga tu mua ma pule. I tu au wa oe. Whaleata ma lo whale ngako yaka. O pou lo tau to wha. I tu au malos. Le ala tau e whape foi le wao fonti. Whale o polo to finga ma tula to ainga. Whatu lau at foi le paia. Le whainga malo tuila manua. Wale fio le Kovan City whape foi le Lieutenant Kovana. Ya fio le presidente whape foi le maota sui. Fama sin sili. Mal malo teleo.
Amerika Samoa. O le paia lava lea ua le fio sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi o sa ole ma sa le au mua ma le launiu sa lua. Whatui ma le au wao to. A pe fo ile la au na matasi. Pa ia en manua tele. E le mwhangalo inai le tapua inga. I au au na le tua o whioi o le tala le lei. O lo whanau no manu i le tua. Tapua ia o tatou whaiva. Ma o lātou te talo. Ina ia manuia. Le Palemene o Samoa mana whainga tu la fono. Ina ia malua i le atunu. Ma mau ai se manuia o Samoa mo le lumana. Ia o paia na Samoa. O paia wa uma o na aisa. O paia wa uma o ngā kawhai koa. Paia wa uma o ngā kawhai kau. Kawhai koko, kawhai malo. A paia foi wa uma o ngā kawhai whawhalo polu. Tulou na lava. Lau whionga te whangtalai. O te ofo whatalo whatu le. Pa ia o le awhia mai o whaulurunga o mtanga luenga. Pala paputonga tuma oti o le tato malo. Lo tautua ina le atunu. I ngā luenga o le tato tu malo. O lo whita i tunga i le ao ma le po. E tautua ina le malo. Te mai tai Palemene ma minister kabineta. Wa o ka konge i lunga i ngā le whai al whakongunga. O la tau ia tua iai. Wha moe iai. E le ngakta i ngā luenga whai. Al whautuanga. Wha ulurunga mtanga luenga. E fsosoani il Palemene minister kabineta. Wha pena tūlanga. E le lei ai tūlanga ole. Whinga ngā luenga o tato malo. Lau whionga le whangtalai. O te lei o atu e whalasia se manatu le tala o le tupe. E ui lava ina le toe manao e fia o iai. Se tautalanga i whatia o sola. A iai ale na ngona le sui o whaleata numel wha. E ao ngā mea te tupu mo le mea sili. Lau whionga le whangtalai, le pa i ai o le Palemene, ma tai o Samoa, o tātou iai le nei tai ao. Tau tua nā mā tātou, lo tātou whawai. E mana o mia i le waai atu se toe teu te unga o tātou whawai. Ina ia atangia manino ai. Ma ta whaioi al ta tolu. Ina ia aua lava. Nei toi tūlai mai le tūlanga onga. Na tātou iai nei. I whi tā ma whain tā. O le whautuanga nā le whaipule whaleata numel wha. Tā ua tele. Lau whionga le, mai tai Palemene, minister kabineta. Ua tātou ai atu i teimi nei le lolangi. I le whamai o Covid. Ua matautia le pepesi o le whamai. Me fōlinga mai ua tau solo mua e saintisi le whau o whamai. Ua matua awhia o tātou tangata i Nusila. Ai mai se tangata Samoa i whala porpotonga.
Le foi o maua mai le tau nei. O tasi le tangata o maua i Amerika Samoa, o laka mai lava. Lau fionga le mai tai Palemene ma le kapeneta, ma lo tato malo, ia sila te toa. I le puinga o le tato watunu. Ina ia aua lava. Ne i o mai, le wha mai nei tono o le tato watunu. O le fai o sau le si wha mai fau leo le delta. O makua fefe e wa pisia loa ia Apia, ia o kuloi faleaka ola. Ia faleata le si tu malo pe kosinin kele mangao e mai se si o lo tu malo. Pe o mai wha mai ngei. Fautuanga lau fionga mai tai Palemene mi star kapeneta mo tatu malo. Aua lava ngi kala inga le kakopora. O le puinga malu na. O le fautuanga na. Kele o kako kangaka. O lo mana o mai fia malanga mai. La to te silfia le anganga. E alai on Tauaofiaga. E le whainga malo ma tātou. Ina ne me ane. O tu lai mai. Whainga tae pe ona iei isi atunu o lalangi. Lau fionga ele. Minsta tupe. Ia. O kaungalo akua le... Fasala longa foi le vanga o kouleng fai kai milionga o le la unga mai pe o fia e la unga o kouleng fai e o koe manga koe kilo ye so fisilia toal min startup o leo ke vai ku kalor kupe ele tasil miliona le e kai lua se la wafele pa matu ina tu malo al faina fo ele ke va ia ko fai ai e tal sanga mai tu malo pe fai fa poloke ale ele ol menga le fa sa longe o ko campaign le sa fai ma ko road show le sa fai la tu fa da to miliona e lo kasi nga me o le nga makua se e kia umai ka uma mapaloka umai sui umai alfas. Kai milionga kei. Ui olea, ia. Ta oto tupele fufuanga te tau wala fionga bistau tupe male. Penga malo o tula mai. Ona o mai le Mista ngā luenga. Lau fionga olo. O mea i o smart meter. Se e koe sile whai. Tūlanga o mea i o smart meter. Awa pe lau gas power. E alu ale. A o la ke minga e toi top up ai. O saunga. Wala wa se a koal ke mi le pe. Pe folinga mai ola pe gas power ala al wal pit. Ui olea, ia. Sila e lau fionga le. Mi sta ngā luenga. Manuo iai i le mi sta ngā luenga. Lau fionga le mi sta. O mana onga ia o lo tu maloko e paua ia awala ia toe. O awala ia awala ka loko i kongu. O i le fioanga i saina. A sila ia le awala le iai wa le eise awala o mkwa le eia ma se ta o iai lau fionga. O awala ngā lue anga iai lau tu malo e ngā lue eia la tu fatoanga. E whape foi awala ngā lue le fionga pui paa ma tautua mua. Ua mai le
awala i o le pito i o i pui paa. Ma i le pito mai nei toa mua. Ai koe awala i te tonu. I le petonu o le tulua sa tu mafono man ngafo atoe. Ia e tolu awala na i ngā i kongu ngā. E a ngā i ai o mātou tangata. Ia e ngā lua e mwhaatino ia lato whatoanga. O leo ko iei foi ni whanua tele o iei e a ngai. Ia tina e o fua lau aina. Ua o manatu o le au le koe o iei tūlanga o le whangasoronga o taurumanga o tātou whono a mese le talo tupe. Me vo lau kaule ingi se manatu e watu tele le tātou talo tupe. Ua le whaatūlanga ina le whangasoronga o tātou talo tupe i whainga māsani ma whainga sa wai whainga wha Palemene. E whalasia le talo tupe na avele e komiti o tupe. O te whautuina si maro lewa umana whaiwhai unga tūlanga lea. Whaftai lau fionga. Ia o lewa toa mātou maua. Whai o na ia e kangalo kusi lawa le. Whainga malo. Tūlanga whai o nei tai au. Ma le mātou tūla i atu. Ia ave whai lea wanoe mo le toile. A malo i lau fionga i le. Mai tai palmia, min stal kapeneta, ma min stal langolango, ma le vaenga whai el whatutua i le tua Samoa o tasi. Ma lo lava le tulanga o le sa tato walo atu nei ei whainga palota. Ma lo kau, ma lo koa, ngā o kou pale, o tau ula, ia ula selu le lei le ula. Inga ngai e ula fuki. E kua pakakua le menga le ula fuki. Lewa vai aku a makanga ula fuki. Alo lofa. Ila whanga luenga le tato malo. E ianga o whea ko la kouia o le e tua iai. Lau fionga te mai tai Palemene ma mista kapineta. O le foi o maka winga o le ko yese process. I mea whinga to whinga al malo. Pe wala pule at whinga malo kofi mai le mea ma le mea ia ngoa. Ma le whasala la winga wa ngoa. Ui o lea. Ia pea ngā whaia ku kawanga wha leo ak pea. Au ngā iei ko wha ma le whau kaukanga i ngā. Tanga loa tusi lava le malo o kula i mai nge keimi. Ngā mako mai ke whau kuak. Ma mako mai lango at. Ngai ngā le whau tautanga o. Ele lau fionga mai tai Palemene. Ia, e se patau pulo fionga. A me vasa sa no asu. Fa pe fen me fa pena. Alen sa no le fionga Palemene. Ia fai la mito. Ia, o te whautuina fo le suima man. Tūlanga maa le ale whapea ma tūlanga o. Ia, leanga lewa e sao noa manino le process man whaatinoina. Tosi whia hoi maota, ia, ia mau. E tuina mai pe awa e ni mea ua e sila fia suima manu. Ia, tātou. Lio hoi ma tātou. Manatu tātou tai na ia whaipela mi tonu. Wa so se mea lawa e la ngā se suima manu. Ia, e tauana e ni mau tuina mai tonu Palemene. Belea, ia, nā e manaia, whawau sau nanga o nau e se ese. Aua te whalongo le mera wa sida tuel te tai. Whawau sau nanga. Lau fionga le whongatalai. Lau fionga le whongatalai. An mera nau tula iai, whisiri sui. Le sa nofia me, le sa whaila me tonu. E lea whapela o se tulanga. Whaftai o leo mawaro kuna.
a fai nai le sili. Langa le ese mea sa no ia sui. Aftai, leo mau le finangalo lo fionga te tuangai. E ele te me tula ele, pinga malo, fionga Palemene ia ona fa mamla le si vai liu le lo fa sili le tula mai. Te tula mai lo fionga Palemene. O lau fionga le fonga fetalai. Ia, o le tula ia tue o le mtau pue fia whamalama. I le to o saunoa. Sa o le rei el saunoa ngā le taitai o le tuangai. Whai le ami utun. E whaasa o el saunoa ngā le sui o lo saunoa. Tai. Ia, whaua mai le. Saunoa ngā sui manu, lewa whaafonga mai. Ia, oke whamanuru atu i le... No whionga le fonga te lai. Ia, te o sai me lava sui manu se tulai mai le. Minsta ngā ruenga te tere ma. Tai, dei rau whionga le fonga te lai. Mai tau ia lo sui i tūlanga fo i sai ai le lai tūlai mai te foe. E ke lea mea le ongi proses. O le proses le pe tau tuli matai mai. E mantua foi, e tau nuu le proses. Ai inga i tono me pe me le lau kau maua kua po le alme ua kula i mei ia ni whai unga i le vaenga le sai ai. Se ai lalo la konkalake me a ua soria lava. Ia, o tūlanga ngai o iai. Ma te whaalualu. Ia, whaftai, o lewa maua le tulanga o te tono fo ia, o lewa whaafonga fo i sui mamalu. Ia, se la ia mana vaenga e whaau mana ongolo tu malo. Lau fionga le whamtalai. Ia au ke uskai ke le ia, whaftai, tai. A whai fo le a se whafonga le maota. Ka pe fo le malo o tu mai me fo le ai. E le moku kua le kaofia whaleaka. E kongua i ngā. A whai o lai e ame o tong. Ia ana, kau ainga whaaleo atu. O le teimi nei, i le tuungola i mai alau tau whainga malo. Ngaua i ngā ia ke o kou ako o koa tūlanga umai whaafoe el malo ngā ngā mako ku o lalo aku. A whaia o ngai kou silifia o ngā sao. Ia. Tai. Pe se foi, ia kako walu se pe. Lau fionga le, whangutalai. Ia. O ke mga kua, malava ia lea. Tai des. Ele meo ke tia. Ano, hoi le sa noanga sui mama. Tala ia il tala o tupe. Ia, wa ele ia se winga. E au mai a ia waku. Wa le ua, le ua umana e sa unoa il tūlanga. Fo le ua, ia, ele koe fia o ia se whamtalanga. A lau fianga le whamtalai. O le tūlanga umai peo ne ia il tala o tupe. Ia, ua, talia nei tu malo. Tai. Ai o te lei whaamae ina le tautalanga fo nei waenga o lo tula i atu. Ia o te veil ni awa noa e mamoli e toele nganga whaaftai i lo utu malo whale ata numelwha. I la fio ale ma uru mo la ainga male ngā whaatoe male tūroa sa tumfono. Au tō whaile wā uru. Whaile lima iei a inga whaafale ata e walu i ata oe pau al whaile mali atoa. Wal tato whaile tō masanga. Whaatai fwoi le fio anga i saina. Lalo le tuitonga. Whape fwoi la waki ma moko paa ma le whaile sata laua. Mai se i lato umalava o loo a fio ma papa au i whanua o mia sa o loto. O loo au fia i tonu o le mātou tu malo whapalota o whaleata numelwha. Ia o te moli atu le nganga whaftai. Tu sai malau tau whainga whilwhilinga. O tau tusi ao i ate au. E a vea mo tau tofi whaipule. Ua tolu sultasi nei tau sanga o kam whaipe el tofi whaipule o tātou tu malo. Whaftai fwoi sa tau whae e a tau de pāloka le kiki lua whesfuru sa o tūlai mai ai. Ia nei wa whae aina au lo tau whenga whilwhilinga.
il tātou whainga pālota ua tōna i atu nei. Ia o te whaafitai te le atu leo tō whaea. Whaafitai leo tō amana ia o nofo atu ma tau tua le tātou nuu ma le tātou tō mālo. Whaafitai atu tātou ainga sa alei. Te whaamau poponga o le kako pāloka. Whaafitai ati oe sa tunu whono. Ngā whaatoe ma le tātou nuu. Whaafitai to whae le ngā matoe a ulu. Ai la tau fo e sa mātou tau whae le whainga pālota. Ua tali whaaliali le tātou tūmālo. Ia tonu o le whinangalo hoi leo le atua mo le nei teimi ua whilwhiria ia ua vea mau tau tofa i pule. Whaafitai le tāpua inga al tātou nuu. A inga. O wō. Ai meise tātou nuu lo a fio ma lala mai fafu. Lo tau ai tau malele ma tau tua mai le ainga ma le nuu ma le tūmālo. E whaafitai atu lo tau langolango mai. So se awala. E meise la tau uma o ena ofo alofa mai. I le tau mwhainga o le whaingta o whainga pālota o tōna i atu nei. Lo tūmālo pele whaleata no mel wha. La whamaia lo tau whātua tuanga. O le au tau a veina lo tofi whaipule. I le tau aloa ma le mamalu. La au tau sia i le lofa ma le whamaoni. A o vea iau o se sui sfono nei Palemene. A uma mea le awhina uina i upwhai o malo. O le mea e iai le tartonunga o lo tau sui. E te tau na ave e langolango o le na. O whea le mea o te manatu. E le te tau o na whaia. E whapena. Tātou tu malo, whaafikai kele, whaamanuia le tua. Pa ia el nofo whawhengainga. Lo whawhale tuluia mwhale le malu. I te tonu o le tātou tu malo. O te whaafitai te le atu. Mai le ta ele o la wanganga. Sa le whapito manui atasi. Lau tau talo. Ia awal tātou walo atu mo le whainga pālota. Nei tai au, ia alofa mai le tua, pule tele. Amanuia le tātou tūmālo. Amanuia Samoa, malona malo te watia. Ia maua se manatu lau toto tofi vai pule. Ia awale, upu whai o le tātou malo. Ia umira wala, se tau tuaina ai, lo tātou tūmālo, iso se awala. Ia whasiri lo tātou tau tuaina o le atua malona whinangalo. Soifua. Lau whionga whongwhitalai, te moasa wanoa whaamulmole. Tūnai mai lau whionga min stāwhatu anga, whainga whaiva. Whaafitai, sa leia se nganga e whalawelawe a o wholaulu watele. Le saunoanga mamoli po launga whatau poufo le ngā matua. Ana i mela iti anu manatu o te tula i atu pe whaamalama whapulpula o le saunoanga le upu le ua lafo sa fola. E tufa le tai miliona. Ina ia whaasao ina le upu lea. Ona ele iai se taimi na whaiai le upu le i whafo i tātou roadshow. Tanga lai whaalongolongo le tunu. Ma whaapea mai o le upu le na se etia iai Samoa. Au whiongol whongwhitalai au te manatu e whaamanino le vala lea. O le a whaanganga le tai miliona mo ati na e tu malo tai tas. Se tai min sa noa leo le a fionga le minista tu pe fa malmalama le vala lea. Pa wale o meno fi tula i tuai. A te le mana o to ia le vala nga le sa noa le fionga ale. Leo pufo leo le maua ula futi. O le fa solo le ana mai fa lo sa mo neitu. O le fa solo matou te le fata mala iai. Le mafai ona le fa lo le tunu. Ai wo manatu te tu la ia tu lava ia ona le fai o te le mana foi ia fa la vela sa no ngale fionga le ngam tua e mo nga fa lo no talai pa sai mo finangalo sa noa Ia o le ua uma na fai mai o sa no e manatu o le li matua e ngā matua o le ua maneno maneno te loai ona le finangalo fionga le mista o sina ia sa no mai
Lo fianga le fontalai. O lai manino ala forsanga. A fai, a vai lewa fai aku lo fianga le mista mal nai tuolo ai. A fai e leo tala fai ngai malo to fa fonga. Ia to fa foi mai. A ngai ngal to fa mal fa utanga. O lau sa noanga foi i la ula fonga i le ula futi. Se le ai al fa kuanga. Ele se me pole ai. Ai. Me te atu ngalu e lo fina ngalo na ua o inal malo. A o mako mangaku e ku uaku e fa la tato pe na malanga le lima ta sanga. Ia ole va te tele lo fiona fon. Tala. Ia le ua manino mamaua tai lava fo ile. Lango mai. O le ngoa matua, sai ngale ma fo ile ia o nai mea fa pula tiri wa fo ile fa fonga anga la tino ia tuti ale o malo. Le fa fonga ina fo ile fa tula mai. Ia o anga ia o tato ia o fesuta inga ma fe la fo inga tono mauta. Ia e pe o malo lava fa lango ia o ala la to fa mal mai no. Te tono le o fa mali ina fina ngalo o sui malo. Ia malo to fa malo fo sa no fa fonga mal to al tato mauta ia malo a sa no fa to ina e se le manga ia sa wanga fa to ina of te ngale ngwa matua sui malo mai faleta numero fa ia to tono ale o fa fonga mal to ale fiong Palemene man kapineta ia wa mana ongo su tu malo mele malo fa tai malo fa to ina ia mana ia tato fontanga pe sa no ia alo fa tai ia la no le mo sta sui tato motofono ia wa mai te watu lewa tu la i mai le sui malu mai li pata tu pa ilunga ia le fionga ia fuava sui malo amtanga ia lo wa no ne te sa no ai ia ua whaafetai te lea tu i lau fionga le whongafetalai. O le awa noa le nei tū malo, a le ipata i tūpā i lunga. Ia e watu ai foi se manatu whatau waa, ia e tūsai foi ma le tala whatau au tu o tupe. Lua o lua tasi, lua o lua. Ia wale paya inga nei lona sfurfitu o le Palemene. Na o fionga whangwhatalai, ia o lea ua mae ona e si ilvi inga mar whaaftai lea tua nei tai au. Ia whapea fōi on tātou ta talo ma tāngi sia lea ngangapa ia ia taitolu eina sui ma malu umoli. Motofon nei. Ina ia whapea nā ona tātou li poia le tala autu whātatau o le tupe. Ia ua manuia o Samoa. Ona o manatu lea, ia o le atapi ama whātasi lou sa folau i nei tai au manino ma le matangofie. tai Ia e o te lei fōa inga la le papa nā i le pēlua. E mua ona o wasa le vasa ma le whaitete. Ina nei so onga so wā le ngatai whale. Ona o seu lea i le siu ma le popoe. Pe o le upu i le tau ma le atulangi. O te mua i seu fo i le tau vai o tupu ma le totoa. Ina nei lifa whakipa le tau vau ona masoe whawhale lea o le ta seunga. Pe o le upu le tafue malona vau. Ua ulu whaafoe folau le aso e pe o le upu le ainga tautai. A wau so sofa whaia mo anga le tai au ma le aso. Ua tau whai mapu e foi. E pāsina ma le fingota le moana uli. E pe o le upu le aleanga. Ua la lango le tai o li. O ta seunga ngai utai le solo. A wau mapu e le whailo whanua sa mata ngonofo i ngā. Se isa ili te whailo au pe koko whaasau le tai au tongo. E si iseu le langa le tufanga.
I kungingefu I le iloa. Ae le aso marka au ngaliunga lua. Ia lele ua saa whakariuka le whai kaulau. Ua fola malu kai o lii. Au whao whaavaa folau le makenga e peo upu le ngā lalai malai. Ia leo maalo alo le kakasi kupua ngai I whangua ea o le kuia kua. Mara lafo le usi leia o fisanga I papa whafoku aka. O si konga uku lolo ai ka pipisa le uku. A si ukau lalbasa. O le leo whaamanguo le loko I lango. O muli vaiola I kualango moa. Ai o papa pau. Ala langi whai foai inga ki ali I o lakalua. Inga ua susu e iu o fuesa o falaula ia I le vaisu sua koko. A le mawaenga kuia kua kua le moso. Se malama mai langi. O kako laurua fisira whae I peo upul ka mai kai le la kaua. O ke le koe ka pisa la malanga e peo le upul lang kua iwa. Wa ulele wa koa lau I mangu. Pa ia lava lea wale a fio le a fionga le kuia kua wha ngofo. Lau ko wha mkua I a fuakanga. A fio le wha fio li. Fio am kua ngai o mau pu o kuia anga. Yesu la ua swafa. E kua wha ko maringoa makua. Ia maupu ia ki oe sale au mua. Kari kongu e le whaangaluinga fo I le sunga ia whawhengainga ia Reverend Edsone ngafa. Mai se whaltua. Ia o kaku whaakasi e keimi o whainga pāloka. Ia I lou foi sao I le iku malo a wale forfolainga o le upu o le akua. Ia mai se ia uli masao le whaamoe whainga pāloka le ku malo. O mai se o ngu o vailoa. Ia sunga ka maasea. Reverend Yane Tupo. Mare Prestene o le auso whalfani whaltua ia Malia Tupo. Ia orpa ia lava lea wale a fio o lau fionga sa umalu. O le saof talai. A fi fio le fale limo le usoli. Susu pue mai o le ao le mawaenga. Fio pa le leo le alo ali. A fio fua ava o le tapa au sa lea. Fio tonga fau o le matua le usoli. A fio foi pa ia e lala malai. Maupu ia ke oe sa lea ali I makua ia kua le moso. E le whaangalo inga le sunga ia whawhiangainga ia Reverend Yosefatu Semi. Ma le whalitua ia lea whai tūlangi. Ua whai I langi le la turingasia. Ai la ngona pea le anganga whaangai tia ma le anganga whaaftai. Wai le ngalo. Le langa luenga sa tautua I tonu o vailoa ia le pata. Le ngalo fautuanga. Maiso le tua lalo ina ia. Taulai le atua ta penanga o le whaamoe whai ngā whifilinga Samoa. Ia lea wai ma le manuia. E le I titi le whaaftai.
sio nu utongia sui lau sunga whawhiangainga ia Reverend Cordia ma le whalitua. Ia pa ia lava lea wale su o sang poltele o tamal malo. Le matua whangai popu e Tauaofia tai ai ma le usoli ma le mamalu ia te oe sa lua fata. O pa ia nao sio tu malo e pele i le anganga. Ia lo i tu malo e. Ia vea ia le nei taimi e wha leo atuai se anganga vai vai. La o tō au na whatau waa. Mori tele atuai le anganga whaaftai e tu sai ma la o tō pule tō. Ma la o tō whaaya ea. A lele watu mai langi le langa ali a tamwhainga. A oai fo i lo nei tangata o tō manatu mai ai. E ala e whainga whirwhiringa Samoa. Tali tonu sa tauala mai la o tō whirwhiringa le whingalo le atua. E whai ai iau. Se au na whatau waa mau tātou sui usfono i tono le Palemene o Samoa. Mo le nei lima tausanga. Whaafetai la i la au tō whaaloalo. O i tū malo e, o le ale aso ai lo ua. Ia pese ina fo i lo talinga lau whaaloalo. Ai o le a teu le vā o lo fatu mo lo mama. I o taimi uma o te mana vai. O te mana tua pēa lau whaaloalo i aso uma o lo wola. E avea fo i nei taimi o te whaafetai atuai na i o uso sa mātou tausini o i le whainga whirwhiringa. Ia lea fionga li maupu o tu ia ang. Fionga am tua nai. Ia polto whafo ia whangai walu. O le sa se ei mail tofi whaipule o ale i pata i tūpā i lunga. I le paia ina ua mawai atu nei. Ai mai se lau tō whā tau wā. Ia po lea fionga fo ia tau fua e timani. Ie moni le upu. Ie whetai a ia ma ta alo tama le uso. Au ane i ngalo. I o tātou lava o ni la lae tupunga mai. I le pongati la au etasi. Upu i lo tātou i tūlangi. O atua o le nu. Au ale i pata o le ainga. Whaftai ta alo whatausala. Ma lo ta alo whatamali. Whaftai fo i le lua lango lango. O lua tu ina mai le tātou whiloa inga. Mo le nei lima tausanga. Se tau mawhai ai se upu. Se sao le tātou i tu malo. A wā upu whai le atunu. Ia o fōringa wa ai ia. O le tātou whialo whani. A wā e vevesi solo isi tu malo i ngase a malo. Ma wha masinonga. Ai ale i pata i tūpā i lunga. Tā fifi le mūli le lawa. O le pine lea o le i tū malo o lo ufusia le tala le. Lava le whātua i le atua. Lava le tō whā. Le utanga mau. Mai ona maunga titele. Mai se le fionga tu i atua wha nofo malpa ia i alal malai. Tātou lava le uso. Tātou le ainga. E tasi le tō alawhanga nau. E tasi lo tātou whasinumanga. E fia wha mauina foe le whaaftai le sātu mai le foe inisio paia inga o tūna iatu. Le sunga i le ao sosoani. E po laua fionga am tua nai i o le maupu o tu iana. Whaafetai lo nā pātia. Ma lo mā o si a wāle tau a veina o whina ngalo lo tātou i tū mā lo i upuwhai o le mōtau Samoa.
Ia lo fangia le atua lau afionga e le onge manuia fo'i le atua. A le au whailo mai manuia o le atua. Le au whatasia o lua ma le whaletua fou. Ia lina i langa saka la meta pa ia o le whaipoiponga. Ia o le ua mata nga se mai manuia i lau afionga. Ia whaftai fo i lo lango sua le tātou vai ngā whai pui ai atau tangata. Ia e ui nā mau ale i pata. Ia e te tau mawhai mai lava i lo tātou whātasi. Ia i pētesa i a tātou whātasinga ia mal tātou ipukoko i whai unga vai aso taitasi. Whaftai le uso le loto nuu. Ia whamalo fo i whamaupopo. Ia lau fionga al whongtalai. Ia vea foi nei taimi o te whaftai whapitoa atuai. Ia ilo nuu o vailoa. Ia ona tūlanga whaalupe. Ia e ui lava ina whai ilangi tuni ngā sia la inga sa tangaloa langi. Ia tu ua le malo e le a fionga le whaftalai. Fionga ia sau malu. Inai maasina e le i whai e whai ngā whilwhilinga le atunu. Tali tonu le oso tātou loto, po se o tātou malosi au whai alawa whina ngalo le atua. Sa tātou tutalo fo im wha mawhan whana i pa ia o le ai ngali. Ia wale tu o le malo e le a fionga ia sau malu le saftalai. Tau ia ina ia taulu ia pa usi toa e toi tu lai mai se isi toa. Ia nofo ia le nofo o tā vita, wale tau singa o le ainga. O le kalesia ia mo tātou nuu o vailoa. Whaftai atu fo i au paanga. O au mai i wā lele ingi. Komiti o whatanga inga. Ia mana i o a inga i sā monei matunu i mau. I la o tau lango. Sa whapea na tu ina mai mo lo nei sui. Ia ui lava i whai ngatā malu i tau sa whisoa inga aile ngā luenga. Ia ale whātua lava i le atua na mawhai e na whaafoe. Masanga tonu whātau mua whalau tātou sā a ngā ili matangi. Ia leo o tau nuu ma le manuia tātou wholaunga. Ia leo ia te au se tau ia o nā o le atua e puri tele. Whaamanuia matauia lo o tō wanga lelei. O mafuai o no o se e len fōa o le tātou i tū malo. Na o fionga whongtalai, ia o te fia vea fōi nea wanoa te whaaftai whaapitoa atuai le mātou vāenga whaapawhai. Puipuia i ata tau o tangata o le HRPP. Lea fōi sā taita ia le whainga malo i le paia inga o mawai. I e tele ngā luenga le lei sa whaia. Ia mawai fo e nai o tātou tangata le ola fia. Le nonofo fi le mū. Ma maua le saol tonga. Le aini vevesi. Le aini poloka. Le aini upu masoa. Upu tau whai. Whaasala lau lea i penga ta whailangi. I Samoa mātunuu i whafo. Tari tonu o ngā luenga sa whaia. I le whainga mālo taluai. Sa hawhiwhi e le ola tauiwi. Tauiwi na iasi i tia pēr ta mau ainga. O ainga. O nuu mai kalesia. Lea usi i atuai sa moa istu langa mo lunga. Whaatulanganga watu nuu. Whiololo ta mau ainga i lalolangi. For the middle income countries. Ia mai le lio sa iai. O atu nuu e vai ta mau ainga. O le LTC po le least developing countries. Rina fo o lo sui whatau waa. I tau waa i lalo le fua o le HRPP.
lau fionga le fonga fitalai. Ona o mai lea i le tala whātau au tu o le tupe. Ia ai le avatua se whaamtalanga. Ia mua lava ona uhu whaamalulu atu. Ia pa ia o le mauta nei, mai se le whaafunganga a Samoa. Ia i se upu ala aloa, o le tau te mali i le whaafonga. Ia e poto al tau tai ai al tai me pisi al sami. So se ia whapena o na whaamangalo. Ai i le tala whatau au tu al tupe lua fe lua tasi, e lua fe lua. Ia e mua o na momoli atuai le whaafitai lau fionga al ming stao tupe. Ai mai se le matanga luenga i le pūlenga ma le au whainga luenga. O te tari tonu, o le ua uma ono o tau tāpea lo, i le tala o tupe o pēr mōta nei. Na o fionga, i ole a ngai se whaamtalanga i mea tauna awe e le whaamua. Ia ona e, lo iai lava tūlanga o ati nae, lo whapena ona tangi sā mai ai si o uitu malo. Ia ua leo la fia. I se tamau a inga lei i tuai le tu malo ale pata tu pa ilunga. O le afa mua atu le tanga luenga leo ngā luenga fela ua inga mati na tele. O lea ua sau noa le sui o le vaa o fonti. Na ua fionga le ming star. Fionga olo. O le au le ta ua le si olo. Tasi ale olo na le olo le alofa. Ia. Ua maita watu o te le pa ui lalo. O le tala whaatstau. Ia mo au matanga luenga. Vai atu le upa ui lalo po se meo se 2 miliona. Ia po se 5% lea mai le tala tupe taluai. Lona winga ua vai atu. Ua whaatatia e se le tele o ngā luenga atina. O capital investment. Ia e tupu ai tamau a inga. Mauaing nai returns po ilele. Ia e ua tonu ua ese le mele ua avea i wha mua. Ia e fo se vai ngā lo sui. Ia e pei o le social leo sector le ua avea i wha mua. Ia mai tali tonu ia o le consumption malu le atunu. O le atau no foai ai le ngai oi mga lue. O no le iei wha manuianga i ono mawatu e tātou malo. A le ati na e le talo atu i lau fionga. Le misa o le sua vai paipa tau mafa lea i mato nuu yuta i le mea lea na ngai iai na ua umar tsunami. A mata mai lava yuta i lalo manu si i pa ia utongia i ua iai a wala ngā lue. Ma ua nofo ia foi. Ie vana ngā ai a vailoa. Lo iei lato a wala ngā lue a tonu ai wo inai. I lau a fionga le tausanga na umai whai unga o le tausanga le ntea. Ia o le vai tau mafa lea. Ia o le taimi nei o loo whaanga ioi lava le ngaluenga ale tātou pūlenga o swa vai. O loo lau ai loli ia nai a inga ia iuta ile. Mati elea, ile au iei se vai paipa ona o le tātou pamu vai. Ia e tū i tai le meolo iei le whale mai. O utana ile tau sanga i tele o tuanai. Sa ngā o le pamu asa ia i ngā. Keimingi
Ia ko sau mai uka kai mela o ngofo ai la kala ka kule. Le sau e alu sa I kai le kala fa kai. Ia I le meolo ia ngere pamu. Ia mai ai kan ko ngunga o le nga fakia. Ia wai pamu aku le kange le nga uka ku fal mai. Ia o nga fa kafe le gravity feed le swavai. Ia e o fa pena na matela ina I la tolo no nofo. Ia Utah. Ai o le talo na I laua fionga. Ma o te mai taua foi. Ua umona tā penga le pūlenga o swavai ia fuafuanga. O na tausanga o tuanai sa o iai foi tutonu o poaro le pūlenga o swavai. Ia sa latu tā pena ina ai le vaenga le phase 1. A mata mai lalumanu. Vaenga Utah. Ia ona whaatati tia ni paipawai. Swavai tau mafa. Ia uale mamalu o le. Mato I tū malo. I o lo alalam papa au. Ia I le vaenga. O vaenga umaia. Ia pe ua ngai iai na ua mahe al tsunami. Ia a outa foi. Ia fai foi si a enga ma mawalunga no fuanga. Ia ua ngai iai ale. Ia le malu o le tū malo. Ia o lea ua whaafona mai le tū malo. Ia ma o le a whaatali mai. Ia I se finangalo. O lau fionga le minsta o olo le alofa. Ia, ona whanga solo mai la ia le ai, le ua uma na watu se whamtalanga. Ia, ina wala ngā lue vai loa, tonu lo umba wai whaila ma le tausanga o tuana I lo iei le tausanga. Se elo whange ai e kasi ale wala ngā lue o lo anga ia kurumele I whale a onga. Au le si piko ngu a koa, ia ua kaloko kua I lalo vai ngiu le a wala le ainga. E afe ia I kua I le mele ai, e iei o lako. Asa iei le a wala ngā lue mua mua sa iei. Ia ua koe foi ai le koe mwhainga o alu ska vali. O ngā kuranga foi pe o kurikasi ngā le piko I le si piko ngu. Ia lo iei le a wala ngā lue le o whaata o na o le whale a onga. Ia ma le servicinga o le kako pea pea foi le le kua maoka le ingu. Ia ai oro iei le si vaenga o le matonu. Ia o nai lo tangisa na ia inga ia. Ia o na le whaingata o le anga ia tu mea o lo iei o la tu maota. Ia tatua ngai atu I tai le ai. Lo iei se vaenga e I whaasopolia lava le tani ngalu. Lalo manu I lata. Ia whaasolo atuai se vaenga o pitonu o le whanga. Se ia tau atu lava le solo tele la ato tau atuai ia. A alu atu ta vale maua lalo e latia e. A e sao ai ua whaisi lau leanga o le solo lea. Ia o e tau o whai ei se fuafuanga wha mole mole. Ia maa nei ar se e atu o le wheo ai o le malu o le atu nuu. Ia e o atu lo le vaenga lea ia. E alu nei le ta vale I lalo toi titina le ilo atu le. Le afir ta vale le loloto. Ia o omo le awala. Ia o mana o mia se toi wha le leia o le tūlanga lea. O tūlanga I tato turisi. Ia sila fia fo ia. I le tamau a inga o le tūmālolo o wha lango lango lea I le. Le au mai moa mai fafo. Ta whao mai. Ia tūlanga turisi. Ia olo iei le tūlanga e. Pe ona tūlai mai le. Ia tsunami. Ia e le mawhai ona ngā isao sesi lunga o le. O le tafa lea. Ia ai toi tuli mai lava le wala tele. Ia se ia tau mai le manga wha le olo iei le whale sā ma ngā ia Utah. Ia iei tai tonunga atu e tupu mai tsunami. I wan wha pēnā le mena tupu. Nai a inga ngā mai tā wale tuli mai le tū lea. Ia ngā mau mea le ngalu. Ia mau wha pēnā o nā fi ai mai mau e soi fua. O na ele iei ni lato a wala fo ie le wha peo mo evacuation route po escape routes. Inga ia wha pēnā o na wawe ai na ae lunga mapue.
ia ma anu ese mai le no fuanga o loa ngai mai mala fa natura ia e le manatui o se tu alalo ia le tūlanga o le tau mawhainga o le sua vai o mato i tū malo o le taimi nei o la uloa po le tasi iwa valu se fulu lai e le vai pamu lai e lalu manu i lumane o le meolo i e le fale mai ai o lea fo i sua vai mo mai ai ia ua maua le tūlanga fo ile le ua whaasua lua ia ua tele le demand fo ile le consumption le ua mana o mia ua tele fo i tangata ua tofu paipa a inga i tai le ai vananga ai ano foanga uta ia la tona se e mai tai uta ino umar tsunami ai o se tua lalo e Apia sa ili ia olo ia fo ia ele o vailoa ia e ono tapena ia sa ili ilinga wal te minei olo ia le observation po holy ele o vailoa olo sa ili ia le sua vai po lava le mafia fia mo te leo le vai mangalo la fo ilona loto ia o le a fo ilona lei le mama waso i fu maloloin ia le tau fa matalaina le au nga ole ia e ilo ai le ngol ngu le me ke le vai ngu vai loa ia po le vai loa ia kong foi nga ko si la fia o ile sa wir kam fo ile le maranga wai ku le ma ngo ko ai ma vai ia fale aka le ke le vai ngei ia ale moronga i kumalo ia or kulanga nga le vai nga lenga ku fa mai ia la pi makela inga ma ko ala kele le vai ro ilalo mga valelele ia so ani atu ile po ho le ilalo man ia maisi va nga ole o ale pata i wa ese le vai fo le na vili sa le umua ia le ua ola tuai le va nga mai a maile ia se ia pa ia atu ia mutia tele pu e malaila ia sa le umua sa musu va nga umaia ia o se tu alalo le tu inatu i lo fionga ia ai le tūlanga mo le tuai fo ile anga whaaftai pulengo swavai ia ona ole tali sapaia pe avala patu ia whaawau pele lato au nanga ia i loli vai ia whapena ona sosoani tani vai ia na ia inga lo yuta ia ole tūlanga lea ile ia e maisio talingalu ngawa ta watu vaenga olo irei o ia talingalu ia olo o tangi sa mai lava nai ainga ia ona ole ngalu matulanga ole onone ia ua fapena on tafiatu ia ona tato wa ngai mai la ia lea ire matanga luenga o soifua maloloina ole va iatu ole ia si tanga ile tala fatau pe fate si malelua miliona ia ai talo atu ia o fale mai la lo manu e tele i tu malo lea e servicinga e la vea tuai male pa malo tfanga ia o mai fo inicio e tafa mai o fale alili ia ola o mai tau ia i o tele nga fale tonu ia tulanga ole fale o lo fa pena ona fata o toli ai mai ia mai se atulanga i fale le taua ai ia wa ata ro fale mai o se met tau na mama matango fie ma faingo fie na te ale mai ia au tai mo tau a asiatu ia mai ia e tau toi fa teleina le mai pe a nga i fale ia na talo tuai se lo fane le fionga le minsta ma le tanga luenga ia ina ia fa pena ona va ia le o nanga le ia fa le leia ia wai la to lo au mau e lo fa pena ona va tu ia de fa mai la lo manu ia lo e fu le nganga e ona ia tu langa o feu ia inga ma
le tūlanga fo le o ta vale e ia se tasi o lo ainga na ia le tūlanga le ana fiu whaatali se ambulance fo le au mai ai ia le mwhai fo ona au mai se sa vale ona mana o mia tō tonga o whātō tonga ai ta vale ia tamu whai e tali ai ia mai e ina ia o mai ia pia nei mto tua ia wani tong fitinga me se lava ia mai tinga inga ia ua mo le tala wa watu a uto e wala o foi wa ele si me wa ru fa mua ia ona afele ia i le ambulance le ai le watu tu afta to o mole mai le taiao ia ua po ai tau nu watu le ambulance ia ua maliu le mai ia na mai ale le ambulance nei ia i fa maliu ia e talo atu pele o ia se vai nga fo ile le ia se ambulance ka o servicinga ia ngai fale alili ma kaula kala ka nge fo ile le ia se mai kinga inga fia vave au mai ia lo kaula laka wa aluaku inge i pia ia lo winga ko wai kula le aluaku mal ko foi mai ia fai longa fisili la pe nga fakia nga kaimi inga ia ku ma oi pele de malosi male ola le mai ia inga ia o mai ko ku mo konfikinga o e ko e fia o ku pea se leo le ku malo o le o umanga la nga ku ngisio sui le ku langa le ole ka ku fa mai le ko viki ia po le fo wa ia ile si ngo fo le o le si fo uso le ko viki ia po le tauta ia po le ale ngo le fa ngo ai o le wa afia ia tutuila Amerika Samoa o le mato i tu malo ka ko po matu maunga matulanga u Apia ia o te le mai loa ia i le tulanga le fa mai ia pe mafai ona au si se me foi le pipi ia nge se kingi fangu po se ase me ia ka fea mai ia i kuranga fu ka kafe sa ko ai ali paka afia ko ise si ro ku malo ia pe o polenga le ia ke vai ia ko la ka mai ni wa wa mamao ia si yo ia wa ure a saure ka kafe winga mua ko ai ali paka la veve ai ka lo ku malo ia ole ka lo ko ise ngaluenga lo fa ka ngaluenga fa mai ia fa malusia per ka ko puinga wa ke loa a la vea lo ko kas io ke le lo polar kula ngal solo la solo ai o nga kula ai o ai nga Samoa ia laki e kungu ifafo wa nga o le sia ai nga ke le lo nga neipa ia o ka ko ia kumu ai ngai fa la lave me fai me se fo io sa nga loku ma kula nga fa penga ia o le fa nga ka i lava nga amalu puipuia ia ka ko ku pe a fia se kasi se ko kasia ia nga o le ka ko skulanga ia si dia lava le puipuia ia lo ka ko vivesi ia ko extra edit confiki ia o mai le vaenga le o kanga luenga wa onga ta longa manu ia fa aftai o le o ma watu o le ia lua ke si 5 miliona le si kia ia kongi o faya onga ia ai idea foi vaenga ia e kakalo kwai onga ia vaenga foi ele o lava faya onga o le asi kia ko kongi ia le mako kan kongu al mako ku malo ia le o lava faya onga o le faya onga i vai loa mo le faya onga i ulkongia nga o le pule ma faya onga ko lua la mai kau ia nga i mai ale pule i fongo ia mai se o ngisio banga onga le ofisa ku kong i fainga processing o kulanga ia e luara faya onga alva senga kasi kau de senga val e mangku fo ia mai ma ko ia ri paka e sa ro ka o umale aso wa le ngi pensingi mangi we sa ko ro kula ko sa ye wai ai sa mai ko e wa ku nga e kere ku e fai sa fia ye ko ki a ko ku la ya wa afale aso ia kulanga ngai
kalo kuai se silange ka kum kanga duenga ya onga pi se vai nga furi le ko fa popo ngai fa ya onga ping fa ya on fa kai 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 mi ngai jo ngo vai loa o ro fa irma ko po kalami e pe ko fa e ko rima ngai yalo ma fa nga ur ma ko ye sa fi lolo kuai ko risi me fa penga ure mo se nga duenga ye lau fai o fa kai kai fa ya onga o trainee fo ye fa part time mai ia o la lau kom fai nga ia sesa ku le officer ia i kau certify ai fu de ke rope fiangi ngai kau sanga e fa kai kai nga ruenga fa ya onga ia ko mo ku fu singa ruenga ma ku ranga fa penga ia kau so soangi ai po kalame ia la la ke le ke minge voluntary la ko nga ruenga lo fai ia ai o lo ko kongi re ngu singa se rengi dei ki so soangi ai ngai ro la ko wainga ia ai o se kulanga le ko e kuai ku ngo inga si kanga le ia o ngi ke fu o mau SRC kanga fa ia o ia ai fu ingisi o wa ku lunga ia pongi fa se a fu mai si sectors ia ngi ke fu fa pe o fa ku nga ia ku ia la ko ia ai la ave fa mo nga fa ia onga ia lo nga lava ko fai ko ke sila ia i kulanga ia marka ko ne kako grant fo ilele ne one government school grant ia se sila ngi ia pe wa le ke vai ko ngi o le ua pesa ia sa 10 milionga ia pe ia o le u ko pa u ilalo is full fiku ke simale fiku ia pe kau o ngai singa si kanga ia wale pe kala ka mai kiki fu ku pe mau ala o ngai da fa yo ka mai ki ai ia le sa ngo fo ngi so sui ngi ka ia pe si e ku runga ide se lau lu fulu ia mo runga se lau lima ia kulanga fo ile le ngai lava pere ia fo resources fo ile le fa ki ngoi fa le ia ka ko wa onga ia o mai la ia le mkanga luenga pisingisi ala manguia maleipa mai ka wakul kala kupe I kile lavar si kanga se me ore fiku ke si maleongo milionga e por course val pasenge foi le ole pa ke ki kalwai a ke vai aku ke le ale vai ngale alu e so soangi foi e pisingisi marka ko tourism le sector le ia fafkai o leo ai de kulanga nga wa pe nga kai aku fam kalanga kai musola ia ko akele o sio makongu a mesiala lo mangu ia fa mo la vaile turisi ya wale kama wainga fa le ya kiri war kele o ngai pisingisi ia ko fa malo lo mo la fa ngaluenga o le ngi kupe ko ngiai ia mau ke roa fo fa nga kale the maintenance o la ko fale fo nga fau ia o ngor kulanga pangaki o lo ai la langi o le ngi ka ko ka mai mo mai ia fa nga ia mo ngai se lengi a pause kulanga fa fisilia kwai ia po le ale le afo le allocations o mea ia ngai po categorize fo le wale fa pe o pisingisi ma kulanga kau I pisingisi turisi ia lo la vea ko fale ainga ia inga ia ku ngai se kulanga e kala fea ngai e me se foi kulanga I wa ke lor ko akele o ngai pisingisi ia o la ka kongi foi loans ia fi foi ka kalo I farkupe ia inga ia fa ma mai le kului mo kulanga fa penga ia e kulanga ka kalo kwai kulanga le ai le vaenga le tourism ia ilalo ole afo ole allocation le ilalo pisingisi ala manguia maleipa ole kako RSE scheme ia isinga forecast fo le pole ase kako projected ile mele ia ngei o ngor fa mai ia por me o fa kupula ia po o me wa kau au kakai New Zealand Australia vaku ia o kako kangaka ia ngol ke lor ke mingiro fa mua le ia kau fua ia I wale sa o ko sila ke mi ua a ngai mai a malu le ku ngu skala
ia o le makua kumu o kanga kaua fia sa ili ngaluenga ia mangai ale si kulanga o yei se ko protection fo ile ia po lai kele anga luenga o lo mo mai le scheme le ai i New Zealand ma Australia ia le foi ngama ua sa wanga ngi so sui ma e foi kuila e so o le voa o la vea ia o pio kulanga uma ia se ka ko sai i di pea ia o fese mea le lei ai saunga le mu foi ia mo si o ka ko wa kungu ia ngo mai la ia le mkanga luenga o fa koanga ia mkanga luenga fa koanga ia le ke le se kulanga foi le o se si kanga i lang kala fa kaur kupe ai pa war kulanga le ai kau fa ko se fa mkalanga ia o lo ie de pule fo le o lo a winga i fa fo le fa pe lu se la uli mas fluaf nga alo ke tai ia singa fa mala mala manga fo ile le kulanga ia gang maka fa yoi ia wa fo imbe nga kamai ai makulanga fa pe nga ia inga nge ke iwa wo mange ia wa ku fo ile si le au le si me fa pe nga fo ile pe o ye se vaenga o le mkanga luenga o lo whakingoa le vaenga. Ia, me se foi o le karo aku i kako asosio, leo whai whakoanga. Nui ei foi le asosi whai whakoanga i si o mako i kumalo, o lo kau mawhaia kulanga kau la fumangu. Ia wa kau mawhai foi le kalo, ia o kulanga wha le kongu kei mi ngei. Ia o ngā upu i kau le eise maa keki o lo anga e kua i whafu. Ia ai o la fumangu lai o lua nga iai ia ma nga ia kuranga foi le ka kia ku ko po kalame inga ia fa pe fa le leia masi ikia ai ia le alu i luma foi o ia asosia mai se la ku o nganga ka usinga ngu mai kalesia mari ku malo ia la ku foi le nga fa afkai o le o ma u kala ku per pa u le skala olia ia i ma ua e pe fia se de kulanga le upa uai ia ai ka ua foi moro i kumalo wa kasi le o ngā sami e a ngai uma ku iai le kele foi o wa whangoka le ngā kaidea ia ua e foi a isi au whaiwa foi e le au whai whangu ea pe a e kele ngā wakunga kukurei ko ngā wao wa ua kele ngā whaasa e le kumalo ko e whangoka inga le la ko ngā kaifale ia e ua ku pongi sanga nga ide yo ai ko foi marka va ref ko e piki foi ai se kai mi foi le ia o nga ka uma ye wanga ma mau me ko i rongo winga e ka mau ainga wa kasi le va ai nga ora ku sa faile reserve le sa fante la lo la UCN ia o ke rola ola e kupu maola le nga kai fale ia kulanga nga si makai kuange ia kulanga ia o mai la ia lea i le vaenga le so ka inga fam kalanga ke kokolosi ia o le uva iaku o ki le ar si kanga ko ki kia 50% si kanga o le mkanga luenga lea ia o ke iloa ia e mafua mai le e le 2 milionga ngai ku aku nga mo le kako free internet foi le moa onga ia e ko e vakupea i kulanga lea po le ase kulanga o ia ka ko broadband system fo ile le SMPH ia pe o se vaenga ua le ngā whakia e le ngā system ia po se mea fo le fuafua e whai a koe le 2 milionga lea ko ngore ngā le wakangia mai le si kanga i lunga ko i kia 4 milionga si kanga luenga lea ia mai se fo o lo iai ngisi o service le ye le kol se lau ka la le digital TV ia po le meo kau ka penga se TV ka ko fainga malo ia po le ale kulanga le o ngale le allocation wa le mai kau aku ele ye se allocation e kala o le kupere ka usanga ko ele ngo fo inga ko ngai le lua fe lu se fulu lua fe lu kasi ia fa solo mai la ia le ile ka ko mkanga luenga o punga o fa nga kula ma si manga ia wale meo le ma ua le launga au kuore pakeki
Ia o lo ave ka ko whamuamua e le koe inga leo le wau makua umo Samoa. Ngai ele allocation ngai kasi milionga. Ia e ui e pa ure kala whakau po se meore. Ia. Lai kiki angen milionga. Na si sosoane e sui mamaru. Ia, o lo i ele ava noa o ilui longa au ili. Ia, le mai tau atu sau noa ngal sui mamaru. Ia pe ua tau au ili mai tatu tala tupe. Le ava noa ne o sau noa nga whalau i tele. Ia ai, o lo i ai au tatu ava noa pe a ona. Au ili tatu tala tupe. Se sosoane atu lea, ia e whau mea lau sau noa la au tatu malo longa. Ia o whaftai tele i lau fionga le talai. Sai fo i mare wha mani nonga o le tūlanga lea. Ia ona ua a ngai fo i eise wha mtalanga ia. O le atu ngalunga ngi ke ua le eise si avangoa ia o ngai mea lai ki aia sa. Ia whafkai Tele loa manoa. Ia le tūlanga lea i kako wafoi. I kako vau makua. Ia o le fu maua o le sa whakaungu inga kako 2 milionga le sa makamariwhai unga lua fesfu 5 mo 5 kausanga. Ia le ua mauaku ia pe lua kesi ma 2 milionga. Ia mo le kuai le ngang whafkai fo i mkanga luenga. Ia se fo i o mingskasa ia i whakingonga o le ua kaulau o lea wha moe moe. Ia o le fo lau koe a makaku. Paura mea po o iengi kako targets fo i o fuafua inga. Ia mo le si fo po kalame le ko inga kako va makua. Inga ia po le har kai mi au siai. Ia wa le ua e allocations ia kai milionga o ku iai. Ia o le kulanga i leo kanga luenga o leo fal pui mo ke imu. Ia o nga o lalombangu le senta ku iai le post le ai lo va ia le kafa le saeo o le akungu. Ia o ngai lo aku ngai ai si kanga ia o ke loa po le police academy ia e mga umia singa vae ngor se lengi le ia fali le ia ka ko outpost ia mai se le vae ngai la lumangu ia kulanga al fa ko ngainga ia o nganga ia mai se for resources ia kulanga o ka vale me fa penga fu lele ia lo so longa le lei pe nga luenga ngai di malo fai lava i lungo le mafa ma o i vaipu a la ko siaki la ko checkpoint foi ia wale kau makai kuinga la o nga ia male vai nga hui feo i le laisengea nga ve vea ko ile maiska nga ka ola feo i lungo la kele ia mga umia la resources ia e fa le ia ki dia ile la ko o nganga ma kulanga fa pea ia ka ko mai la ia le vai nga le o kupe maua ia muda kuleanga fa fkai o maua ia pe kasi pesenge e ale nga nga ia ilunga le ka ko kupe nga o mai collection ia kala fa kupe le nga nga ia ngei ia nga fia fa mawinga le nga fa fkai di mkanga luenga mala ko nga luenga sa fa kingo ole kanga luenga kinga ka mai kai male o mafio anga male anga sokai ia o ke lo le ua ke le poi fo ingisi o finga ngalo fa lia e pauale o le kulanga ia nga o se nganga fo ilele o le kulanga fo ilele ngi ke wa avea ia kulanga ia langa le sa ngoa ia le mingska o fa koanga ia mo meo porokeki ia langa le sa il mangaku pe fo nga sa ua i fa longo ia i mea sa fe avea i lunga o afoi wale si moso oi makulang va penga i va pe o le kufa i o le kulanga nga le ia fa i o kulanga nga le wa sa ngua ia le mingska o fa koanga ia o le kulanga le fo i le i ke wa ave mea ia wa alo ia le mamalu ga ko kungu o le a fa pa ia i lo le kulanga o le kule ingo le kinga e makulang va penga ia o le a fa kari kingi mai ia ole ia ngai milionga ia nga yaku ia me se foi la kulanga le po ia ngi ai nga foi ia po ai le kumalo nge ke we le si kumalo ke le mai la ko application o vai ruina le ai mis sa no nga sui mama ia te ton foi le tato o mal temel tato palolonga ia ai te ton wa ia le pe foi na tu on foi va tu per fa manat tato sui
Ia, toro ai ono lo, ia lava no mo saunuang whalo e tele, tulang tau tupe mo te mau ainga. Ia, me se foi whainga whaavai tau tupe. O lau li linga o tātou tala tupe, ia, lo ia wanoa ta 15 minute, lua wanoa, me le sosone tuai, ia, ni se foi sui o fuafua mai ia, ina ia tau turi tātou teimi whatapulaina. Me lea, ia, ua, ia ile tulanga ua whasisilatu ma le ngang whalalo le tātou Palemene, o le a whatatia ese ngā luenga, o le whona wao, mo lana malo longa, masani, ia tātou toe wheroa ili tulai lua, mo le whawawina tātou ngā luenga, mo le sifia le mauta, ia o lea utapena le tātou official tau mawhitanga mo le uli, ia tātou sua e fue e walsai ngā malos, ia whasisilatu ua whatatia ese nei ngā luenga le whona wao, whaitula whono, mo lana malo longa le uli. Mo le whawawina o lau saunuanga. Ia ua whaafitai tele whionga le whonta whatalai. Ia tali tonu foi o lea ua mātu nei whaule palenga au. Ia ua sao po ialo le tari ngā sua pe ona whianga e malu le Palemene. Mo le tuai le nganga whaafitai le whionga le whatalai mo le ofisa. Ia ona ole tāpenanga. Ia ua tau mawhitanga sui malu. Ia e mua ona o whamalulu atui no whionga le no foa. Ia pe awhai ua la ese matulanga pe ona e saunoa mai ai. Ia ae ua telefo ina uma ia. Ia se manatu a leipata i tupa ilunga. Taftai. Pana nā lawa ia si mele o misi atu i tūlanga o ngā luenga te tele ma ati nae. Ia i lau a whionga olo le alofa, si o nuu leo ultongia. Si lele awala fōuvo i lele iuta. E aluatu i nā le awala ngā lue e anga i iuta. A o le vāo nā male awala tele le itai. Ia o la e vaoa, i whapea se i moa, e penga se fikse lau mikale umi o si vaenga lea. Ia mauangi ngai mea nguki o koe mule leola, ia lo whaange i si vaenga lea e whaamanga ia si vaenga o le awara ngā lue, ia si o nuu o utongia. Ia o le voi mai tau atu o leo futoa fio mai, ale fionga fo le minsta o leo, fionga ia whaualo, ia langa e whaingatao, lupe whaalele fo il neitu malo, ia fionga fo au lau mea, ia wharesio oli, ia o lewa umana whaaleo atu, toro naiti sila fia le mana onga i tuai, si o tatou nuu i lalu manu lo iele, au post lea, ia e wha ato atoane i lau sila se mea ua, wha pena se motu ngā awha utu inatu, ia, ona wha iwa tuai la ia lea o se wha mtalanga, ia, o nai sa fia finga ngā mana onga ngā o si o itu malo, ia e toi upole usu ngā whono, ia whamanuia le atua i lau whionga le Palemia, ia mai se fo sui Palemia ma le malu le kabineta, pa ia fo i minsta lango, ia maua la auto whaafat mali, ia whaasirisili lava le atua malon fingalo, ia taita ingai, ia la auto whionga, ia wa lava le Samoa ataiao, ia whamanuia fo i le atua i le taitai ma le sui taitai. Ia mai se fo sui malu nei vaenga.
Ia o lea o loo whaipea le mātou ngaluenga. Ia o le tualalo ma angaia le tātou whainga malo. Ia o upua le atunuu. Ia e longo ale tuli li tātā. E tupu fo i le wha moe moe o le tau longolongo. Ia alofangia fo i le atua lau fionga le fonga fitalai. Ia lau fionga o loo whiangai ma le whaatonu whalawina o le mota. Ia ina ia whapena o na se e maalie ma whaataunuina uma fuafuanga. Ia o le whanousu o Samoa. Ia o se leo ngā maleanganga whaaloalo. Ia manuia le whanousu o Samoa. Toenga o toe nei aso. So i fua mai manuia. Malo, whaftai, saunoa whatamali. Whaftai foi le tofa. Ia, arualu mali le saunoanga, ia ai onga lava nai me olo mai ai. Se aulo tau muni mai ai. Me le whaftai le saunoa, malo le tofa. Ia, le foi o whafonga ma le toa le whenga malo. Ia, me se foi pa i o maota. Ia, me se foi le whafonga mai. Ia, le tu malo, wa ia ngā luenga. Fai ma le anga iluma o le tumalo ma le tutuina o le tumalo me le whaftai, malo saunoa, ia whaftai tanoa. Ia, o le teimine o stasio susfono. O mai tawatu o lewa, sure mai le stasi foi o, ia sui tuai o le Palemene, le whionga ia pesta vai fou, te vanga, ia, mai whasale le anga numero 5. Ia, tasi lea sui matua o le maota, ia, te tonu fo, ia, o le ale tu tau pou, ia, le la anga isao fo i le tala tupe, ia, teimine o le saunanga sui malu. Ia, whaatalo whātu i lau whionga i le whonga le whono. Ia, o lau whionga fo, ta ia le tātou maota. Ia, vea fo nea wanoe, whawheloi atuai, ma whaatalo whātu i lau whionga i. I te mai tai Palemene i lau whionga le sau whapitu. Ia, Apia foi no whawheloi atu i lau whionga i sui Palemene. Lau whionga tuala. Ia, Apia foi i le paia maualunga le ainga kabineta. Whawheloi atu foi au Tauaofiaga i Mistalanglango. Pea foi le mamalu o le nai tu o le malu. I liu mai lei tu o le vai. Ia. O te whawheloi atu mo whaatalo whātu i lau whionga le taitai. Sui taitai. Ia pe foi le lautele o le mamalu o le nei tu o le tātou malu. Ia, whaatalo whātu foi le lua vase e lua. Whailau tusi o le mata. Ai ale tā poenga i whaarulunga o matanga aluenga al tātou malo. Lau whionga le whongwhitalai. Pa ia nā, pa ia whaalupe nā o ota le teimine nei. O pa ia o le atunu. Ia, o pa ia lava mai le vavau se o le whavavau. Tama mo latu ainga ma latu tama. Tu mua mapule ainga le tai ma le vao fonti. Whaatalo whātu pa ia maualunga o si o tātou atunu. Le fio lau whionga i le awa malu o le tātou malo. Malau masiofo. A fio lau whionga le sui o le whono le sui tofia. Sio whalitua. A fio foi lau whionga i le whamsun sili. Whapea lau whionga le presidente. Whamsunonga whanum swafa. Ali matamai tai whamasino. Ia e al ma AVSS o lau whainga luenga mtanga luenga o whamsunonga whanum swafa. Ele ngata i Mulinu'u nei. Wale manuia o Samoa mo atai ao. Le nganga mawalunga li nei aso lau whionga le whongwhitalai.
o le anganga o le whaafitai. Tātou tūmalo, ia tapu e mai. Tōne eis taimi, ia ono o atu le moli moli. Lawa whionga le whongwhitalai. O mo onga o le pō. Mo whianga ilo nei sui se whono. O leo se ei, se tasi. O le sui o le whaasale le anga. A o se mitanga fo i lea. Ilo nei sui se whono. A whai te sila mai le nei tu o le malu. Ia masalo na o leo tu atu le nei tu. A le mantu te talo i lau whionga le whongwhitalai. Ewa o na watu se matu tala. Ma te whamanui atu ai i lau whionga le whongwhitalai. Ioe, te watu a se manatu o nei tu malo. Whaafitai le atua. Leo e se e lufoa. Awa tātou li liu i tai au li tala le. Lau whionga. O lau whionga ale rua i tai au. O mo onga i o le aso. Leo e whio. O le matu te talo. Ia whaatala le lei, le whidangalo le atua. A whai foi te whaafonga mai. Pe lunga, pe lalo sa whamatala. To whamalia lau whionga le whongwhitalai. O upua mai le atua. Upua mai le atua. Io. Fai mai le Isaia. E fast fulu. Fai upua tolu fulu matasi. Fai mai. A o e whaatalitali ia Iova. E whaafowina lo la tau malosi. La tau te si ia e. Apa au e peo aitu. La tau te tamu moe. Ai le vai vai. La tau te sawa vali. Ai le tingai. Lau whionga le whongwhitalai. A tau tu toi maa whau le winga. O le nei mau e mai le Isaia. No o ma whau le mea sa tōna. Ioe. Wa uma na taoto le maota le auto wha. Ioe. Ia wha ngalo mea o tōna. O tātou maua fo i le loto wha bangalo. O le anganga wha fitai le ta. Ai wha mai le tusia. Wha alinga mua whai upa suruiva. Wha tonu ai le atuala na ageru le langi. Sau e alu. Tau atu ia Ioane. Ia o na whaia se tusi. E tusi ai mea sa ai iai. Mea sa tupu, o mea o tupu, ma mea o le atu tupu. Ioe. O lona winga na whionga le whongwhitalai. O ala ma mea sa tupu. Leo o tātou maua le lotu whamangalo. Ai le ma whai o na tuua. Ioe, lana o leo whetalai le atua ia Ioane. Tusi. Tusi mea sa tupu, tusi mea o tupu, tusi ma mea o le atu tupu. Ioe. O lona winga. So se mea tupu le lalange. E se le tāua lau whionga le whongwhitalai. Awa o mea tusi lalo nei. E tusi fo inuga. Ioe. O a mea tātou te tau mawhai. So alau pule le nei maota. Lau whionga. O le maota le nei. O le maota o le atunu. O le maota o le tala le lei. O le maota i te wai le tō whaa ma le whau tō tanga. A o le maota foi e lufi ei le tamau a ingo Samoa. Ina ua longo mai le
fono usi le aso sfufa. Sa usi i alfa aftai i le tu. Sa au mafa ufau o se aso ta ua leo le lalula. Masalo ato si silangi tau i ngai luma uto. Upu nai tu si le aso sfufa Setema. Holy Cross Day. O le koluse. O le koluse. O le sātauro lea. O le aso lea tātou te whamanatu ai. Ioe, tātou te whamangalo ai. Le vāo le uso le uso. Lea leo na whātāua. E leo keu siano umalau langi. Le aso leo le aso suma le whao Setema. Le sa umanatu ai. Ai o le amawhai. O na mātou wō mai. Se tātou whale ma tātou whelo ai. Ia e peitai. Ia, o le tau lau o le whamot mai. E ui lea. Ia, e la whai. Me siri. Ia o lea lavo te tustusia me ne. Ia. Awa lewa uman whaatoru e lea tua Ioane tusi. Wa moli mawola i o me tutup. Ia. O moli mawola i o me tutup. Ia. O alava ni mea sa tautou whalafola ina. Ia. E tusi uma. Ia. E tusi uma. Le vai la sa u whalongo longo lau whionga le whongwhitalai. Ile. O mai tau pēr le talo le tupe. Ia. Whawhitai. Whawhitai lo o whionga le. Ta mai tai minsta. Lea sa o whalongo longo ma le tutoa. Mai leo se tala vadea. O a fo i lo tu malo. O le maua sa malo longa. Vidi mai. Tasi ale mea lae manawa. O le miliona. Lea lau te fia fesili atu i lau a whionga le minsta o tupe. O whea mai e le miliona lea. E mai le tautanga, po le tanga le malo. Ioe. Ala nai le no fia fesili. Lano lea foi lava uo, o lava i lau tautu. O lea foi fesili ale miliona lea. Lea foi te fesili atu ai, e tu whala a whea. O a whea. Langa o whati nā talinga i lo tu malo le walau, ba tina no whai atu. Seu tele i fola i natu. Ioi. O tele i fola i natu ni miliona. Ia le mele lo o whionga le mistatu. Mo mia se wha manga le miliona lea. Lana i tau lo le miliona. Seo le miliona leo o maso sofa. Ioi. O makua yo masofa le upu le ka o le miliona. Mela lea. Ia. Kasi ngā vaenga mua. O lau whaafisiri lau o whionga le tamaitai minsta. Lua o le pensione. Wa leo te whaitau atu leu tutalo lau tala le tupe. O lea te saudoa mai. Toe ta pou. La leu ingo leo. A leo o tu le whale. Leo a sisi la tu i pousi mai e tu ne. Wauma. A leo te vai tu le pensione. Lea sa u whaalonga. O whape mai o le a seiri. E tangata mātua le pensione. Ta i tolu se lau tā la. Ai se ni whaalua le masina. Lea lau te fia whaafesili atu lava i lau o whionga i mi stau tupe. A wā leo te vai atu. E leo sau se tolu se lau. Nā le lua se lau lea. A le lua se lau lea. Sa whaatino ma folofole nā. Lau whionga le whongwhitalai. Ia. Ia, on sai mai le sui malu. Ia, te mai whaura mea malo leo e o ia. I miliona ma tai. E le whalawe foi le saunoanga o Mista o Malwenga.
Ngalong tele. Au fifi sidi kula vai le fionga le i fai pole. Po inga whalongo i lea mea e kala whalua i le masinga le korse lau lea. Ia, ai e le o se milionga fo i e wako e kufa fo i e o milionga e wako koe whaka milo mangyaki nga. Ka mo mai ka no la ku so i e kia ua ki fiu wha mamlama o e kere mamlama. Ia, tūra mai sui mar. Ia, lau fionga ele, whongfitalai. O leo te whesiri li bis tau tu. Au lea fo ia i lau telefone. E sau noa ngā sia uso ia pula. Ia, malangai. O le whesiri e kuwhawhia. Lea le wiga o le e kuwhawhia. Ia langa. O le kali langa. Lea langa e leigo whai aku. Se la ngai fia mo fo e lo tu ma lo se video. Ia. Le la wo ma la mangine me ke Lo fio mi sta ma lo. Lo ngo ke la ku makapu e ka karangoa. Ngo o se spai e o awange e ko kangi mai sau ngā ruenga fai. Ia. Ia. Ta tia lua tal noanga fa usol na ia mai nino lo finangalo le Palemene. Ia. Sau mapea e o lea fionga e a whamunale leanga le ia. A leo olo nei, o olo e siri le leanga. Ranga ma whau ala o fionga le aso le mato whala lai wha. Io e. O leo te iloa na e mana o matio mai. Ma dia le. A le minsta leo ngalue. Fa maru rua tu le sui mal. O ia na whasa leo leo. O tau, tau. Fa maru rua tu sui malu. Se e ar fa titenga o la fonga fa maru rua tu sui malu. O umana tato aloa le o ngā sami o tato fa mangalo ai. Wa tato te lo lava ia le ai fa penal tato no nofo o pel tato no fer fani. Te ton fo o ame o tio tu nai ia fa ngalo lo fionga sui malu ia tato nga iluma. Ma wai se mo tato tu malo. Nau fionga le whongwhitalai. Se tula meno fionga minstau, whato anga whainga wha. Ia, e leisia nganga e whalawela vea sao noa ngā sui mamalu. Ai, o Tauaofi e whaata ata la whonga. E langa lai muli maule tunu. O le mele tauna whaasao. E le o le awala lea na momoli ai le whe au o le matou taun whainga pālota. E le ai se taimi e tasi. Sa mātou ta ua ile melea, e tala wha alua le pensione i le masina, a tai toru se lau. O mena tauna manino le whaafonga le tunu, lona lua. O le foi tātou te pisa le mele le miliona, le sa mātou whai atu. O le whainga wha vai, o le tupe lea, o le a wha nganga, mo i tu malo, e atina e sao ai tu malo. Ave lea vanoa i tu malo, e wha nganga i le miliona le malo. E whai ai ana tinai, mō le taimi mō mua. Ala i ese taimi, ona wha malama lea ele, a fionga le minister tupe, langa tātou te tala noa, ala mai tau le atunu, o le anganga fo ina lai ona sa unoa sui o le neitu, i le mta upu lea, langa le taimi nā tau tele ia fio mai. Na mātou tele tonua, ni sili ale toi la ngā e le neitu mta upu ia, langa fo i o le sa tā la i fafo, e le tupu, e le se miliona e pepelo, e nganga nā lau a fionga sui mamaru. Le la wha malama matu. E tupu. Ia e se le tau wha sele adu whafu. Le nganga nā lau a fionga le whongwhitalai o manatu. E tau wha sao. Ia. Te tonu fo le ua. O sea wanoa, na mwera o fio. Ia. Manatu fo i. Ia. Blase me whafu. E whteile o fio ngari, whongwhitalai. Talua i o le na maa ua. Ta ua le sui maru lo ngoa. Tu sai fo imale. Ta miliona. Perfetto Isaia, ia. A me se foi ole a ngeru ia Ioane. E te mantua foi lau fionga sui mamanu. Le malanga mose Mulinu'u o le tua. Ia, o le upu a lea, whabai le tua tatu o le nu'u kanana o lo tafe eile, soa susu Palemene. Ia, nā te sira fia na o ai kanana, e rei ase soa susu ma se meli. E langa ilo o le mistau tupe.
ele ole ia a ole loto ia ola le nganga ia fa tasi e me uma me le ia fa na to fa pena o tangata tu spa ia le wa fa so mai ia aton o te pole aton o ese le mi sa no manino le mi sta to be ia to le mai la fa te tai tu mai ia tu e tau fa fi le mulea mata upo on langa mai tangata ia e mātou. Lana fuilana whenganta ana nofu ai ia sio le nei tu. E pefo an saunoa le sio le lai tu fo. O le langa mai tu malo. A whaila langa mai tu malo. Ia tu malo ia le sa whaiai ia road shows nei. Ma o le te tuli lo mai e latou, ia upu sa whai. Ia peo tulanga na, tulanga fo i le langa nema ta upu. Ia mea fo e ngofo makufa mai fuare kuspa ia. Ia le lawa ngā o le koe whaika wakua upu lai kongo le kuspa ia. Ai mani le tato whono. Ia, alo, whaftai. Ia, tulai mea. O le sui, o ele si sui makua le Palemene. Ia, lango fo i lau to wha. Ia, sauno mea. Ia, awa kako kalama kuspa ia ma le uro le maote a taua. Ia, o lau se ese ma lea vai. Lea ngai, tumua le nganga i le ava ma le whaaloalo i logo fionga le whongtalai. Tai. Ia, logo fionga le minstao tupe. Ia, haua ni te tēnei logo fitangalo se manatu. O le tā ua manatu nei a watu i logo fionga. E whau malo si ai lau tala tupe. Ai mau maue. Pe ana iai as nisi tai miliona. Se tufa mana i o matu tu malo. A ua uma. Lau le toa ngai miliona lau whionga le fofu talai. Ia, ua whaamaria ina fo i nei suis fono. Aftai, tai. Ia, no manatu lea. Ia, se o wanga iatu. Ia, utoa whionga i ministar kabineta. Ona o tatonu. O lewa uma na e sao noa. O le maua lesita is full 5 minute. Ia ustai ale. Sus fono. O nenu foe. Patununga alo fionga. Hai. Ia. Lau fionga tamai tai Palemene. Ia. A tonu. O te le lopo ngaru e lau fionga. Lau talasanga i le paia ina te atu e fio mai le minister o sio ma. Ia le tali ngaru o le nei tu malo ma sio nui pua. O no lo nui nei ma le talasanga nei lau fionga. Wa uman tu ina atu tatu mtanga luenga ata o le tali ngaru. Ole fanua le tau sanga tuai tan ngadu le sa ye le malamalu le tua le kale sia mamona pita ya no sofia ngat ya mama fuai ona si man to fa manatu yo wa lewa mai tawatu la fionga mai tai Palemene ia le lo e tau pe ia le matanga wen yo le talo tua se to si silane lo fionga ile mai tai Palemene ia e lo fionga ile mi sta fa toanga ia a tonu ele pose lilo le tūlanga pangatia o lo fea ngai male lalolangi male atunu le nei vai tau. Ai mai se fua whātoanga. Whai foi o la whai no le soi fua male ola. I le wha mai wa iei nei. Ia le fua maua mai atunu i whafu. Ia ua le eise tātou talo to e wina atu whafu.
Ia, o le, e watu ai se whaafisiri lau fio. O nau taltonu. O lea i ei isi fisoa soani mea tau fua whaatoanga. Ia po nisi foi o whalau aina. O lea maua mai le tala i New Zealand, o lo mo mia. A whai wa whale tonu le tātou talo. Le tau mai o lo mo mia tele le lau pele. Mo mia le lau pele le taimi le nei. Mo mia fo le manioka le taimi le nei. Le fo lo ia tau le li poti. Au whainga o container ia mai tonga. O le manioka. Al me mone ai umane le masina. O le se manioka i tono o whaleoloa. E mo i lava ele o tambo mafa fo ele mo malo le tatu atu no le fo i matai ai. Ia pela i titi fo. Al telo atu motu al Pasifika lo au mau New Zealand mau Australia. Leo lo lanto tambo mafa mafa o nga ia le fo i tu ai nga tambo mafa. Le melia. Ia. Tu sila i fo lo fiong. A fai o yeini fale tonu i. Inisi fo i o fua o whaatoanga, nei vai tau o no le wha mai. Ia, haftai fo le maua. O lo ma losi a le esi le sau mai sa la fai. Te le iloa lai tu mo nei, po le asi sila lau fio. A o lo mo mia tele lava le fo i matai ai ele tunu. I New Zealand ma Australia. To silan. Pei lava le mai tau le whawhitau le tupu. I le talo le au inatu New Zealand. Ono wa mana tele le tatou. Matanga haruenga. I le tau le ina ia lava se polofiti. Ia sila foi lau fiong. E tele ana mua halu le talo le mai fiti. Ia lona winga o mali taimi o le tātou talo. Ia wā whaina. Ia aise i wanga nā o tō sila le tau. Se tau tala whia ngai. Ina i mwhai o nā aro pēr le fo e ala ngā tupe ma fua o whātoanga. Melea, ia. Atu e pēs tua lalo e lau whionga mi stai le tulanga. Toi lua minute te sui. Ia. Lau whionga i le. I pisinisi ma lamba nuia. Lau whionga whau muina. Ia, ma lo whawhitai. Ia, leo te mai tau atu. Ia, lau whionga le mistala. Titi leo te wawai atu. Ia. Ai o oi foi lesi minsta. Ia, te le whalongo a sisi. Ia, te le whalongo a sisi. Ale pe o la se ia i le baluo taitai au. Ia olo dai o tala. O lau tataro e lau o fiong. A mai tato valete. A mai tato valete. E ana no fai atu e mai tato valete. Te leo fai atu o le tūre nei. Vai mai malolosi o le bele iai. A te lo fa atu o le tūre na. O te lo fa atu o le tūre na. O lo tau mo mea i fo mai fafa. I te iei se me o tupu da. Ai le se valete. Le se valete. Le la fo ina o masani ale i tū nei savavani. Savavani. Pe savavani vai ngai koe fo i oi petesa. Savavani vai koe fo i petesa. Ngalo iau tō. Fa malo stino nana mai ele tua. Ko vai bai. O mako urut. O mako urut. Ko ke va aia kwa ngai le fongo mako ngofo i lalo le urura. Au ngai ngalo. Fa pe ngale ngofo i lalo sa tau. O le lava kusi uma mea. O se aso o na fa manatu le o mea sa tu faia. Ia. Talo sanga ngai lau whionga. Pamuina.
na hau te talo atu. Pa ua ale mea lino te talo o popoli, yo, popoli. Ne iaia se me tupu, ia talo fai, yo, ai aua ni e wha longo la vai au, yo. Ia, lau whionga i le minsta o leo leo. Ia, talofa. Aua foi ne ita pe amaso tua lalo. Langa i le ngata o oe o le wha masino. Ioi, e te wha masino ina, anga sala le lau langi. O sori tū la whono le lau langi. Ioi, ia oe fo le ni loia. Ioi, se e vai ane, e vai mai. Ia o le tua lalo e lau whionga. Se aunga i koe bengi pā ua mea wha pei lungo le awal kā. Ioi, o le mea mongi au a mako le lava vai. Feo lolo le velo le la le velo ua mea ia e kū lungo le awal kā. Ia e lofa mai lau whionga, whauraro. Ia e lofa mai fo, i mo malo le atunu. Ioi, o mato fo i o isi. Le lava o te wha manatu atu sui mo malu. Le lava whai lava ma e awhia i atu wasa o tua nai. A e maua mai o le sui matua o le Palemene, le lava wa. Whaoro ma au atu no foa, ia mawai pere toa malia, ma le fide mu, le anga, le whaafonga le malo le tunu. Nei mea ne o whapea mai le tunu o mea ula. Ale maota le, ia e tātou oi me mamalu. O lea wa uma na whai ungo le tūlanga o tātou whaare leima, teu me uma. Tātou oi rumo le tua. Ia, o le sosoa netu le sui mamalu. O whionga whongwhitara. Ia, tūlai mai lau whionga pāmia. Ngā lo fif so sonia tuan sa noanga mali e le i matua le nai tu o le mari. O pau o mea e te sa no mai e. Ai ona tau tele i awhio mai le sulu fulu whao me. Pape na uma apa. Ta whai leo leo. Pui pui e le saunga le mu. Ia, te tonu leo wa mai ai e mea leo wa whaamama matu tūlanga. Ia, o mea fwai sa tupu. Ia, ai, ie le manatu. Lau whionga sui mamalu, ia, whanga solo lau saunuanga, nisi tu tau a wata tai tu malo, male ngā wharoaro. Ia, whaafitai lau whionga le whongwhitalai. Ia, lau a whionga i le minsta o ngā luenga, no leo wawai atu. Ia, o le toi umiso taipi. Ia, a tonu e leo po vo i se lilo e lau whaafonga fo i lea pai a inga ua wawai atu. Te talo atu lava a lau whionga. I tūlanga pangatia o lea lo whiangai. Ma lea fo i tūlanga i taimi o ngā luenga le tai au. Ia e mais fo i taimi o alo ma whanau. Moli e tuai i au aonga. Whaafita au di a leo lo whiangai ma le tū lea a ngai ma le malai vale lea na i taulanga. O le poloka lava. Be moni a e pamba tu pamba ata vale. E fast food 5 minuti o lo e lunga lavo le awala. Ia o le talo to si sila. Pe le fai na fai se fai ngai fata tia mai se awala sau mai le pea ngai tai. Vai tolo tai. Ta miro mai e tonga tongo. Ana i mangala ia wa uma na fuafua le tato malo. Laua iei le fata tia ngai nei vai fai o le awala. A le matu te talo. A tono le tūlanga nā la fo i ai, nei whawhita au. O mo mia lama sesi au wala e tua i ai le mo mano le atunu. Io, e tua i ai le mo mano le atunu. Ia, pe o sia matu talo sanga le nā. Ia, laua whionga le mistawa aonga. Ia, whaafitai o le mai tau atu. O lo solo le leipea le tato universite. Ia mesi fo le tato pa onga fa apprentice. Ia si to si silane. Ona e iei nisi o polo kalame e fa lau le ia tidi ai. Ma toi si tia le ai nisi o onga fa skills. O tulanga tau wha am tātai ese alo mwhanau.
to sila ne lava I le tulanga. Ia o te loa e fai foi si taunga tā. Ia o tal tonu. A o nā tamai titi a onga. Ia e toi pei pek lava e lama ma le tamai o le tamai titi. Ia le tulanga. Ia ai lafo tu pe I lau fionga le mista to sila ne lava. O ne tele ia vaenga whamtatai se ese. O loo mo mia lava le toe whale leia. No toe whale leia. Ia. Lau a whionga ele. Whongwhitalai. Hai. Ia. Whina ngaru malie lau a whionga. Ia tele anai mata upu sa o whia o atu iai. Ia o lewa sa unua fo I lau a whionga e. O la mwhai lava o le mato wha whiringia I talo le tupe I lesi 5 minute. Ina nei wa me wa umalo taimi. Ia ai sei o watu so tu malo se mo le fo se fa fitai. Ia so tu malo pele fa sale anga no 5. Ia ai se o tatu no ilano. Ia fio ia le pa ia sa tuala. A fio ai le fale fa lo to ainga sa bui. Fio ai le tamsa. Ala ta ia ila uftalenga le mtua uftalai ila uftalenga malai uka. Ala ta ile nofo ile tualuma. Fa pea le malu ya te oe sa almurianga. Ia, o te whaatalo whaatfo I seo nu pele ya sana. Pai ia lava leo sa tuala. Ia, fiwailo tu ainga sa matfeo. Laltai foil matua ya te oe lua taua. Laltai lau ftalenga le tua vau. Ba malu ya te oe salpatu. Ba malu te salmurianga. Ia, seo nu pele I puapua, wha malo ta puai. Wha malo te talo, o te tatitonu. I le nei, tolu paia inga. O loo, au mai e pea lo tau whaatua tuanga. Ai lavo lo tiu sila mai te mi uma. O te la unga ai mo si atu tu spai masalo le mele to te mai elo tu fatu tuanga ya cha. Yo. Wa fo ni mea. Tau mo fai ai fa tino si o tato no ma le tato fio anga ma le tu malo. Tau fai la. Ai tato fa mo ya ile tu malana fo. Mele ya o sa tuala. Pa ia o lo to ainga whalangilangi. E lala tai ai o le pule, se ni mare toa. Malma malu I nofo I tua ainga. Ia te o tau I o te mama tina matu tua. Sawaluma. Ia whapea. E marosi o tato no. Wha malo ta puai. Wha malo ta puai. Leo o se ei nei no fol tatu tu malo. Ona o lau tau whatu tuaina. O lo nei tangata. E tau aveina no fol si o tatu tu malo. Belea, ia lau whionga al whongwhitalai. Tai. To e lava si na whawhitai. Ia, ina I o ainga. Ia whapea foi nai. Tangata salangolanguina nei samo nei. Ia whapea fo le tapua I ngā seo ainga ia tunu mamau ma seo tu malo. Ia whai o tō whaafonga mai. Ia le tātou tu malo o au mau I tu e fia. O le lalolangi nei New Zealand, Amerika, ma Australia, ma isi ia tunu. Ia o atu whaamanuianga le atua ia te o tō. Ia
Apia o se matou upu la wafionga le tamatai Palemene. Ia whamanuia tele le atua i la wafionga. Noi, ia e maua le tele e whaatinoia taitaino le tatou malo. Ia la wafionga le sui Palemene ma le mamalu le kapeneta, apea foi le mamalu le nei maota. Ia tu i lupo le atua lo tatou whamoemoe. O ani o tatou whale tonu, o lea foi se leo lau tau au na, o le tau te male, ia malu ave whale nei maota. Me lea lo fionga le fong talai, ia o le matu whametalanga lea, a se leo foi lea, po se sao le nei tu malo le talo le tupe, peo na whatatia le lau lau a whono. Whamanuia le atua e lau fionga le fong talai. Ai mai se tapua inga Samoa, ia whamanuia foi le atua, le tai o le nei tu vang whai, ia lau fionga i le sui tai, ia manu fo le nei tu o le manu. Ia tātou fo i vi inga i le atua, so i fua me manuia. Ua whamalo sa noa, ta noa i lau whiong sa tuala. Ia ua fo i sui mamalu mai whasale anga numero 5. Ia pea o na mātou whai atu o ele stasi sui matua i tonu le Palemene. Malo to whātamari, malo fo i le to whawhatupu. Ia ma mole mai foi manai feau ia te tonu a le wa ngone ina foi le tato maota ia me se foi ia nga luenga fatino wa si u tu malo mele fa taito tua malo foi le te noa wa foi le tato talo tupe ia e moni au lo mo foi la no pe au lili tato talo tupe ia su lim minute pe ia nai me o to sa no te ton ia le lavo la ngona ina le ia le tofa ua foi le tofa falele ua le ia le tumalo ia mes foi pa ia le tunu uma tatu ngaluenga tatu fatino nei me le malo sa no fa tai ia le have no ne stasi foi sui ia le mai tawatu le wa tu le mai le sui mamalu mai fala time sam tau le fionga ia lupe matsila ngal mana tronta to fia tile le ia ia malo faftai o lo no nei sa no ia wa fo tatu talo tupe ang falalo faftai la fionga le fona fitalai mo le ava no nei foi tu malo falala tai masam tau ia tau mfai atu e foi se manatu e tu sa manitala tupe pe no pe mota manatu i luma o le atua le viinga ma whaaftai. Pe ona e sitia i le taimi wa sola tae au. Ia tātou awai e tasi e pe ona sao nola wa fionga i tae au. O le viinga ma whaaftai e le whaititia i le atua. O le awhaua maea le taringa o le sua i la wa fionga i whonfetalai ma mamalu nei mauta. Ia o mau foi se whaasiri ngā mālosi. Ia wale whaawau ina o tātou ngā ruenga nei aso. A o la sia le toi ina o mose le maunga o le atua i Horepa. Ia ngai atu le mumu sai o le la au tala. A whaata ia le toi ina le whetalai o le atua. Mose. Awa te whaalata mai nei. I nā tō ese ia au se vai o vai. Awa sāle ele o lo e tū ai. O le whesota inga le tangata. Ma le ele na whausi ai. A o lai au le taua tuna mawhata. Ni le langa ina o le toi lalo, ma le polonga o Samoa i a tonga. Wha mai na mua o na tutofi la au o le taua. I le whanua o aso fitu i whale la tai. Sungi ma sau.
ma whaatonu, e uli masui, o le tama e tūrua, o le tama whale la tai. Na whaapea i upu o lo lau viru e la tunu. Ia o tau, awa tau te mata tutu. Ai o tau mata nonofo. Awa o lo mai moa mai Samoa. A ole maule I tūrangi lea. Whai mai. A la sia le tau sala le pai anga iatu le langi tua iwa o le tanga loa langi. E mua na whātulou. O na ia la sia leo le pai a fua mai le uruai pai. Se ia pa ia le lona iwa. O na ia tau tuli lea ma whapeane. Tulou na lava. Manatu e whapena se langona nei au auri. Ai o te lei la sia la le pai lea. E anga iatu le malai te whau. O le malai o le whau tunga tangi e Samoa. O le malai na whawhau ai tia. O le malotu tō tasi o Samoa. O le malai na sa ili ai lo tātou Saulotonga. Mai pūlenga whakolone a papalangi. O le malai foi na whaunu ai o tautua āmani o mātou mātua. A wāle ta pena ina. O le whaavai o lo tātou mālotu tō tasi. A o le maota foi, o so na tai ao. Ma ua tulu I tau. E mua no toloa muloa mo tai o le tūta whaitoa. Ma o whaatulou. Tulou na lava. O te matuai mua I whaatulou. I le paia o le tāwhatonu fe whaataua ngai o le malo. Tulou na le fono au whaitula fono le Palemene. A fiola wa fionga I le fonga fetalai. A fiola wa fionga I le sui fonga fetalai. E papa aola wa fionga I le taitai o le maota. La wa fionga I le tamaitai Palemia. Ma le nai mtu o le maota. Whainga malo le vainga whao pufai. Wha tua I le tua Samoa watasi. A li liu mai nei tu o le maota. Ua whawhisanga isanga ula. Ua whatauata fo I le la ma le masina. O le ea fio atu, le ea fionga le taitai. Ai tainane foi. Whai pula le nei vaenga wha upwhai. E puia ai a te taua tangata. O lupe lava, na wha ia mai le fui. I le whiriwhiringa sa alo atu I ailo tātou atunu. I le ono masina taruai. O lupe sa vao ese. A ua fui fatasi. I le alofa ma le anga le lei o le tua. Susula sunga le whailau tusi. Su foi le sa tini o le mota. Le angai ma le ofisa o le fono. Au whaitula a fono. Tulona le paia o le pulenga. Le executive. Le fio lau fionga le tamaitai Palemia. Fio lau fionga le sui Palemia. A fio ali ma tamaitai minsta o kapeneta. A fio minsta lango. O whaululunga o matanga luenga. Whala poptonga tuma oti. O vai ma lima ia o le malo. Tulona le paia o le whamasinonga. E fio lawa fionga I le whamasino sili. A fio ali ma tamaitai o le whamasinonga maulunga.
A fio la wa fionga de prestene. A fio li matamai tai fa masino o fanua maswafa. Ne pulenga ma le ofisa o fa masinonga. Tulona le papa ao. O le fionga i le ao mamalu o le malo. O le fa ao le fainga malo. Ne fio la wa fionga le tu ya ana tu malele fano. Va le toa sua la vile lua. Malau masiofo. A fio la wa fionga le suyo fono sutofia. La wa fionga le mamero pati molia. O paia na. Masana. O le tafa tolu fe whātaua ngai. O le malo tu tō tasi o Samoa. O te whapai atu. I le tapua inga Samoa. E afua mai la lovi ma malai whonoa. I le mata le pata. E oso e aile la. Se ia pa ia fili ma pure tu. E ngoto atu i aile la, tau wilo ai malo. Ne pa ia wale a fifio tama ma o lato ainga. Ainga foi matama. A liu songa tu mua mapule. I tu au ma la taua. A inga i le tai, ma le vao fonti. A o Samoa foi e maota tau ave. A e tainane malai fia. E fai tau i eire atunu. Tulona lava. O te whatalofa atu foi, ne au whainga luenga pa ia le tua. Lo whanono manu. A wase manuia o lo tatou atunu. O te whapai atu foi, ne whainga malo le motu isa sai, ya tutuila mamanua. Ne fio le kovana sili, ne lutena kovana. Ne fofonga fetalai, suyo maota e lua. Lo paia lava lea wale fale anga fulu, sua ma le vai fanua. O fofo ma ai tulangi. I tu au ma la taua, sa ole masale au mua. Ma le lau niu sa e lua. Whātui o le motu, ne la au a motasi. Tō o le fale ula, ma upu ya te oere manua tele. O paia nao Samoa, e afua mai le tai sama, o le tui manua. Se ia pa ia fili mapure tu, na tau wilo ai malo. Nu atu whaatini o tau sala, i fale o polo o tō whinga. A wā olo lato whatu ainga tausi rea. A se iau li liwane i sio i tū malo. Tū malo fale la tai ma samatau. Fale la tai. O tātou o le ainga tasi. E tasi lo tā whala. Tasi lo tā alunga. E tasi foi lo tā i afu tulou. O le paia wale a fifio o le wharifitu o le ati tangaloa. O le ainga tau a ana. A fio la o tau tama. Le a fionga i le tui a ana tu malele i whano malana masiofo. Ua vea nei mao ma malu le malo tuto tasi o Samoa. Le ta au so li matama tau sala. A fio fasa valu malona ainga. A fio ta i vao na fale fia iai ainga. A e matua le tu i pata. O le malae ma le tupua. E a lala tai ainga nu e whai a te oe fale la tai. Ma le tangata o le vavau. O lo tau tula ainga.
Sio nui sa matau. Na fifio le farfa usoli. Fia me marangafa. A fifio alo tama le langi. Ma upua le tu ya ana. Ala la tai le sao fainga ya te ole matua le olu moenga. O pa ia foi sa wao matamai tai. O fale tua matausi. Tole a foa ma le au manga. E tūpulanga pālota o tama mataine. O tama whanau i so se tafa o le lalolangi. O tātou paolo ma o tātou ngafa. E maualunga ero tātou i tū mālo i tū e fia o le lalolangi. Le tāpua inga whawhenga tau le langi. Ma le au whainga aluenga pa ia le tua i so se whata whaitau langa. O loo whanau no manu ma tapu e ina le ola whale anganga. O lo tātou i tūmalo. E mamori atu le anganga whawhtai tele. Mai le taele o lo wanganga i la o tō pule o tō te tele. E ala i la o tō whiwhilinga ma le whainga pālota. O le aso iwa o Apia lua afe, lua se furu matasi. O lea ua o sapaia whatua elele. O se mana onga sa tu ina atu i lo tātou i tūmalo. E fia whaau au se tautua ma se au aunanga i le malo. E ala i le Palemene. Wana o se foi lava e whae e le tau. Se senga foi e whaatulau niu. Pe ana le tusa, ma le tofa, ma le whautanga. Le whainga whiwhiringa sa alo atu i ailo tātou i tūmalo. Le ana o tō tusi a awai, e a mea le tangata whatawa. Ma tofi whaipule o le tātou i tūmalo. Mo le paia inga lona se fulma le fitu le nei o le Palemene. O upu maa sani ana tunu, sa ilinga o mea nei o tofinga. Sama se mango. Sa ili le vao se mata adia. Sa ili le tai se anga va. O lau tau pule ma lau tau whalo alo. O le au le se ina i lau talinga. Nei le lea il matangi. O le au le pale ina fo i lau ulu. Ina nei sa tia e manu fele lei. O le au le aso ina foi lo ua. Nei motu sia. Ai o le a teu pea. I le vao lo fatu ma lo mama. O te mana tua pea. I taimi uma o te mana vai. O la le fai salamo. A fai e ngalo oe ia tau. Ia ngalo lava i lo 5 tau matau. A fai foi au te le mana tua oe. Ia pepi ia e lo laulau fai vai lo ngutu. O le au tau mawhai se mea ngata e le malos. Ai whalango lango e le fesoa soani a le nganga pa ia. Whatasi. Mala o tau tāpua inga, o te tautua ai ma le whamaoni, i to tonu le nei Palemene. E peo na mori mawina i lau tautonga wa uma, o na whaatino, i to tonu le nei whono au au. E whai se sao lo tātou i tūmalo, i le nei paia inga lo na se fulumarifitu. O te mo mia la o tau langolango, tātou te ngālu lue whātasi ai. E a tia elo tātou i tūmalo, ina ia manuia tangata uma. E tawhia sea le moe noa ma le lau whale aina, le mativa, ma le ola whaalango lango. I le whangalo ina fo i la tau, i ta maa matina, o whai langi la lātou turinga sia,
talu mai le tātou whainga pālota. Nea whionga i le whālolonga i a misa ngongo. Nea whionga i le whālolonga ma le taitai whono i a taefu le mū. Ne whetalainga i le tōtō i a la vea tuai tau tupu tau. Nea whionga i a le alai tango moa whāwae. Ne whetalainga i a sau whā talolua. Ai maisa le tina matua. Ya tu ua ma le urua i li le tufunga. Ya tāwhi mala lau tō whainga malanga. Tātou wheroa i se aso o i ruma. Wha maise, ma wha maa whana le anganga o le atua i lo tātou i tūmalo. Ya mea whana nei awa noa, mori atuai le anganga wha malo, ma le wha whitai. I ta maali ma whaila aunga sa o mātou tau vai le whainga pālota. O le upu moni. E le mua umani wā. E toi oso fo i le la. O a au nei. A o a oe tai au. E au le tau ola. E au fo i le whangota. Na wa fionga ta e fulemi. O le sa tū mai le foe, o le tātou i tū malo, i le nā se furu tau sanga, na sei ma vai atu nei. Ua wha malo whai o le whaiwa. Ua se tongi se seu na langa tila. Ua e wha pulou i le tua lima. Ua wha malo whai o le whaiwa. O lea ua taulau ai, i lou sao tā ua, le tātou vaenga wha upu whai. Ai maisa foi. Upu whai o lo tātou malo, ma le ati na ina o lo tātou i tumalo. O le atua na ia tō fia lau a fionga. O le atua foi wa ia tō awe seina. Ai awa le whanoa noa. E saunia pia le atua awa noa, e whao ngā iai o tō mai ma o wanga wā. O te mō mia foi lau lango sua ma lau fisoasani. A o tūlai mai a tau awele no fōru tātou i tūmalo. Mo mori foi da nganga whawhtai i lau whetalenga pauroi. I le whengai e o le tātou nū, ma le tātou i tūmalo, ma le tātou whainga whiwhiringa. E tele lui tau sa o tātou whengai. Sa whatasina foi lo tātou numa le tūmalo i le whamasinonga. Ai whawhetai. Whawhetai ua whale o le atua lau whinangalo. Nea ua teu, ma toi awe tua. O mea ia e mō mia lo tātou i tūmalo. Awa o le tala whaasolo pito lo tātou i tūmalo. O se taimi mua lea. Ua o ai. Lo tātou whainga whilinga ai. I le whaamasinonga. Mori atu lea nganga whaaftai. O upo o le poto. E sili le na te pule alo na loto. Na i le toa e tau mawhai a ea le olo. Whaafetai. O lau pule lea. Mo mia le o tau sui fai pule. Ia lau lango sua. Tele to mai maanga waa. Whamanuia ai lau a fionga i le tua. Lau whatalenga i le tua. Tu mai lau tau au. Tātou tau soa whatasi le venga. Lo tātou i tu malo. Manatu ua taia i lau tau sila. Ua taia foi lau tau whafafonga le tūlanga o upu whai. Man sai dinga malo. I le nei foi paia inga. O le tātou i tūmalo, o le sui whawai o le HRPP, o le vaenga, e puia i a te taua tangata, e o mai le taimi nei. O lo tātou i tūmalo foi. O lo tūlai mai ele au mamalu o le malo, mo se taimi mua. Talu o na tūtō tasi, talu le whainga maloa le HRPP.
O se whaaloalonga e o pito sili o na maualunga. Ia lea ta tau o na tātou whaangaloina. O le whainga malo e lima lelei. Ua sila whaelo tātou i tū malo. I le malo si o le whātou sina i tupe. A o le mea lea sa na nau iai. E whainga malo le tau pipi. I le paia inga wa tuana i atu. Ina ia maua awanoa. Ai maise o matai tausinu. O ila tō le lava se ta mao ainga. E tau wa ai le tofi whaipule o le tātou i tū malo. O wānei. Tā lofa. A wha au ai le tūlanga le iai. O le lumanai. Na o e mautupe ma e maumea. O le a mawhai o na sao whanga i whiwhiringa o bene o whaipule. Nā wa whionga e le whonga whetarai. Whia moli atu, le wha malo. Ia ma wha manuianga. A le nei tū malo i la wa whionga le whonga whetarai. I lo tūlai mai. E taua vea le, maotau Samoa le nei foi paia inga. O mana. Tai. A pe foi na moli atu. Me wha malo, me wha manuianga. A le nei tū malo. I lau a whionga e tamai tai Palemene. Congratulations. O le Palemene, tamai tai mua. O le Vasa Pasifika. O tongia i malaya le nei. O le olua i fia me. E uia no tātou so tino ma so toto. A o tātou fe ese aia. O no taritonunga wha upu whai. Ia manuia lo tūlai mai. Wha pena foi le nā vaenga wha upu whai. Le fionga i le sui Palemene, minsta o le kapeneta. Ia whapeas minsta lango. Ma le pa ia maualunga o le whainga malo o le fast. Le whātua i le tua Samoa o tasi. O na oli liwane lea. I mana onga o sio i tū malo la o fionga i le whongwhetalai. O awala te tele. O le au le a ngai minsta tai tas. O le au a ngai le au telenga. O na manu foi le tātou taimi. Tai. Whawhetai. E purema le whaalo. O tūlai mai ai le tamala aina taua ana. I le au mamalu o le malo. Kai pau a lea le tālu sanga. E leo le leia o le tele. E whaisi mamau i tua. A mata atu lava i muli whanua i le wafu. Se ia pa ia lalo le maunga. O lo vā i whare la tai ma whare se la. O le tatalo le nei tu malo. Ia lofangia. E tatalo atu whare nei tu malo. Fia whata oto se awala. E whesota ia tuai whaleolo. Whesota i sao. I whale la tai ma samatau. Ma toso atuai ma le laina e le tise. Ma le suawai tau mafa. I le vaai le nei tu malo. O i whaleolo. O lo tele punga vai o lo iai. A le whaingo fie foi. O na fola tu i lalo. Mai lunga i le maunga, ma le mea mapue. Le sua vai sio tu malo. Teminei. O lo ngata le sua vai tau mawhai alu le mita. I le pito nuu i siu whanga. A o lo ola.
E pito nui ma tautu ma pata. I le vaitu ma oti. Peta iwa mai tauina. Mo le ngafa tauli maina e le vaitu ma oti. Ona sapalai le sua vai i le nuu atoa. Ona ua wha tupu la ia le whaitaua whai o tangata. Me le whatati atu. I le whainga malo. Ia sei sila i le vaenga lea. O le tūlanga i awala ngā lue. Ma whatia le nei tu malo. Tasi nei o i tu malo. E malosi i le whainga o whatoanga. Ai peitai. E leo le lei ma whale tonu o na awala ngā lue. I pito nuu uma o sio i tu malo. Na o mai lea i le whale mai. O lea o uma o na pasia le whale mai whai i tu malo, le nei tu malo. I le paia inga o mawai atu. E na ono mātou whamanatu atu. O le talo sanga nei tu malo. Ia awa nei a vea le fisui ai o whainga malo. Ma mafua anga o le ato e. Liliu ai la o tau sila. Ma la o tau whaasoa. Ia i le whale mai o nei tu malo. Whaasolo i foi malai taalo. Ma whale a onga. Tasi nei tu malo. O lo tūlai mai ai le tele ma le ano ai o tama taalo. Ma teine taalo. Peitai. E le ai se malai taalo le lei. E whaatino ai le nei ati na e o tūpulanga. O le tatalo na. Whapea fo i whale a onga. E lua whale a onga o sio i tūmalo. Wa a whaina i le tūla lata i le matawhanga. E mō mia le toi whai o nisi whale a onga fau. Awe ese mai no whanga o roi ai le teimi nei. O le tūlanga i whatoanga. Na ua fionga il minsta. O lo tau mo whaile tātou ati na e o le talo. A o lau a wawa ai. E o mai ai le so. E leo mawhai. O no tātou manu malo i le talo fiti. A o lea foi e maua i suenga. E lai titi le maketi o le talo i atunui fafo i New Zealand ma Australia ma Amerika. Ai sili atu le maketi o le manioka ma le umala. Mo fia whaasanga le nei tu malo. E atia e le ngata o le talo. Ai whapea foi a manioka ma le umala. O le koko foi maniu. A whapita auria le tūrai mai. E leo lava maketi e ave i fafu. O leo o vai atu le tala le tupe. O lo iaise va ngā tupe. E whaatino ai. Si authority. E maketi ina tātou o loa whatoanga i fafu. A o leo foi e leo pō se sila fia. Ua maea. O na whātau le malo. La tātou maketi ma le whanua iau ki lani. A mata mea ai, whala potonga o le stick. Ia o le tua lalo na. Ni o tātou o foi toi whai seisi mea fau. Ai umane. E alu se tangata se tō tasi. Ai tā ua, le tūlai mai o le tātou malo. E sa ili maketi i fafu. Ina ia mawhai. O na ave ai fua whae le leanga no tātou atunu. E tūlanga i tari ngalu. Tasi le nei tū malo. A whaina tele le si o le tai. Pei tai. Ua nao se vaenga. Sa wha manu ina i poka lame o le tari ngalu. Sa wha ngā solo atu. O ngalu e ngā wha vai taimi. Peo na sila fia nei mauta.
O le tu malo nei. Samoa I Malai I le atina I lea. O le tamali o le nei tu malo. Sa ia au mai al pokalame nei. Peitai. O leo mai tau atu ma le nganga whanonoa. Mo ese le tūlanga wa ngā iai. Le whātino ina. O le tua lalo nei tu malo. E le leo na toe whafoi mai. I le malo e whasoa soa te tauai. Ia tofu tutusa I tu malo. Ma tangata e whamanu iai ne ati na I tāua. Ai leo le saidi ai. O le manuia o tangata toi titi. Lawa fionga I le Pofetalai. O na o mai lea I le tala o le tupe. O lo whapea mai le au tū. O le tala whātau o le tupe lua afe ma le tasi. Lua afe lua lua. Lua afe lua tasi. Lua afe lua lua. Ia pou pou a tiae. Ma wha soa ta tau le tamau a inga. Mo le si tia o le soifua manuia o tangata uma o Samoa. O le fesidi. Ai se ae pou pou ai. E le taritonunga o le nei tu malo. O lo maa losi le tamau a inga o le tātou atunu. E ui lava ina whiangai. Ma mala whana tūra e maise o le whamaioti. O le COVID se fulu iwa. Ai maise fo le misela o mawai atu. A o lo iai alo tātou tamau a inga. I se tūlanga mālosi. O se whāteita inga. O le asa iai le tala whātau o le tupe le tausanga se mawai atu. E se lau, se fulu ma leono miliona, se lau valu sulfitu afe, le tupe o vai, tupe whaalu, I lo tupe maua. A o lea maa ua I suenga. E whai unga o le tala whātau o le tupe. Whai uina e, naso toris fulu matasi o Iulai, lua afe, luas fulu matasi. O lo surplus, mo se taimi mua mua. O le whainga whawai, le whainga malo le tā pipi sa sawai. Sa ave le wha mua mua I le tamau ainga. Ma le taritonunga. Wealth is health. A si tia le tamau ainga. Le tau mate. O le asi tia foi le tūlanga o le soifua maloloina ma vaenga uma o le atunu. Peitai. O le mai tau atu I le whatatianga mai o le tala whatau o le tupe lua afe, lua tasi, lua afe, lua lua. O lo ave le wha mua mua I le social obligations. O le whautuanga le nei tu malo. Pe ona maua I saunoanga nisi o sui. A whai. Ai tau mawhailo tātou malo. Ina ia whaatupula ia le vaenga leo le tufa ai tua tupe. E mana ia. E lea sesi o tātou e le manao e mo se tupe. Maua fua se tupe. A le tua lalo nei tu malo. Se sila tutoa. Ni te wa velo tātou alofa whavalea I le atunu. Ma me vale tu lima elo tātou tofi. Le foi ua le tala whātau o le tupe. O le apa uma o lalo. Le tau o le tise, ma le tau o le suavai. Le ngata I lea. A ua whai titia foi soani tuina atu o le malo. E tau wala le CSO. E fe soani ai.
I ngā luenga e le maua se polo fiti a whaala po putonga. Pe whiona sila fia sa ngā nua le mata ngā luenga whaala po putonga le maru si anga wha e tise. Le teimi nei, toi titi ala talata le 3 miliona. Le tupe alo e totongi ai, le tise o lo whaonga ina e mō li o le awala. Ia le mai tau atu. E uti a se fesoa soani o lo ave iai. O longa winga e tau mai ai. E le ngata e le whātuputupula ia ai tā lafo le mālo, le whāla popitonga. Ai a le mawhaifoi. O le a le mawhaifoi. O na whātino e le whāla popitonga. Le fesoa soani o tātou tangata anu. Ai te tau foi, o na whai mai le whai tete. A wālo i ele mata whai oi a whāla popitonga. Ia tausi a tātou aseta. Ia wane i whāte ia tātou, i se taimi e tūlai mai ai, ni whape whea. A wāle mea moni. O awhi e tise o longa osi e tātou e tise. E lela i titi se taimi e tapena ai. E tonu le 5 tau sanga, e whaatino ai, le au mainga o se awhi fau. A whaata mala tātou le tau sia le lei o tātou mea tō tino. Ina o tātou tau mawhai, e whai titia tupe alu le operations. O le tūlanga matau tia nai o i tātou. Ia manatu nei tū malo, o lo iai foi, wāenga o lo tā ua ai. Ia le toe ilo ilonga o tūla whono. O lo iai lo tātou, law reform, ele manatu. O i tonu e tau na ngai ai, me ilo ilonga o le tūla whono, e peo na u mai te tala tupe. O le isi wāenga lau a whionga, o mai tau ina, te iai o se wāenga tupe mo le sio manga, e tō ina o la au, o se wāenga tā ua lea. Wai peo na sira fia, i atu nue maualunga lo lātou ta mau ainga. O i lātou foi e pito siri o na leanga ai, le osone. O lo lātou vava ai, i ni awa noa e to tō ai la au. Ai o lea i ele tātou polo keti o lewa na whanga solo le malo, o le 1 million tree. O le popolenga nei tu malo, i le nei foi, o lo keti ma le wha moe pe o na wha ata mai. Ia, ina i te foi o eseis, e manuia ina o ia le nei fuafuanga. O nai motu ngā awha i ala o whionga le taitai whono. E tu atu i le malo, mai se le whionga i minsta o tupe. E whai ei lau tō fuafuanga, a o sa mātou tua lalo na. Mōre atu le nganga whawhtai tele, lau a whionga i le whonga whetalai. Tai. Mo le awa noa nei tu malo. Awa ele manato le ase seu i whanua lo mātou waa. Tai lawa. Ia manu e tele le tūlai mai o lau whionga i taitai whono le whonga whetalai. Ia whapea foi la whionga i pānia, sui pānia. Ia mare lai tū o le mautai, min star. Ia e o wola le lofa mare anga le leo le tua. Sui fua. Ua whamalo sa noa. Ta noa e lau whionga sui maru mai whala time samtau. Ia, te tono lewa manino lava lau whinangalo forsia. E mesi foi o lau whautuanga mo le tatu malo. Ia, awa foi le whatino ino to mai manga waa o ngā rua foi malo. Ia, te tono se sosoan tāua lea. Sosoan siri foi lea mo le whangasolonga i runga. Ia, o tatu atina e mal tatu malo. Ia, walo na manuia. Me le wha malo whaftai. Me lava, o au saunuanga i tūranga uma le ngatau le.
I tū malo ia a o le tunu atoa, me le whaftai su malu, ia malo tā pena, whaftai fuit whasoa bai, whautua mai ia a walawa le, a ngai luma o le ngā benga, me se fuit whautuanga mo tātu tala tupe, me lea ia whamalo whaftai. Ia o lo iai lawa noa, mo stasio tātu sui. Ia o lewa, mai te watu lewa, fōu mai le sao, ia o sui mamalu mai sa fata bumua. Ia lau fionga le ana Roni Posini. Ia tas fui lea sui tuai, ia te tonu fo la le to tau po ia la ngai sa fo tatu tal tupe. Ia sa ro mai sui mamalu. Ia lau fionga ile fong fitalai. Pa ia mot. Ai mo no fatu louli. Pa ia Samoa. Wale fiole, au mamalu o tātou malo, malana mashafu. Fio foi ale, fio ngai sui tofia, malfaltua. Fio foi, le mamalu le whamasinonga. Fio le whamasinsili, ma le mamalu le whamasinonga. Fio foi lau fio ngai le presidene, ma le mamalu le whamasinonga, ma le matanga ruenga le whamasinonga. Fio lau fionga ile ta maitai Palemene. Mai se au ka peneta. A fio foi a minsta lango. Ma malu foi nei Palemene. Le fio tai o kalesia. O lo fano no manu. O wasi manui o Samoa. Ia, pa ia o Samoa ile. La fio tama ainga matama. E leu songa tu mo mapule i tu au mala taua ainga litai ma le va o fonti. Ia pa ia foi le malo isae. Ia le fio le kovansili ma le pa ia le whainga malo. Ia foi mai tau atu ia foi a fio ia whaurulunga o mtanga aluenga. O le lima tau o le tātou malo. A malo tautua, a malo le, i le tautonga, i tautua, i tautua ma le whamaoni o le tātou atunu. Lau e whionga i le whongwetalai. Leo, lau e whionga le si tu pule o le tāwhatolo o le tātou malo. Tu tō tasi foi lau e whionga. I le se ua foi e stasio sui o le mauta nei, fai unga fai e lau fionga. Le mole toile nganga whamalo i lau tūlai mai. Ia, walta wa veina o tātou Palemene nei. Ai, o te tonu e, le a tau a ngai lo se manatu, ia e winga fo i le talo le tupe. O moana whamalo i lau fionga in minsta o tupe. I le tala le tupe o lea ua whata auto nei tono le Palemene. Matou whalongolongo mai o na ua. Leo tusai foi mali, tūlanga ni tau amata ili tātou Palemene. Ia leo foi ua matou maua tusi. Ia ua lawar saunoanga matango fia lau fionga ile. Minsta. Te tonu foi o. I foi e lela tau fua tu ai. So mātou manatu. Mātou foi manatu. Manatu e tua lalo atu. Lango sua atu. Ele mamalu i le kāpeneta malaua fionga i le Palemene. Ai, mua na tau amatatua sa mātou tala. I saunoanga le minsta o tupe. Whapunga tai ala o le tala o le tupe. I tau fua i nana ni mawhauwhaunga ma se mātou fua i lea tua lalo. O mua uwa i atu i le. Whaupunga nei e. Whalelei le soifua manuia. Whalelei le soifua manuia. Ale, mea le so atuai. Ai e le whaupunga whapea pensione tamama tina matua.
O le mtabule, o me moniala o fionga le whangwhitalai ele i malo lo ma tautu malo. Misa teimentu lai mai ai ia le fast e tau aveina le tātou malo. Wa ala langa fwoi tangata o ma tautu malo le au matua. Ile lea o anga ia tu ia tia. Tau se lau lea la maua le pensione. Ia petai o lea ua maua mai. Lea ia le tau se lau e lua se lau. Au tatonu fo. O lua se lau lea sa fata oto ele. Whainga malo le HRPP. La tau pasia. Pensione le lua se lau. Ia, leo o whalongolongo mai matou tu malo. Sa fata numel tasim, sa fata numel lua. Lea ia o leo o tau tino atu ele tau se lau ele tatou pensione. Ia wha malulu atu ai. Nei te o tau tua ia lo tau sui. Lea ia o au lea na no usau ai mamoli lo tau fina ngalo i tono mauta nei. Me le so i fai o benefiti. So sonia tu sui mamalu. Ia o te lo lewa umana whamanino. Ia e leo iesi fuafuanga o tala tupe lava lo manino lava le lua se lau ta la tatou au matatua. Me le i nei te fo o maulu mai tatou tunu u i le saunuanga. Ia lo manino al tatou tala tupe. Ia lo whamanino e fo i tatou lua se lau mo nai tatou tangata matatua. E leo Lau so whionga le whangwhitalai, i mo se awa noa. Se tula mai lau whionga le. Mi stawa whatuanga whenga whe. Mawhitai, he msalo lea wa whaaluana o tula i atu lava mta upuri nei. Ango le whaalongolongo le tātou watunu u nei i ave se ina le mau al whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Tau al mta upuri nei. Au tau sila nei whaasala launga umalama na whai. E lua se lau tā lai le masina. Pau waalea. Ma tau o vea fo ia le i whaatati altara le tupe le te sau i wheng whaavai al malo le wo matu. Ala lea whaamanino atu pēa lau whionga le whangwhitalai na nei te i foi. O tō tu waisesi. Lango tātou whinaunga i ena whai. Na mātou whai atu i rua se lau. Ia e tō wota la i toru se lau e whaalua ele. Le vai aso le mātou upu na whai. Le ala le malia le mauta. Whaamanino. Langa mātou whai atu le tala momua e tō wofo i mimiro le upu. Ia malia lau o whionga le sui mamalu. O le whaamalamla manga na. E le iai se teimi na sauno ai le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. E tolu se lau. Ai whaalua na tala. Ina ia manino mamalamalama. O tau atala inga nana whai. E tolu se lau. Ai tala whaalua. Malo whaalua. Ia, te rol se maru leo manino le tulanga. Ia, ina ia wani toe, ia. Le lava manino le. Lau whionga kong talai. Te sauno mai lau. Whionga te te le tuanga. I li eise tala i ngā mātou na whaia i ni pensione. Ai ama se mea. Nā nei na ua tāpena le tala tupe whale o leo. Ana mātou titilo le ono ngā whatia. Sa au whasalau in mai whae. 12 miliona le tupe le alu i le tātou pensione. A whae e lua se lau. Se i le se lau su le lua se lau. Lano inga e 5 miliona ta lato e whapopo. Mai ngā whatia. Lano inga nei u lewa na uma le whainga parot. A leia ma se matutala inga na whaia. I se pensione o le asitia. I lumatu le whainga parot. Ia, whaftai. Tono lewa manino le tulanga. Ia, le fua whamama me fua mi sta fatu anwhenga whaiwa tulanga lo iele. La tō fui whamai moe. Ia, te tonu whawau le saunoanga le taunu tatu toe fui tua. Nā whaalalo sui maru. Lau whionga i le whangwhitalai. Ia, o te manatu ele anga e alanta ua i lo o manatu. Le anga o lo utu malo le whiwhilia o te sau. Ai a o te whoila e whaatangi atu lo lato a manao. Ma mea sa whaanongolongo iai. E le avea i lalo le whinangalo le tu malo. Nana no o mai tono le tu malo, whiwhilinga le tu malo. A whai o te tau tata i lalo ma ule whaalia me nā ngai mai e. Ia o seang sartele le e tia. O ia, o me sidi whaftai sui mamalo leo mau atu. Le o le whinangalo le tutu malo, whinangalo le tolu se lau.
ia lewa fa manino mai le malo ia man talo tupe ia e lo se lau tala ia fa te ia be i foi i nu le aina ia tatua ngai lo mo le mam mam tau Ya, whawhtai tele i lau whionga i le whongwhetalai. Le ina ona i le whaasa o fwoi le saunanga lau whionga. E pauleo le, o le mena nga i atua ia, whina ngalo le mātou tū malo. Ia, o le whina ngalo le sa ta o le tau se lau na peina fulfulaina. Ia, e le toi o ia isa o whamtalanga. O lau o whalonga o le tali al malo o le tali muri na lau whionga sui malu. Mele ia le fa fonga mai le tuno ia aua nei fe numia ia fa fonga anga le tuno le lava o manino mo fa manga ia o le na su malu ia tatu se si tau pue ia fa fte tele ro fianga le fonga fetalai o fa fte foi i me o benefiti o le mamalo le tuno o lo ia mana onga tu mau tono foi no vai foi e tape nanga foi al tato mano i le whainga mano taluai ia e whaftai o leo o mai tau atu ia o lea e whaauau i al tūlanga lea o le tūlanga o le whesosoani lea i le tūlanga le tā ua le whauino whale lea o maua foi tono i le saunoanga ministatu le foi sa whaatino foi tato mano taluai mantua foi le e le vaenga foi le Falap te tonga hoi lele etra. E sa ave tato malo ia te miliona. Ma fuanga le mena ele ave esa tu mai malo. E ave ni falap tonga hoi e tu ma oti. E yeile saulo tonga ma fifilinga sa. Ia ainga e fatino ele so swani me tau fane le mo le toile na faftai tele. Ia le si ta bule na le ta ua pe i runga ni mele na. Usa wai no tinama ta mai tai. E whaftai tele ai lau whionga i whongtalai. Wai, o le whainga malo volne, o iele. Wanga whai volne. I ale a velan whamua mua. Ta si lea mea wai ole. Le ngata i le, i lau mai tau. O le sa wai no tinama ta mai tai. Le ngata i le whao lima. A mea upu lafo. Le nga ama nua loto. Le ropo a fia tausanga e umani manua lea. Ma le me tupu pea. Ma le lea e o te leo mai tau atu. Le whata ua ele. Tātou whainga malo. Ia. Whaftai o leo wa ele anganga o le whata ua. O tinama ta mai tai ele. Saua aina. Ona o mai lea le, tau atu de siva enga lea na, si tio le, soifua maloloina. Whaftai o lea foiwa, tau mai tau atu. Lea la o le, fuafuanga foia, whainga malo taluai. Tu e, i le mua o, mea tau mawhai le, whan mai tele i tua sivi. Sa i fuafuanga leo wa etu o leo wa, o lea la tau tu iai. Wai pe o leo tau mai tau foi le, fuafuanga le tātou whainga malo funo, whainga malo fone. O lea a whapena fo ia, whane mai whai tu malo. Ia, sa tau e fole manatu e istaimi, ia e pi sa whapea. Ia, o laino no whai tono nu, tono tu malo, ia e le whainga taha ona, whira wai ia meo tūlanga o mea tau mawha. No me le, whaupunga nei e tonu nā saunangan minsta tupe. ia ua o vai lupeina le saunoaga matagofia sui mamalu ia talitonu lea ua no lea tatou ua mai le taimi na tatou malologa masani ia o le ala lea ua talotu ai le sui mamalu ia sei foʻi mai tatou malologa ona faauau le o saunoaga ia o te faasisila atu ua faataatia ese nei galuega le fonoao faitulafono mo lana malologa 15 minute.
te whasisi lātu ua toi amataria nei tau manga o whono au whai tu la whono. Ua wha mālole on sae, mālole whātua toa. O leo tātou taunu mai vāinga muna muri o tātou whono nei aso. E eri tāofi ia ua moa se whasiri ngā malosi i pa ia o Palemene. Whatatia ese tātou tau manga o sao nor sui malu mo sa whata numero tasi. Leo tāpāle sui whono tūrei mai whawaulo sao noanga. Whawhitai lau whiongai ni whawhitalai o le awa noa. Tonu fo yo mo se whasiri ngā malosi lau whiongai whawhitalai. Ia me se fo ile mamalo nei mauta. Ia o le a tau mwhai whao atu se nato nei tu malo. Ona o mai leo le mātou whamtalanga ili. Ngāenga o lo tāua i tono le talal tupe. E whapeo le soifua o ina. Me mone alau e whionga o. Telefoi a whai a onga le mātou tu malo i. Tu au sisiri mai. Po a whesi e o lātou tom. Amata mai e le. Au punga le i whai e whainga pālota. Ia lea la e ua. O leo te tau mai tau atu i. Pi e leo. Matangia mai i le tūlanga o le. Si ti o tongi o. Tātou whai a onga le mālo. Au me leo te tau mautinoa. Ua halu lalo le tupele ave le grant foi le ave a ngai e tātou a onga le ua. Tau mai tau atua. Whai si pa ui lalo. Isi mea leo tau mai tau atu me io. Ati na eo. Me io tā longa. Tā longa te si lea lumana i e. Petu sili na tā ua ili. I le vai tau nei. Wai talitonu ai tangata ua. Maua le tā leni mea tau tā longa. O le matua atu petele ai mau. Re foi leo talitonu lea vei wha mua le. Tātou mālo i. Mai sei tamawhana olo i tā leni lea so tā longa. Ia leo mai tau atu. Me io atina e ave me io o mo malai ta alum tu lang fa pena mai te wotu te le al palasi la lo tupe o ave ia salole e o ia se tala te me au li lingo me te tes ia al fa mafana ta to malo ave ta fa mo moi tu lang o ta to lo italen ta to va vai fo ta to tu no e tele ta to talen ia lo mai tau pe o palasi la lo tupe whaanganga iai mō meo malai ta alo. No mai se whamtalanga nei tu malo e. E le whatupula i o pisinisi. Leo hou te mai tau atu e. E se tupe o le ua whamatu iai. Leo le vanga tupe e. Le ua whamatu e le talo tupe nei. A leo te tō manatu ma o mai tau le whainga malo le ntaruai. O mai tau ia, sa whai mea o le whamama venga e tato malo, stimulus package. Sa whai lan me leo le phase 1, ma le phase 2. Mai ala, le sa to le whapea tau tāpena, le ua umato tāpena le phase 3. Ao le mai tau atu i le tupe pa u le ua oe mai i le whamama venga le sai. E o tu leo no supa sene le tupe pa u iai ave sosoni mo le au whai pisinis. Ia e mantua fo ia lau a whianga i whangwhitalai e le tanga tasi il tātou mano. Tā uma ina ia vai uma i tū. Ina ia le lei uma le tamau ainga i tono le tātou atunu. Ale lau a mai tau atu. Te le ia pa u ai. Tupe lau whamatu i tono tātou business. Ao, lea fwoi sa tā pena le whainga malo talua. E le phase 3 o le stimulus package. Te le ia o le tā penanga nai. Toi ave tupe lau fwoi business. Ia leo mai tau. Ia o te le pa u o ave ei. Le tātou whainga malo tu lai mai nei. I tātou au whai business. Leo le fwoi o mai tau e
Le au punga le ia tina yo. O tu malo manu. O le foi no fata oto ia tulanga ia. E me mo o mo foi ona tala meio development plan to o tu malo. O le ala wa fanga solo foi fatino. E o vai atu le tu mai foi i le tulanga o le atina yo. O ile no ma fau a tonu hoi. Wal me monia lau fionga ele whaiona ave fo ila loro manatule. Il ta miliona lea. Lea ngā o lai fisiringia ma feo mātou tu malo. Le fo whanongo longo mai mātou tu malo whai atu au ia tala. Le fo o tau wha manino mai ele. Whai ngā malo. Ele se e wale a tota miliona lea na fola i tūlanga lea. Ia au te vai atu pe i eset tūlanga lo tauanga i mai. Ia le pe o fōringa mai wale 5 milion. Ia le pen la 10 milion na ia pe tau fa pe na atu lau tau mai tau. Ia la e fa fonga mai le tu malo wa. E lua nu o lo tu malo sa nga i tu ai ele. Ia sa fata sa nga i tu ai ele malu le. Nai tu ole. Pa nga fa fai sa tau sa fai foi fa sanga ia lo tu a fio atu ma. Fa ali lo tu fina ngalo o lo mana i fai nga palota. Ia le tau tu ofisili mai ia. Tanga tau le tu malo. Ia e tā ua foi o la tau la ngona ma manatu na o mai. Teimi ngā nga i tu ai le tau vai ngā whau whai. Ia au lo mana ia. Fai ngā palota. No mai leo se whamtalanga i ne. Tūlanga leo. Leo hoi e sau tonui. Le ia stupe o le whaanganga il tātou tala tupe. Le whaatūlanganga o tūla whono. Pei hoi on tā ua isi sui. Ia o tātou le il tātou official. O le official le. Toi fuata ina o tātou tūla whono. O te mita fo ia ui ai. Tam whanau o Samoa e tūla i mai. O maua le poto anta mai. I hoi mtanga luenga leo lai ilo ia e. E maunu lunga o la tau whai longa lai e. Wa me tātou whātou tuanga. Ia le pe tau mai tau. Pe o le la o maintanga ta e se. E sua e a tātou. Ma toi au te tilo i tātou tūla whono. O te tono lam tā whai oi lea. Se foi nisi tātou tupe. E alu ia mea. Nai tō a fionga le Palemene ma le kapeneta. Whātono mea o tō whina ngalo i ai. Le i tam whanau o tātou o tunu. Mita sa moa i sa moa. Whae ina o tam whanau. Tātou whanga ina ia tam whanau o tātou o tunu. O le siso manga le. Tā ua mai el pui o siso manga. Le hoi tā ua e. O ma le 2 miliona. E tūlanga o la au tō ia. O la au ia la au tō la au a i tōno al tātou atunu. O ma 2 miliona la au a. E le faulan por kalame lea. Por kalame o le. O levan wha foi. O wa ai ma mau foi el tātou malo. O pa inga taruai. Ia lea la mai tau atu. Ia o le wha au el tātou whainga malo. Pa walea. E pio te vai tu o te foi le tupe o anga i ai. Wa e il te me wa mata ona tele la au ia. Ia e fe ave ia e manufele ia te me fu ai la au ni. Ia mto to ia mto ola ia la au tonga va o no winga. Ia le taun to tele stupe alu ia. Ai pi fa penalo matou langona i tu langole. Si manga. Ona mai leo le matou. E leo fa mai fa mama venga. Fa ftai tele a. Fa ftai leo mai tau atu. E fa upu mai fa mai o paule tise. Lau talo i leo fionga minister o tupe. Lale umi e pau ai le paule. Pe la avevea i atua iai. Wai peiona matou foi le mai tau. Fala tonga ia il te me to tapa ia malo. E o te me fa le masini matulanga fa pena.
Nei te ua tātou pa u lalo le tau o le etis. Ai toi tangi mai le. Mai le asisi me tangi ele ia le whara tonga tuma o tia le malo. Wha moi mai malo. On toi watu le le malo tupe watu e. On a saula o tau o le etis. Ua matua i lunga le tau o le etis. Au lea la ufautuanga. Ya, sisi la toa i fo ila o whionga minsta. E misa fo ile minsta o ngā luenga. E foi mai tau i o. E la e sa wai me o tali ngalua. Le motu i o manono ma apolima. Whaftai o le ua whea le me le o tali ngalu. Te sui le mea sa pai inga taluai. Ia, lea foi sa langa e nei tu mano. I o tali ngalua. Ana umai tau. Lea ua whea i sautu fina ngalo. Me i o tali ngalo o walpui puinga. Le a ia o si tia o le tai. Ia mawhaina i maa ia le lau ele. Ia i tūlanga ia o le tali ngalo. Ia o te tonu fo. Ia sa o maua le. Nai vea taluai. Na fio toila o fionga le tamai tai panemia. Nai au tawhaonga malo longa le mato nu o le mato tu malo. No tonu ale le no tarsanga ile. Ele me yo tali ngal. No yo sa tau am sa nap. O no ye me fona le inta u ale fa ma fatu. Fia le wa le inta to tu lisi vo ye mai fa. Ale u tu lisi ata to tono tato o tono. Ata to pui ala ya mata anga nei ma tu lisi e anga ya. Ya mena na la yona fa tau ai I so manatu. E tūlanga me yo tali ngal. Te tono le la to I tono e la o fiong. Ya, e le nei pa inga. Ya, fatino e ia. Tali ngalo nei I tu malo. Mai tau fo I le. Le fo mai tau I. Le fo ia le. Fa nga ina o. Me yo teknolosi. Le fo tau mai tau atu. E te le fo ia se vanga tupe o le ave iai. Le ave iai o le tāua mo o onga tātou au le ave ilfa mo mua tātou malo. Au le fo nei me o school net. Mea tūlanga whapena. I le mwhainto e asiasi el tātou malo wau. O au nanga e tasi. Tūlanga o internet. Ia, mea ana e toisi sila iai ale mai tau atu. E pe ia ua maua e se. Tupe ave iai lea bea ile I tūlanga o meo internet I tono tātou waonga. E, tua toisi whautuanga I lau e whionga I le whongwhetalai. O hui tā ua I. Lau e whionga le whongwhetalai nga o si mea lava lea kau. Ia, sai mai le. E pupu la. Sui malu sei. Tua tu ia lau whionga minsta o ngā benga. Lau le whionga fo I le sui malu sa sai pai inga sa te ane. O le fsiri tonu wale ana o fsiri ai. I mei o school net mame. Ia sa mori mawina la wale mistawa o ngā whori ngā teimi. Wa out of date. Sisi lai whapea li mo a o le mistawa e o aonga. Out of date. Nge wha kua kula o whionga ki ke ua wa umi esa u saunga. Ia, tu le mai sui maru. Aftai lau whionga le whongwhetalai. Ia whaftai fwoi mo le whai la vea lau whionga le minsta. Whai fwoi wa out of date. Ia wha updative. Ngang whanoan. Ia, no mai le le. Lau whionga le whongwhetalai. Ia, te tu lai mai le, tai le tuangai. Le te lea le atina elea mo le mau ia le Palemene sa mātou ngā lue whatasi. Te lea le atina ele whale leia. Wa o ngai tua ma fsota inga televawe. Ai pawale tulanga e tua iai o na whatino mene. O le tulanga tau se leni. A le ai whasolo le I tu ia. Le si ai tu whaingata I mene. O se tonua ia onga. Tonua ia onga. Ma le ane moli mau nei.
ina ua Tauaofiaga whanawa onga ule toio iaonga na whamai. Hana tonua le pe whatoa toe whaololai a whasota inga te. Ya, o leo te, moni foi whamalo ile. Le tau mai tau atui, sau noangan minista o tupi. I tau whaititia o tau tutongi tono o tātou atunu. Onde tau mai tau atu e valu ia. Mea nau o whaititia ia. Ia tau, whafteitele fo ia tūranga e. Lo tau a sisila fo i tau whamamane, le venga i tono o tātou atunu. E mantua fo i whaftai o leo tau mulmulta ia. Wa me fo le sa fa el tātou whamama venga tātou whainga malo tarua. E na whapa o mal tiuteo mea tau mafa. Mea tau mafa tu aisa. O nei ili mafa whau o le malo. Pio me e mana o mia ia so uma. Tai ao uli a fiafi, tai ao uli a fiafi. E nā lai o nā whaifofuanga tātou malo taluai. Awe ili wha mua i mea tau mafa. Ia wale, me le mana o mia ile. Tātou soifuanga i. Teimi uma maso uma ole. Ia leo mai tau. Ia leo wa tau soswani isi tūlanga ia e tau whapau i lalo le tau o tūlanga o au nanga i tono le tātou a tunu. Lau whionga i le minsta o leo. Ia lau whafsili le tau whafsili atu. Wa lau whionga fo e ole. Lo ia lau whionga fo i whamsino. E o leo te mantua le mātou anga i atui. Sala whai tamil sanga lea na mātou atui. Ai poloka lea wala. Poloka lea wala i salilonga. Whaapā ai ale. Lau malosi. Lea foi na mātou anga i atu ai. Mātou toi li leo mai sa sina. Mātou whalongolongo i sauno anga le. Fio anga sa sina le sa tulai mai. Ngona whano no. Ele lopo le tū le malanga nu. A lau whanongo. E istūlanga o whaaloa taua le tunu. E whalongo i sauno anga e lau a fionga. Anu matau nu o tu o e whaefuefu. E whaefuefu ano no winga. E matau tia o mawhiri whasioti au i foto i sunu. E le si tūlanga le matau. No fionga whanfutalai. Ya, sano mai no minista. Fatu anga pa. Io e sa manatu lava e. O mata upu ia lewa i lungo tu la fono. Ai a tātou tala nei le aso lea. Ia na fere lo lea o mata upu. Ai fai fo ilo tau sauno mai. Al mātou foi tau mwhai atu. Lea na tātou o ai tau sirfile mu po feta o tau file mu. O tau sirfile le aso. E le fai ngofie. Lana na uma fo ina mail tō whāmal whau tau tanga le motu. Awa tō te atu. Ia e whai ia. Awala le tau le pua malafo mai. Langa na mua whaololo ma au le motu. Lala le lau a whionga le sui mamalu. Awal ta ual tu langa lea. Lau ai lima al tu la fonon ta upu ta tia le i. Ale nganga le nā. E whiololo upu ia. I upu na lafo i le tu malo le mau le tu atu. O lala le a malia sui. Awa tātou te toso. I whamatalanga tātou te o i whaiswi naunga. Lau talo le nā. Lo ngang whalalo. Ya, whaftai. O le so son foi le sui mamaru. Ya, o lewa manino lewa i tūla fono. Te tonua e le tu i eisi si me tātou te polei le malu. Palemene o lewa i lima o au tūla fono. Ia lefu whaatino le lato ngā ruenga. Le mwhawhai no whai le whionga le minsta o whātu anga whainga whaiwalang lewa tā ua le lona whioanga, le whioanga. Me le ia, tātou sui mamaru le tunu, ia whaatau mamahui, mai e tūlanga le. Ia, nanga ele mwhai fwoi na tani mai whioanga i nemi, tā upu tātou. Langa ina alae, wai tūla fono tā upu. Ia, ma le ngā whalalo, whawau mansa noanga. Aftai tele i rau whionga le whangwhitalai. E iole, lewa e sau noa, e awa tele atu hoi nfoa. E langa upu na lafo e le taunga malia o mātou tangata. Leo foi wa sau noa le whionga le minista o whatua. Whano noa e sau noa ngā lau. Lau whionga le minista. E whapea le tātou vāna nofo e mai e sāna mātou atu i le motu i salawhai.
Ala fo ila so fina ngalo ai fa sa u po le o mai o sala fa u po. O le nganu na tatou. Ai le se me fa o lo tatou ai Fianga tatou. sui mamalu, ia tūlanga le lesa au Ia, tula mai le. manatu ai. Sila le lei i whaupunga na lafo ia fie me ma. Lan whaupunga, susunu ola. Pai ane le mota. O ala ia upu le tau whawhengai mai ni. Ele o mena lena whai atu e ta tia mea. Ta tia mea lau e lungo tūla whono. Ia, le tau. ia, sano mai. Le ua il tulafono ia tau pulene. Paua leo le mea. E li kaofia le iai ma se tauwhinga mai na sau mai salafai. O le whamauninga o le mea. O le mako ki o koe whaunga ia awala le malo. O ke le lola po o pule whaasolo a koe awala le malo. E se le wharinga o nau manei. Ia, te tono fo o le ua. Maneno le tūlanga. Ia, e pe ia ona whaamaru lua tu le sui malu. Ia, o le ua i ao tūlafono i le tau fo na toi o i sauranga. Ia, e manu fo i le tatu taimi. Ia, e mese fo i o le whangasolo tatu ngaruanga. Ia, o lau i ao tūlafono mtaupu. Me lea, ia, ua toi tasi minute sui. Ka mai lo sa no. Lo fianga ile fo vitalai. Le fianga le bon talai. Ia ona o telefo fa wila ve mai lai tu. Te fatuina sina 5 minute fa mai ai sa una ngasui. Ia, te lo. Ia, o le fo te lo la batele al minute tasi de tu atu. Se o kako fa pena, le lava tato te futa i lungo le katunga do. Ia ke kongu ia fa o mai nga lava se lo lava ia 9 minute na so de toi sui. Ia, fa tele lo fianga le fo vitalai o lo fianga tu tasi ai le fa unga lo fianga. Ia fa o sina matu tala tau fa uma toi dai tape nanga foi o nei tu malo. No le smato tala le pui ngor covid. Salo le pui ngor nei tato te fafta i le tua. O mai le so lo maltia tato watunu. Te tonu foi o le usavali luata usanga o e pui ngor covid i Samoa. Ma fu mai se. Ma fu mai te tai. Ma fu mai talo le ofenga luenga. E le ona malu pui ia le fa mai tonu o tato watunu. E mole fa le nga fa tele komiti le fa pitoa lo to lava on saia ma to mai lo to fotuanga e o mai le soile to yo mai ele yo mai fa mai to ala utalo mai to mai to tala ia mai pa le me sa mai fa mai to no tato o to no le tala tato tua o ia o foi ne o tato manatu e te taha o tato manatu ile to ma inga male toi mau anta mau ai ai o mai fa mai ma tatou vai tu o mali li o tatou tangata ale ai a se me fai e talo toi tatou fai nga malo sila soi fua tangata nu ne toi fi o foi sa moele a fi se la sul van o mai elia fa maiot talo toi malu puia mo foi le no le fi mai le fi ngal min sta o foi mai o tele lo por e moa tau fa e singe se le titi o mo ma le o mai tau o toi al fa wina le fa mai o ma tu ma lo isa na ia ta penanga ma o ali al tato ma lo mo le se tala fa ftai o le tau mai tau le nga sa fa le lunga le me yo nga lunga fa vai taimi ia le o fa ftai o toi tala lo to fina ngano fa ftai lo ma tu ala lo atu le o to tali mai e la fa wa nga lunga fa vai taimi le uto si sila te leo te mau ainga ma si tio na ia mise ma tau tua si tio na ia ainga la tau te mau ainga o tele ia mo ta va fo ino la tau fale so soni fa to fa ftai o le wa ta fa lo tau fina ngalo i toi fa wa ia nga lunga fa vai taimi mo le stala il valele lo fianga il ministero o valele
la ua talo. Au mai tato valele. O te no whaamo ma whau te mina. Le e istato valele. Ula to e tongi lo pase se o talo ni sila. Titi a whaafe le tongi. Le alu marisau. Ma fua isa. Nga le istato valele. A te mina i tato valele. No ila lo le fitse lau le tongi. Le alu marisau. O te tonu foi o le sisila le al naitu. Hape tupu e ta lafu. E te mi o tato mtawhai oina tato malo. E sapse taise tato me whapena. Ale a ngai tonu o le tunu ulau tele. O te whai atua i o le tele o whamandeanga e mawai. E ngata o mwhaina ngā whatia o tato tangata le siasi New Zealand. Ia ale siasi mai whai o tato tangata mai whafo e fia siasi mai. Pa u le tau o le pasese nei. Te tono mai na ua whianga le minista. Ale au mai tato valele. O te tono le taimea to te talai. To yo o lunga tolu wafe pasese. Al fa mama venga le tato o tunu ua tala ia tato o whemlanga inga. Tele yo benefiti ia tato o tunu e mawai. Al tato malo. Ia kawakawa to tato malo ia nai ai talafona. Le ho te tau maua fa peole. Vanga le fiti ia weis. Na yo to se lau miliona le tongi masina. Le ngau le ngau ai. Ja, i le fa munua e fiti la to company valele. La la wala to iloa le au ngau le valele. Company valele tele la to valele la ye. Adato, ta se valele le. Ya una motato. Le talo to ila ufionga le minsta ya. Auto atu le tato valele. O melele o le talo le tupe o le la o tau mai tau. O le la fa ma oti o il fufanga tato malo e. Fa ma oti ia. Va nga tupe tu ma oti ai le vai ngol fa msinonga. E me se foi lo official fono. O te manatu e ile tulanga le. Salo e o aya New Zealand ma Australia le o fa ia le mele. Ale o va tu pe la faia tato o te lo pe America le la tu faia fu la tu faia no te lo fa o official ntanga longo fa o fa msinonga o le tu te le tu no o te lo fa o ta fenga ye a o lo to ile tonu e puti fa le tato tu pe mai le atoetas o le le ona fa ma popo le a o fo ina tu watu fa pe ya e fo te mi e mana mi e fo ni stang te fa ngalwenga e la to te fa foi ya tupe mtu langa fa pena se sila to e foi ya le fionga le minsta Ia whai mai ane. Saunanga sui mamalu. ya ono mai le saunanga le ele so ino tūlanga tau tupe ele tau mai tau pe fo linga mai tau o mai fo i fa matu ni si vanga tupe o wa tūlanga o le o mai o ngatai to so ina me ia au i termine o le e up to date o mata to annual report samtanga lenga e o foi ka i tato audit report le o mai e ma se me o fale ton o le ele o mai ai temi uma le o mai temi ne o le ia a le tilo foi o ta o mai o nistangat a tato tu no le tam fa na o le man na o mai e sia tu no e o tu e fa tai tai ia le ia por kalame ma system le fa ia Samoa le tu ala lo tu e lo fionga le minsta tupe ia tu langa ia me le tau ta o te leo tongi o tato ta vale ia a to fionga o mai tau le o te leo si tanga i lu o vai ma te to su afi a to mitile o mai le scholarship mai fa tau sa ia ma te su lu afi mani O mai alas taimea sui. ya fa malu lo tu le fionga le la tau fa mai tu lo mai tu lo i tu mano Tele le so ya tu le lo fa fa mo mai no sa no. ya na fa ma to ana i ta pu ia fa man mole ya na sui fai pule ia to fitu le o ele fa tau to ina Dewa fa mau. ya e no foi la o fionga o ste mo le o tu la mai tu langa fa pe a foi la o fa malo ile Lo fionga ko Ya, talai. tu le mai lu. E se mea fia malam la mai sau no angal sui
Fai pule ia po sui to fitu ia o fale au ngai no la tu no fo. Pese ole no mau. Il tau sangale na avel famisinong. Ina ia fatau to ina il bai fa up fai. Na ave se il bai fa up fai. To fitu le. La la mele sa no mai il sui. Ya, o la fu na le sa tau fa pula to sa na sui o le wa ta tie panga le tulanga le ya ono le fu wo ye le fa unga from stonga ya fa mo mai lo wo ke le mo me ngo lang lang ai mo me fa mo mai lo Fa te tele lo fionga ni. Kon ftalai. E foi le toi fasilia foi sa matu tala. Pe ya no fa ya to lo fionga tu tas. Ile se uale pule to tas lo fionga tono tato mota. Ya. O mo to ile sa matu tala. O toi matu tu malo sa fata anu meltas. Ya. Pa ia sa tu mfono. Ole ainga malos. Pa ia matu no i lot fanga la fio amama. Ma fo fio sa ma le usoli. Ya malu ia sa tu mfono. E ftalinga lingoa matua ia sa seve. Ya mal no fa fanau. Ia foi le matu no i sa tawa. Fio tawa ma fe mata. Se yuli mal maupu mal tauaofiaga. Lau fitalinga fale fungongo. Ia le mamalu le fale tolu. Matou fianga foi salamumu. La fio li elua. A fio sa pesta. Fio maupu. Ia lau fitalinga sa le aula. Ia le matou nu i sa napu. Le fio napu. Fio multalo male. Ainga sa multalo. Fio mati male ainga sa mati. Fio foi le ana male ainga sa le ana. A fio seve ma te whafunai. Fio le maupura tu ia ana. Tu inga mana. Ingoa matua ile. Te lenga ia tu inga lewa. Malu no foi tu ainga i lau fitalenga sa. Lau fitalenga lau vi ma lau fitalenga lano ngā whau. Pa ia inga i lua. Fitalenga alo ma lau fitalenga vole. Ya. Misele. Ma malo tato tu mano. Watu aile whamalo. Ma le whaafitai. Mise fo iau au nā le atua. Tapo iam wha nono manua wan manuia o le mato tu mano. Ya. Mo le atua ile ngang whaafitai tele. Whaafitai le tauto e. Mana ia o lau whatau wa. To e tau aveina ia le. No fōle. Tato tu mano. Tano. Ya. Fiola au nā mo le tato tu malo. E tautua e upawhai o malo. Ya. Wase manuia o le tato tu malo. E mo le atua ile ngang whaafitai. Ya. Le aua. Toa foile. Tūlanga o upawhai o le Palemene. Ya. E foi staimi. Ya. Mo se tato whelo inga. Ia o le matou tala lea. Ya. Manuia tele lau whiunga le whong whitarai. Ya. Manuia le moto o Samoa. Soifua. Oh, tai. Ya. La malo sa no. Ya, te tonu lava, ya, le lava wa. Ia wa mai ale le ia lau tapinanga. Me le ya malo sa no. Fa ftai fa fonga le. Ya, le mota ya me se foi se tu malo. Ya, le la foi te fa solo tele wa te mau aingo le tunu. Ya, malo lava le sa no. Tai foi fa soa. Ya. Le ava no tato. Ya, tato mota mo sui. Ya, leo mai tau atu pe, o leo wa fōu mai sa o le. Ya, o le sasi fōu e sui sini o le Palemene. Sui mamalu mai vai maunga numero lua. To whale na tai vekta wha fōu i ta mapua. Ya, lo wa manoa ne sui mamalu. Ia, whamalo whaftai. I lo whionga le whongwhetalai sai fōu i male apanoa. Ia. Te whātalo whātu le pa ia mawalunga. Le mamalu telo nei maota. Se ua lofa, ta lofa lava. Ia, tani tonu o leo tū mawalunga, nei tae au liunga lua. Ia fia o lau whionga le whongwhetalai. Fia o lau whionga le tamaita i Palemia. Sui Palemia ma le nofo a minister o kapeneta. Ia, tai nani fo ia whionga sui minister. Ia, fia fo le taitai. Sui taitai.
ia ma le nei tū o le maota. O loutu lai mai le foe, lau fionga le fonga whetalai. Ma e se e le nofua pule nei maota, se o wha maa lo le ngalui, wha maa lo tautua, wha maa lo foi whai o le whaiva, ia wha manuia tele le atua, i loutu lai mai, e whai ma to'o tau mua, o le sā o le Palemene o Samoa. Tai. Te whaftai atu i lau fionga le fonga whetalai, nei awanoa mawalunga o e tuina mai. E watu ai foi se sā o le nei tū malo, i tawalumanga o le tala noa ina, o le tala whaatau le tupe, lua o lua tasi, i le lua o lua lua, e pei ona i lunga lau lau fon nei. Ai mua mua ona o whaatu lau, ma o whaatalo whaatu le tapua inga pa ia, i lau a fionga le au mamalu o le malo Samoa, lau a fionga le tuia ana, ma lau masiofo. Le tapua inga mamalu, a lau a fionga le sui le fono sui tofia, ia ma lau faltua. Lau a fionga le whamasino sili, ia whaapea le vasenga o whamasinonga. Te whaatu lau ma o whaatalo whaatu foi, le mamalu mawalunga, le nofo a minista, le sakara meta pa ia, o le au whainga luenga pa ia le atua, o lo whaatuna pa ulia, ma whaafale le malu, Mulinu'u mafio anga. Whaamalo whaafitai, la o tau te talo, ma la o tau whaanono ngā manu, a wā se manuia o Samoa ma lana whainga malo. Te whaatu lou ma o whaatalo whaatu foi, le pa ia ma le mamalu o sio tātou Mulinu'u o Samoa, ia tai nane foi le tapua ingos o Samoa i sasae, i ona tu langa whaalupe, o au pa ia mai le vavau, e o i le wha vavau. Au lea sonu i tonu le lau o le fōu, whaapito au ngafa se leo o le au au na whaatau wa. O ai whaingatā le tapua inga, sio tu malo pele, o vai maunga, numera 2. I le afio i loa fionga, i le motua, ia to whae ono i upati, whaapea to whae ono vui whaatali. Afio loa fionga, asi tu ia tanga se misi. Afio loa fionga, asi sa nganga watasi. Afio loa fionga, asi le urua ia rei. Ia, tai nane foi le fionga ia pātū, whale whatu, ia ma pātū sola si aus. Alala tai la ua o lena tai, tama pua ma manongi a manu, ma le mamalu e le nofo e tu ainga ia fuata. O pa ia whata o otona, o sio tatu i tu malo, a wale pa ia mawalunga, i susunga whawhia ngainga, ma le au whainga luenga le atua, i le nofo a whataloa o le tala lei, le pa ia ma le mamalu i tupu mai, o whaila unga ma ponau, o sao ao ma au waluma, whale tua ma tausi, o au manga ma awa au manga, e o lava i le tupu langa talavau, ma le mamalu tele o le au pālota. E avatu foi le, wha malo wha pitoa, sui tau wā, sa wha pēnau na whai e le whiwhilinga o sio tātu i tū malo, i la wafionga, tu whai ono i upati, ia wha pēa ia tama le tā, taimen, malo le whai o le whaiva, wha tamari. La wafionga le whonga whetalai. Mai ia le tai au ana le la, o le sa mai tau wina, ia sa wha pēnau nai, tā ua. E o se teimie, au i ili ai, ia le tātou tala tupe. Ia a tono o se vaenga la tama whai e wha leo atu lou nei sui, na o se vaenga e wha ata. Ai nisi o vaenga la wha penao na wha o ngai le 15 minute. O le la wha nganga i lau fionga pe o i le teimi lea. Ia ai fia amata se whamtalanga, e mori atu lea nganga whaftai, e le tamaitai ministau tupe, ia tai nane foi le sui minista ma le matanga luenga. I le ngaluenga whita, sa whea ngai e, ia le tam whae tu whatasia le tala whatatau le tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua. Ia ao nai vaenga ia, e fia watu ai se whesili ia po se tua lalo, ia ao whaanga solo le tātou whatala noina,
o le tala whatau tupe. E le tātou matanga luenga o lo mai tauina o lo iai ia. Le se leni lea, e lua se lau lima sfuru afe. Ia ina ia toe, ina ia whai ei mo li poti fo ia whatau sanga. Ia o tātou SOEs pe ona iai. Ia o se manatu vai vai a lo nei sui. Ia sanga lua e fo i tātou malo e nisi o tau sanga. Ia iai le tali tonunga. O lo o iai to tonu o matanga luenga ma whala potonga. E o lo o ua vatu whapitoa i lātou te waaia i ngā luenga lea. E a vatu ai fo i se tua lalo. A toi whao ngā lea se leni e tau so e mai se tangata mai tua. Ai le whao ngā. Wa le mai tau wina o le processa le iai tātou. A uma le tala whaltupe ia iuni. O le tolu i le ono masina, i tā pena mai le matanga luenga, ia o atu ia te sema, o whapena una whaulu mai le palemene. Ia li poti ia whatausanga matanga luenga, ma whalapot putonga. Ia i fwoi taitonunga, o le update uma, o le le i o tātou ia te sema, tari tonu, o le masina fwoi lia, o le whapena una whaho o mai ia li poti ia whatausanga, o matanga luenga ma whala putonga, pero se tu alalo lea, ia ai tonu e au ngā lea tupe, ia e avatu e whao ngā i lalo sesi matanga luenga, e lo le toe ave toe duplicate ai pe, nao se tupe whao popo la toe whaalu, ai lo o iai tangata o lau o whaafai luenga, e la to te whaia le wha moe moe, pero se tu alalo lea, ia o lesi vaenga lau o fionga le mai tau atu e, te rei lopo, ia se wha le tonu e le tatou, accounting system o iai, wa le sau iolo iei foi le tupe lo whaanganga. Ina ia whai ese full forensic accounting assessment. Ila wha peritania lea, ia o le whaanganga ile lua se lau limos fulu afe. E tali tusala mal mea le sa vatu i le vaenga leo o li poti whatausanga. O lo o iai foi tangata, o lo o iai le anga va e tu tono matanga luenga, tu tono whalapot putonga. La tau te whaatino ai lea ngā luenga. Ia paua se polenga, ia le la toe halu le si tupe whao popo. Ia ai le tau so eni tupe wha atua, ia tātou tupe lea le tau so o le miliona tāla. Ai peo le vaenga lea, e watu e se tua lalo, whao ngā o tātou tangata o lo iai, o lo iai principal accountants, ia mo le vaenga, ACOs, ia le ngata i lea. O la umama lama lo iai, e tofu foi mtanga luenga ma whala potonga, ma le la toa internal auditor. Ia se temi el tau sanga i whaatulanga ina. E watu o fisa so e tusi. La tau te whaia voi lea ngā luenga. A tonu o la tau ia. La e māma lama i la tau amtanga luenga. A tonu fo e le vaenga voi lea. E sili atu le to mai o lo iai. E whaatinoa lea ngā luenga. I le toe a se singa o lea vaenga. A lai tutongi le tutongi o le sa watu ai la tau tonu. E le se tupe whaupopo i toe aluai. Ia prau se tua lalo lea e tātou vaenga lea. Lalo amtanga luenga o tupe. Ia o le mai tau fo i o le anawa tau, pe o le wha mua o lo wha pe nauna, wha avai e le tātou tala tupe, ia si itia le soifua manuia o tangata uma o le atunu. Ia, mo le atu le anganga whaftai, e lau fionga le ministar le soifua maloloina, ia e mese foi lo ministar lango. Ia wha pe nā foi tamaitai palemia ma le kapeneta, ma naitu o le maru. I aso ia lua o whaanganga, e whai e le tātou tui pui pui. Ma lo whaftai mo le tova ai mamau, i tū langa o tauna iai, o lea e tatalo atu foi le tū malo, nuu ma fio anga vai maunga numero lua. Ia whao ngā le leile avanoa. Ia whao ngā le leile avanoa lea. Ia whailo tui pui pui, peo na whafonga mai ma whanongolomo mai nisio sui, ia lewa lata mai o mai tutuila te whamai. Ia ai tātou tamawhai pui pui na i o tātou ainga, ia meise o tātou nuu mawhio anga, ia meise o tātou atu nuu o Samoa. Whio atu se whamtalanga, i le tūlanga lea, i le, ia lau leo o le, lau whionga le whangpetalai, ia te lea saunoanga o leo tā ua ele tātou miliona tā la lea. Ia ai le mai tau atua leo tuu mai lalo le lua se la uafe. Ia ma aia inga ia leo iai. I talo sanga wha ploketi.
Ia mai tau atu foi nei o se o le lalo le matanga luenga o tina mata mai ta. Lau fionga le minista. Ia o se tasi foi o leva na tautua I lalo le malo ia e mesio tatou atunu o Samoa. Malo whaftai, malo whinau. Ia o le mai tau atu ele launga le sa au mai le afionga minista tupe. Ia pe o le la toi fa le ia nuu mafio anga ma tulanga fa Apia ia awa foi poka lame mo le anga I luma. Ia e vatu foi le tu alalo. O le paiainga le o te atu. O le sa fa tu waia o tato komiti fa tu malo o komiti atina o tu malo taitasi. Ia po le district development committee. O le lua afes fitu sa whaavahe ma whaatua ele komiti o seo mātou tu malo I vai maunga. Ese le mānaia. Ia mai ana taimi o tolu ploketi o mawhaina whai to tonu le tu malo. I lalo o le fuafuanga leo o mai ana whaatatia o le nei komiti. E tai whono aia le whaipule. Ia o sui mamalu uma. O sui o nuu, sui pule nuu, ia o sui tamaitai. O lātou uma ia e iai to tonu le komiti lea. E iai la se manatu o lau nei tangata. E ia le komiti tonu alea. E tatawa na wha tuu atu ai le lua se lau afe lea. O lātou ia, la e sili atu le lātou māmalama. I o lātou nuu, ma o lātou afioanga, I ni ati nae. Ia awa se manuia o le tu malo. Peo se tu alalo lea, vatu I lau fionga le minista I le tu langa lea. Awa afa pea lela tati atu ina o mai mātou tarusanga. Ia nei umai fo, se furu nuu tono si o mātou tu malo. Ia nei tele lesi nu. Ia ala I titi lesi nu I tu tono le tausanga whale tupe. Ia peo se tu alalo lea, e vatu ai foi I lau fionga. Ai mana ia foi, lea se fina ngalo peo na ta ua ia. Ia be ia mo li poti tausanga lai le lua se lau lima se fo. Manga ia e vaku foi ngā, e whakeo lolo e se kupe mo e karosanga kwa I ku malo. E whai ia o lako plokeki. Ia manguia lo kula I mai, lo fionga, le ministao, tinama tamaitai. Ia, o lo iei fo ia, se vahenga o tupe, o le mai tau atu fo I lo fionga le, fon fetalai. E le to ilo lea o le tatou whaavai. Ia, o le tu alalo fo ia vatu. O loo iai o tātou mtanga luenga. O loo mawhai o na lātou whati noa leanga luenga. Te le ilopa o la asau sesi mai whafo po sesi tangata e leo māmalama. E leo iai le tau singa. O alau tautonunga. Ia au leo tu la I mai tātou lo ia siri. O ia le na te tau sia le tātou whaavai. Lango atu ai ma le tātou law reform. Ia ma le ofisa o le fono. E lātou te ngaru lua I le vahenga. Ia au le totongi. O le totongi lātou e le to e tau a maia se tupe. E to e whaopopo I lunga I le au le lātou ngaluenga o lātou matawha ioi. O lewa a mai e lātou te ngaru lua iai. Pea na whai e le lātou tautonga. Lau fionga ia. Te le anisi vahenga o fio o e se whamtalanga. Ia la tau mwhai whapupu. Ia o leo te o fia o fai mai maua lea vanoa tai lua 15 minute ia la toi tam fai atu ai se taimi ia au le vaenga mon e fia vatu lele Minister of Sotainga ia o se tasi foi o uso sa ma onga fatasi o se tama le lei tumu fa maoni ma le amiuton a ese fa long tai fa ia onga ia fa malo finau malo lava lo tu lai mai le o ma minista yo ta ua umana ia ai pau lea o xiao tu alalo o le ia tonu e te lua sotai nai te lua so tau au ma le fionga minista wa onga le 2 miliona lea mo le fa le leia fa nga ina o teknologi interneti mo wa onga ia tai tonu e o ye to fa I lo fionga I tu langa masani. Ia lo tele ana I o tatou providers o lo ia. Tala le avanoa.
e lātou te talosanga mai ai, ia i lea vaenga, ia wale sota inga, o a onga ananga ese tāua, ese le tāua le vaenga lea, ia sa onga lua i foi lo fiso a onga, o lewa foi tau tilo se vaenga whaapea, o le whainga tā ia peo na iai, ia meo school census ma mewa pēnā, au se vaenga tāua lea, au lau tausanga ma lau tua lalo, whaamolmoli, ia, o loo iei foi si vaenga, o loo fia, whaia foi lea au nanga, loo iei foi le lanto tomai, ma na ia e te tala i lea wanoa, mo i lanto talosanga o mai, ia ai aua nei tato tilo tasi, i sesi i lanto te whatinoa le vaenga, peo se te talo lea, i lau whionga lea li minista, ia lau whionga le whangwhetalai, mo le atu lea nganga whawhitai, mo le atu lea nganga whawhitai, mo le awanoa, o e tu ina mai lo nei tangata, ia whawhitai foi seo tu malo, ia, e le toi whitwhiria foi lo nei tangata, e whai mau lanto leo, tapuai maia, se tau mawhainga foi, la tau mawhai e tau sui, i le nei foi pai a inga. I anga leile tua, tau alumanga o lo toi, anga leile o whionga le whangwhetalai, tamai tai Palemene ma le nofo a minista, nai tu o le malu, i tai nani foi tai tai, ma sui tai tai, o nei tu, ma le nei vaenga, i anga leile tua, i a wase manuia mo Samoa, so i fua mwhawhitai. Ia, ua whamalo saunoa, o hoi tanoi. Ia, e lau whionga le sui mamalu mai vai maunga numero 2. Ia, stasi foi o sui matua foi o le Palemene, ua lewa foi na e tautua ele, e tunu o ala le Palemene. Ia, tatonu foi o le ua, ia, ua mana ia foi le whautuanga, ua tuina mai le whinga malo. Ia, ua lava le, anga iruma le ngato lo tu malo. Ia, o le tunu, mele, ia, ufa malo whaftai, ai whasoa, ai foi mo le sosoani tatou ngā ruenga tau ai whatasi. Ele ia whamanuia le tua le to whinga, ta wai foi siu tu malo, ia, le whiua whaafonga mai, ia, le ua e la ngā te leo nisi mea tāua, ia, me se foi sosoani tala tupe, ia, ua lava, ia, ngā ruenga whai, siu tu malo, me le malo whaftai, o saunoa. Ia, te lo le avanoa nei mo stasio sui, le lava e lava le tātou teimi. Ia, tula me lau whionga Palemene. O whionga whangwhitalai, ia. Sauni atu fo ia le tu al malo e tali, ta whapeo malo lo mai lai tu al malo. Ia, le lava le teimi e tui nātu. Ia, o le lava lewa mta pena al malo e fia tali tatu tala tupe, ia, o lo mawala ava noa. Ia, o le ua, mai tau atu, tu le maile. Ia, stasi fo suisinia, wai maunga numero tasi, whionga ia Sulamanea, fta ia i tau iri tui wasa. Ia, o le ua, saoni, ia, ia le ava none Sumaman. Tai mo le amanoa i lau whionga le whangwhitalai. Sa ia le manatu e le o le tuaso na nei e launga i le vai maunga. Sa o manao te tomuli ai. Ia lango le tu malone e tumu e whalafani e le ua. Sa noa foi si o tasi o uso le nei tu malo. Ia le la so o trea ma ua. Lau whionga le whangwhitalai e le whaisa sao nei tu malo e mo mua na whaftai atu mo whalo fatu. E nātala ngā toa i la whio lau whionga te mai tai minsta. La whionga le Palemene, te mai tai Palemene. O le whionga le sao whapito, le sao pāpā, le sao whanauti. Lau whionga whia me, Naomi. A talo whatfo i la whio lau whionga le sui Palemene, lau whionga tuala. Bonifasio. Ai a le a whionga e li ima te mai tai minsta o le kapineta. A whio fo i a whionga i minsta lang. Malo le tau, malo sa ili malo, o le utou tu lai mai e teitaina le foi o Samoa. Whawhitai le toa. Patalo whatfoi le whio lo whionga le whangwhitalai. E mesa e sui whangwhitalai. O mamana, whawhitai le tō whinga le atua ua, tō whiai oe ma lango atu sui whangwhitalai.
Fatalo fat foi le fiola wa fionga il tai o nei vaenga. O toi utai foi le maot pono Samoa. La fionga tu le epa dokta sai lele malia le ngoi. Fa malo le alofa le atunu. Fa tai tai no le. Malo yasu tunai, tau sangu tunai. Ia le ai fat toi o le atua le nei tu tato yai. Pena foi lang suam fatalo fatu mo folo fatu le fionga le sui tai. Ia ale fio ngali ma mai tai fai pule o le Palemene o Samoa. Malo le tautua. Malo mo lo tau wala wina na tofi ai tatou le tua. Fatalo fatu foi le fai le tusi ma le ofisa o le fondo. O tau o lo tautuaina le nei mota le po ma le au. Ia angwane. Tau fai valo filima o wale mota fono Samoa. Ele mfai foi ntua le fatalo fatu le falulunga matanga luenga le malo fala putonga tuma oti. O tolo o lima vai ai fainga malo. Ma tona le lima tausanga. A o tau alo mawhanau o tupo le atunu. Ie fa penana tautuaina pelo tato malo. Fa malo ngā lului. Fa malo le tautua le tato atunu. O le upu ale atunu e le mawhai e le mele o le tu whanua na fa atinu le tautua. Na o le tupua. Ia malo. Malo le tautuaina si o tato atunu. Ie fatalo fatfo i le pai o nei maota i ofisa fasalalau, muspepa o le tio. So se vaenga lo fasalauina le nei fontanga. Ia tunu mamau ma le tonu si o tato atunu. Tasi lea vaenga lo fapena ona misi pel telo teimi. Ia o tolo o lipotina atu i fafo mea tupo si o tato atunu. O tau mamana. Le mfai foi na luloa le launga nei tu malo le fafelo ia tu mo folo fatu. Tapo inga le fionga le ama malo le malo. La o fionga tu ia ana, tu me le fano mal masofo. Wala o fionga le mapsua. Fatalo fats foi le fio le fionga le sui le fondo le sui tofia mal masofo. Fionga le mamero pat. Fatalo foi mo folo fatu nei tu malo le fio le fiona fam sin sili. Ia mesi le presidente famasinonga fonua masuafa ma le afio afionga e lima tamaitai famasinonga e lua malo i la o tau pitola au malo i la o tau tautonga na tuina atu i le atua ia tautua ai Samoa e ala na vaenga ma na i tu vai e le mawhai foi na tu ua le tapo inga lau whainga luenga pa ia le atua i so se fata whai tauranga o e lo no manu i le atua e ala le turi vai ana papongi matatalo o ase manuia o Samoa. Ale o mea le tu lale nei, ma le tu afi le nei. E le ai ase tala valeo, whalongo ina i tonu o Samoa. E ala i whama ioti lea o lata mai. Whaftai la o tau tatalo, whaftai la o tau tapo inga, halo o malu i Samoa. I le mwhai fo intu ua i lalo si tapo inga Samoa. Tama mo la tau ainga matama, usonga tu mua mpule i tu au mala taua, ainga le tai ma le vao fonti. Ia e atapua inga le tuan man. Le motu ia tutuila i sai. Ia, fasilsili ia se manatu le nei sui le tapua inga se utu malo pele. Sa vai monga le sae leo vai monga numero mua. Ia mai ai fusi ma whanua tanu. Fio anga e fio ai le niu mo nalo. Le sao whapito. Ia wafo le fionga ia le niu mai niu teo. Fio foi o nalo o wafu amatu o mapsua. E ala fionga matua to finga ya tali ulu. Ya mese faululungo salvalas. Ya ai mese pa ia la salvalas. Ya ai mese o laftalenga fotimau o luama mau tau wafa mai o moa vini mua fal tu masang. No foi tu ainga ma tu ala fia ma oi tu samang. O mai foi tapuinga se o nuo le tongo. Fio angai tu leo pupu malayo e lalo teo malayo fau tu ngatangi tu mua. Fio ai tu leo pupu le fonga le ala taua. Fio ai leo soli le te ili ma tu alo mbali e toa. E ala uftalenga mau tau waa ma le no foi tu ainga ma oi tu sama. Mai se alo tu leo pupu. Pena foi tapua inga se o nua vailele i niva mpuni alava o wale falifia. Ia e mese ngata iala. Me se o lua te ponai, ma le fau, no foi tuainga ma oi sale o pono.
Ia alta puinga se onu fangali. Wa pili o uam fat tolom fat poiva. Ia e mese lau telenga ama roma do vai tu isunga tawa lela tama. Ia e mese o lua pule mangafa o lua na. Pule mangafa ma le tangalo ma puna o lua talia le tanoa. Ia e mese ma malu ia te oe sale o au whainga renga pa ia le atua, si o tatu i tu malo, si o sfats whai taulanga, ia tapua i maia mal manuia. Nen whai whain whaangalo ina, si o pitonu o maunga fia, ia o leo le a whai si o tatu sao, o wāl tamau a inga ua, si o tatu atunu o pēr nen mota. E mua no, mamoli na ngang whaftai. I le nei tai au male, liunga lua o tatu iai. Whamani ai nā lo uloto i le upule le fiong pa ia le atu, e sero fia iai. Ai tanu nei whai tau le pia e olo mota. Le ore mia na e tolu su tolu. Alon whai upula e tolu na pauana. Ia e wala au mai i ate au. No o tali atu ai lea i ate oi. Ma o whaali atu i ate oi o mea te tele ma le whaingata. O mea ua e le loa. Whapena se la ngona le sui nei. O le whaingata ia. O le taimina asa mai ai le nei pai a inga. Au te whaftai ai le atua. O se taimi mua le nei. O whaingata ana o mai ai. E na te tofi le atunu. E o mai o lato unu foa. Tonu al Palemene le nei o Samoa. O le ala na o lo fia ia. Ile nei ono masina na no manu ai. Nei atu ina atu i le atua le wha moe. A leo stai au fou. A leo wo o mele tai au nei le ai ase mea o ngase. O loo ngang whaftai le ele atua. Tō whinga le atua, o mea na tuwe le atua i loo tangata e toi ui mai ai. Leo wo o mele tai au le nei. Ai a sila mai tau i le manatu po le manu lau ti o le tala tupe le ua pen mota. O loo a inga, o tangata nuu, o loo atunuu, malauanga nuu, ma le whakeu siano, o e tātou mtafa i oi le whaatasi lea. Whea oi ai. Whea oi ai le ainga. Whea oi ai whakeu siano. Whea oi ai tū maanga ia. Malu ai Samoa. Le ai. E le mawhaina tu ua lea so sifuru lima leana. Whala la ai fafo. Tupu. Ai mese o ta mali. E na ta tofi mai ai la tu malo. Fio mai nei mota le nei. O la tu wala wina. No foa nei. O te sosoni atu le sui. Ia, o te tonu fui o leo mai an tatu wasaina lea vaenga. O mo fui na watu le tala no foa. Te tonu fui. Ia, o tatu fui e whapena e le tatu te manatu tele. Tatu mauta, tatu te le tunu. O leo mai ona. Ia, ona whaatea ia mea, ia tu wasa ua tuanai. Teimi nei. Ia, o lea tātou te whaulau i le wasa whau. Ia, mea lea, ia, tasia e fui atu le tanoa man sauranga. Ia, o leo tuanai i aso. O leo tātou iai i le file mu mo le matanga o fia o Iesu Keriso. Ia, man tātou mafutanga fia tono Palemene, mea lea. Ia, ua umana whaitala no foa. Ia, te tono foa, ia, o tuanai i taimi. Tātou waro ruma, lo whaatalitali mai manui o le tua. Whianga whangutalai e. Toi tu atura no sui man. Eusta ia tele sui nei. Pea sa undoma i malele. Ai tua lalo e au ngā mea utupu tuanai. Au wā luma mtai au. Moli le nganga whaftai lau whionga le tamaitai min stau tupe. E le whaingo fia lo walawina. Sala fo esteimi mua nei whamaunga si o tatu atunu. Whaalo alo ai, mo utotofi ai o tau e te ino le tatou sā. E ala i leo. O le au, totofi e le atua i le atua. Umalu, le esi atua na te ino le fo e Samoa. Leo e tu lai mai, vi ia le atua. Ai ala o fionga le minsta o tupe o tamaitai. Ia vi ia le atua. A se tua lalo i le tala whaatau o tupe. Po tala au tu. Tele au mea o lo. Vai atu tala au tupe. E whaftai au le solo ai. Mea sa iel tatu whainga malo o tonai. I lea ia nai.
O lea ua maua mai whamaumaunga. Ia lea lea si tia tongi o Mulinu'u whaftai. O loo pōlenga fōi tūlanga o te le toe a sā teimi o tuanai. Awana I whaamalia ina tau tūlai mai fuafulanga sa whatino. O le pōlenga le sui o vai maunga. Ne I alu le sā paulia. E ala I tutongi o lau whaingaluenga le māloma la tau. A maua tutongi paunga le mea nau nau e le sui nei. Ala o tua lalo I le nai tu. Tau tua nā le au whaingaluenga ale mālo. O vai ama le whanua noa le popole. Popole o whaululunga mtanga luenga ma le au whaingaluenga. Sei tuloa. Whate te alea, suspend lea, terminate lea. Tātou na le 5 tau sanga le tātou walauina. A o tupu matamali I e, wa tuu I e le whaau. Tuu I e le teita ingo mtanga luenga le mālo. Le latu tau tonga le na ave I latu I whafo. Whautuanga lava le sui ia e ua wha no lava le fōi le wha longonongo atu I tūlanga ua ia ua so ona e pean sao noa le Palemene le tempo sola ma ia e lea e lo I se tūlanga wha pena lo ia mafuanga ma tūlanga aro ia se teimi fōi ia sao noa ia e pe ua whalau e tele pēr sao noa ia lala na le pole no fōa whafonga mai fōi mara pole le au whinga ruenga wha pēr po ani fuafuanga ia e manatu te do tātou tai o le tunu ia tātou Tauaofiaga mai ai na ia tu mau pere mamalu o Palemene ia ma le tūlanga whapea ua lava le whainga luenga le malo me lea ia ma ia sui le ua te ia tu wasa le fu tātou mawa ai se me mawai le file mu o le Palemene ma tātou uma ma le au whainga luenga Le whianga le whangtalai. Tei tūlai mai le. E nei te ua veala o lo tūlai atu na le la. E whapea I le ni meo tupu, o la I e meo tupu. O le toi angai o le sui, le tūlanga lea. O se tualalo il malo. Ina ia whataua le tautua. Ala whenga luenga al malo. Wai tua iai. E ngā luenga whai o lato o lo iai li tomai. Laula le whaitau I le toi angai o le sui. Le di whai pule lo sauno nei o le whamanatu. Hai, ia, malo, ia, mana ia le saunoanga le te le tuangai. Ia, o le whamanatu ma le tualalo. Ia, le whai whafonga mai le malo, ia, le taua. Taua foi tulanga le wa sauno iai. Ia, e po e le sona whalau I tele. Ia, langa o tatou ngā ruenga e tau sofa tasi, e mese le malu o Palemene, ia mese fo le wāla au whai ngā ruenga, ina ia whapena fo na tu maupere ma malu o tātou sauronga I tono o Palemene. Ia, manatu sui, ia, o e stasi sui matua. Ia, whao mai ele. Ia, tūlai mai le sui o whareata. Tai e lau whionga e mātango whia nei aso holi tātou whila inga mai la matanga pia nei sao noa. E tūlanga wha mangalo ma le tātou whila inga hoi las whaleili. E paua lena wha manatu I lau whionga. A mo tātou fusfusi tātou wha lei mātou hoi tātou whila lor tālu lua. E tār wha tūli stamo. Tia. Lewa koe ngā wha manatu atu lau whionga. Whaftaila? Ia, e popo e fo le manatu no fo tūlanga le we wha lea. Ia, e lea ua maua. Ia, a lo tā pena fo ia manatu ma wha maunga ma wha moe. Ia, ua lava le anga iluma. Ia, te tonua. Ia, e leo se tūlanga na e ono wha vivesi ele tātou Palemene. O lea ua manatu, lea ua maitu alalo. Ia, le fo I wha ma le toa le whenga malo. Ia, ma le e tūra me lau whionga le Palemene. Haftaila vai lau whionga mo le ama noa. Ona ua la ngā mai le saunoa ngā le sui. O lo saunoa nei. I se tūlanga whalau e tele. Whatetea, whamalolo, tutuli. Te tauwhila o whionga le whungwhtai. Te fia whai e se tala noanga le mtau pulu nā mau te fia tali au ili. Maria. Ia I lātou ua whamalolo. Mai o te manatu e au ngā
a whapele I whaafonga mua I le whionga I le sui whaipule o lo saunoa. Ia, le la toi whai atu le tala. O tangata na whaamalo o le loia sili. O le mafuaanga. Ona o mea na tutupu. I le vāo tātou, whaapolikiki. Ma tātou wanga I le whaamasinonga. Ma awhi atu ai. Ma le sa loia sili. O le toi ai se tūlanga. E mwhai ona mātou ngā lue. E le whaite tenga I le tūlanga lea. Lea o te otol mta upu. On sai mai se. E makua whenkar me lea. O leo te tali atu I o. A whai la tala mta upu lea. On sai mai. Ona tātou taradoro lea langa lea ma men whai. Ia, whamaru atu. I le langa langa mai. O le tau wha langa wala ngā le sui. O le ala leo le tūle mai le whionga le Palemene. Ke se tau wha manena. Sai le whionga le. Whai o e lau whai pule. Ia. E o le sai, ta wape o lea. Me lea, ia, e o le tua le o le wha e wha I te te fo no foa. I le langa langa mta upa. Penei wha lau I tele sui mamaru. Wai, e o ai o onga ia o na no tō le fi wha fonga le iai. Me lea, ia, mari le ia lau whionga le Palemene wha pia foi lau whionga te tai le tua ngai. Ia, o le lava o tātou oi I le whialwhani ma ngā lua whatasi. O a foi ni mea o tua nai, ia, o leo o umana tātou talanoa, ia, whatea mea o tua nai. Tātou ngai I luma, o ale luma nai manuia, o le tunu e mesa o tātou maota ma ana ngā lua whai. Me le sui mamalu, ia, o le nganga na le sa watu le tua lalo. Ia lofai, ia, o foi le so ona, whalau I te lea tātou saunuanga, le anga o lo whaafonga, le o whenga luenga, mesa o malo le tunu, ia, ia tu langa, ia, le ono, o foi tātou saunuanga, ma upum whetarainga, tō wha, ia, me lea, ia, sui malu, ia, ui ese ia, putia e, whaua mai lau saunuanga. Nau whionga whatalai, whaamalimone lava. Ia. E wo te tulai e tulava o no le. Angama. Tulai mai o sui o whaleata. Tu ngā le mea lea langa o le whatonunga la o whionga. Le fwoi sa tau mwhai atu le Palemene. A tātou wolo e talatala. Le mafua anga wala vea I lau whainga luenga le malo. O la tau. Le ta tia le lea. Wa oma e sa noa. E atu le mea. Leo maroro I lalo. Ma lia le vatua sa vanoa. Ia tātou. O le e whamele a vanoa le whonga whetalai. O te tuala loa. Nena e vatua I lau whionga le whonga whetalai. Ia, leo Au al toi wha mamasa nia lau whai, unga u whai. Nala nā whia le, sui lau fisal whono ma loi e siri. O tau. Ia, maniele. Ia, maniele. O lea o sa ia. Ia, o leo. Ngai onga mea ng whai a mai se sui whakakuok nei. Ia, o te manatu. Ia, on sai mai le tātou maota. Ia, ua, o leo ua, ia, o leo whu maua le, ia, e uia ina, tuina mai le whamtala ngā sui whale ata lea. Ia, le hau te mawhau whaupe iai. Te mawhau whaupe iai, upu ia wa mai tono maota. Ia, ona o e le whawhaingo fie na whaisau whamtala ngā I tūlanga ia. Ia, ai, tātia mai, o lea lava e mawhau whauroloto e whamtalai. Ia, ai ui lea, ia, ua, ia, lau whionga sui mat, ia, ai alofa, ia, ua ieke koe o whainga ruanga mani kere o pisa. Whaua mai lau saunanga ua, koe kiki a umalo, o e whanau kua koe, ka kalwhai o kako. Saloe. Tanga melea, ia, au ke koe o I mea mani kere o pisa. Sila fia fue mota ne se o watali I lena tangata waleina. Mana tua pele o loto fontanga ne le atunu. E uma tu los fontanga e te latu e sang-sangi mai le atali. Dad, na pase pobu. Fatu I, na pare pombu. Ia le alana, o le tu e pala se pombu. A le pombu a komika le a pa. Na whenga whangutalai. E alana o tā ua le mea lea. O lo manu nei pe fea si o tātou nuu ni sū. Le alana nea tauna, a sūla tangata I o whatalai. O whele atu pēr malo o te tongi ai. Whau le sui le e whai. O lewa sāu noa mailan taitai. O lewa umali atu. Ai whai lama. Ia. Tui mamalu. O lea te le whaatanga ina le Palemene.
fakari fapea o ke sa ngo mai se pomu manga ia nga fe mai ia nga pomu foi ko ve se mea ma se ka fai mengi pomu manga ia ke fa fonga el mota ia ai sa no foi ia fa tangata matua ia ma se ese lo ma letulang tato ui se wala e file muel tato fono le la mai tato ngalwenga ne yaso su malu na whenga talai, le hao atu mana onga nei tu malo. Tulai mea lo whionga olo ile minsta ia, whaftaia wa tali le atua. Tautua nā ifo ia, a wala ngā lua le nei tu malo. Piona iai a mata mea lau li le tongo vai lele mawhangali. Ia le ngata ilea o tūlanga fo i sua vai le nei tu malo, sila fia o le nuu nei po le vai maunga e whamuni inga le sua vai. O nuu lai o vai lele ma whangali. O lo inu le vai mita le sau ngā uto whangali ma vai lele. O le whaaso polia o mai Samoa. Ia ele ia se mea o benefitia i nei fio anga ma nei tu malo swa ma avenga le malo fa pe fa afa se pili pea. Le fo tal sanga atu i lau fio ngal minsta i le vai. Ia se tautua nā mato nuu i o lau li ima le tongo. O lo inu ai le vai palapalale po le vai tumoti. Ai saunoa mai o le a mawhai o na whaamika le mato vai. Ai tu ina mai lalo le pule anga al Samoa Water Authority na ia whaamama. Ia eise whaamama avenga mō mātou pe awha le pili pe whaifua i na ngalai sau ia. Wela i oe atu le ia neia whioanga. Whaftai lau a whionga i le ministao tūlai mai. Tele i o a wala foi o sio mātou i tū malo. Pe ona iai le nei whioanga foi ma le nei tū malo i tonu taulanga. A wala taloto i tonu o sio nuo le tongo ma vai lele ma. Leai ele o iai ase me o whatino ina. I o te talo atu pe whaina ta siasi atu ma o atu i le vaenga sio mātou i tū malo. Na ia whaale leia a wala i a taloto i tonu. O tele na malo le atu nuo o lo afi fio i le vaenga o vai lele po mongu fia fia. Ia ai le o le leile a wala taloto lo anga i atu iai. O mai le fionga i le minstao Samoa Land. Le atu nuo ia pe ana o fai atu ele o nei tū malo o lewa na whina wai. Ia e alofa mai ma toi wha tu i lalo tau ia sa iai. Ia pe ana tu inatu le. I wha maa avenga nan tu inatu le valu. Ia valu afi. Ia pe mai fua lo mato ele pe ona. Iai fo ile tatu tu ngā tala. Le sio vaenga o lo iai fo i o sio mato i tu malo. Ia pe ana mo fai atu le teleo. O whanua lo iai o. E o whanua lo i lalo Samoa Land. Ia pe mwhai ona toe sila ane lau a whionga. Nei mwhai ona o omana fuafuaina fo ima. Pai inga fo utu na ina ia tufaina i o mato i tu malo i stulanga le lisi. Ia al tūlanga na se i toe sila ane iai lau a whionga wa. O fia mai le mato i tu malo i tongi mai tupe. Ia ele o mwhai ona wha matu atu i tūlanga taulisi ma tūlanga whapena. Talo atu fo i lau a whionga ile. Minsta, le atinu, ia mai tatu valele. Mai na o nanga e. O le mana i o fai paanga na i eise longa i lele lungo le atu atu tongi. O mai na tina e au ngā si o tatu atinu. Walu i fui o tatu tupe. Ia whapea o lai lalo ai malau mtanga luenga o ile tama le olo i o ile malai valele i whangali i. Ia whapea leo mai tau atu pe ua hatu atu na i aia. Ia te tala i whangali. Tala i whangali na ia mawhai antoe. Wa lau wa ai wa wese lon malai valele. Ia lau wa vatu ere ofisa leo leo. Ia lai te lere whanua. Ia pele mwhai antoe sila ane. Nei mawhai antoe tu ina main malai valele. Ina ia maua i fwini ngā luenga mani. Tupeo si o matou nu o whangali. O tu le fionga le minstao. Pale mai, moli le ngang whaftai. Lau a fionga. Le ae toa Samoa, le ua lata mai i tutuila le whamai. I o te talo ale nei tumalo ia te puni pele pora. Ia e tautua ngā awha pewa i tutuila, pe on saunoa foi le sui o le pata. Ia pe mwhai ona luatu stato pekoloi. I vaa foi pe au lei stato vaa ini. Whapena le langa o nuu ia le vaa o le pata ma tutuila. Ia mwhai ana sopo mai vaa whangota.
E mawhai ona fo ia le o mai le whamai si o tātou atunu. Ia e muli lengang whaftai nei aso I lua leo le a whamalo loa ia e whaatino leo o nanga. O atu I le minister leo Fela o kamba leo kua lupe. Ia whao ngāle le ata mai na awe oe atunu I whafu. O le interneti ma le so tainga le mai whafu. O le mawhaino mea tau whaaleanga I lunga o le. Upenga te whailangi. O ngā aia tonu e reo eise mea e vai ma ai ma. Tele sau I tonu e le eise mea mwhai ona kantro ai le vaenga ma mau ai e o whao ngā se ai le au nanga. Se sila ane e le o whiongan minsta. Lua, ia na le Samoa te alama ti sao le e whaatino ina le au nanga. Na me le tatalai. Na ia tele nisi company o mai te tonu e whawhaingofia e le taungofia ia au nanga. Tonu se o tātou atunu. Pio le anganga na lo sui o le tele taimi nei sa ia pio o slow le mea talu na e tūlai atu. Ala tu sangan tu na e vave taimi o afamasanga ale pio e tūlai atu pio tau slow la titi ale mea. Ia e si silsila ane si o nuu leo tu malo lauli e le ola TV. Ia pe whaina whai se poui le vale o le maunga le tongo ma lauli. Nei o atu e fwoi le TV si fio anga leo lauli wai tele na maunga. Te o mai leo fionga ele tamai tai Palemene si fia fwoi le tau sanga ma pai inga o tuanai. Ia sa approve ai le talingalo si o tu malo. Mai se le nuu leo lauli. Pea sa mauma le anale sa. Io te talo o le lalo lau fionga le talingalo ia. E ui ai e afia se o tu malo I whangalii. Pai lele le tongo wa nuu nei e tu taulata I le san. Ale nuu ale o lauli im tautia ona le se au. Fatia ia ngalui tu amota. Aso sola tu fo yuta. Ia ruatu ai pa mai le vai ona le tele vai tafi. Ia se fa wa wi fo le talingalo le se o tu malo. No leo vai atu pe leo la ave fa mo ia manono ma polima. Ia o nuu ta faitai o tatu taulanga e Apia. Ia matu talingalo. O mai le minstao tinama tamai tai. Pa malo I lo tulai mai. O le tulanga wa iai le vai atu tala tupe. Tele mo meo tupe ia pia no fats waftai le wa tali. Le tau sanga fo intuana ile. Pa ia inga wa iai. Nei tongi nei Mulinu'u I whaftai lewa si tia tongi nei Mulinu'u. Ia ai o le tūlanga I mea I o tupe iwa tu I mo meo whalapu tonga whuinai. Ia e lo manatu sa tauao na ala mai pei tonu matanga luenga o tinama tamai tai. Tupe whuina le ave I tu I whalapu tonga na pia victim support mea o mai taua na ala mai tonu matanga luenga o tina. Ia na toi tufatufa atu lea. Tawai fo le au te lenga tala tupe fa pena fo isi vai ngā tupe e ave tu I whala putonga a on mea tau te whaietino puta. Na mele control atu I pēr tanga luenga o whale mai. Ia a peo le sa walu sa o ai vaenga na. Ele manatu fa pena I mana ia le tasi ala whai tuto e ui umatu I tonu ia ona toe tufatufa atu le e lisi o nā vaenga. O le whaftai ai le minstao whatoanga. Tele fu sui le sa sang no ai fo ile fe o fauti o la fai ia o tele fu tatu tupe la fai fu sina vai ngai le lei ia ai pe o le manatu le sui ia la fatino fu na o nanga tatu malo o la wa ia nai fatuanga nai fai fatuanga mai la tu atu ala to involve lo fo ilan malo ia pe o le mafai o la ia nai fai fatuanga mai la tu lo fatino ina na o nanga te tui nātu o loa si o tātou atunu I whafo I whātau ai. O na laua el tātou whale au kilani, le sa run le stick. Ia pe mawhai, o na tuu pēr nā vaenga I tu ai, I no malu lau whai whātuanga o lo whātino ina le, tui nātu I whafo o ia vaenga. Ia, o atu le minstao leo. Ia o le talo ai lau whionga le minsta whaftaiwa, wa e tu lai mai. Ia o le tulanga wa esi o tātou atunu. Ia le au e o fōi mo e te ina mtanga luenga sa wa ai fōi msa komisina I ruta maa. Ia e taluna e tūlai mai wa o le whainga o leo lewa iai o tai o le atunu pe o le whainga o pangka. Ia se e sila ane nā vaenga.
o lai o a ia malu malo ia fatununga ma me Na va fionga fon fitalai. sai sila i le vaenga tai o le atunu e tu le mai le familia le tu sui fata se tu le mai le bistao Ioe, tu anga io finga se fai apa tele wha maunga al tātou mota. E upu lea wha pēa o le whainga o sui o le malo pe o whainga o i pangota. A tati e se upu e tū ngā upu e mal whafonga le tunu. Tau wale i nai le minsta mal mtanga luenga. E lo le nganga le ntupu le so lea. Le sa tu lai leo ma le mtanga luenga. E pui tsanga le mui men fai. Vatu lau tu alalo wha mal mole. Ave e se upu e le melen fai e leo. Leo fianga le fong talai. Se o le mamla ma bula me tutu so me min sta. O fatanga lai ai le min sta leo. Me le wa lai ke le min sta. ya amaru gatu le ya tato mauta ya to tonua ya o fetali inga wa le mamalu le mauta to tonu fo ya ele ya fo na pui upu ya wa tatino i mo mauta na te fa sa ole sa no ngal minsta ona upu ya ele mele polo ina ya upu ya ne avesea ya male talo al sui ya le o tuiticha mo lu temi mali ya mana tu lava e tato wa fa fenga ye ma ia ina ia tau sipere ma malu mo tato palemene ma ia ma a pe fu sa nuanga ia tu le me fa o sa nuanga te le alta penanga e lau ia pe o le tele fa o ila vea le wa ai fu el taimi o nei tu malo le au te mai tau e le tai la ai usta ia pe la u fionga pe no fa ia tu o le i o le tala no ale nei tu malo le tupe ona o le sa tau abatu ia manatu a wasi o tu malo ea on fa pele o se matu manatu ea iu le tele on nau sa nau e fia tu inatu ia va tele ia va tele la o fionga ma te ina o tato mota le nei iu i foi tele o isi me ia sa fia ta o i mon mele le tulanga le toe au mainga i tonu o nisi foi vaenga e fatino ai nisi o unanga pio le law reform ia me se foi o nisi su e tato tusi ia ele ai nei ai tu malo e tu mu fa alo wale tu alalo atu ile o fionga le tamai tai min style tupe o le fatu le o si o tatu watunu mai tau wale au telenga o le tala le tupe ia fa tai o le solo ai me sai ai na nai vaenga lo fa popo ia ma fa popo nei tu langa al talo le nei tu malo ia tau tu na le o fenga luenga le malo i tongi o ne o tatu fa maliaina on folfolanga sa tato fola ile atunu ia mesilia ia malu pe ma mau tongi na fenga venga malo ole minstao tiute e moli lengang faftai ona ole mtanga venga leo salo le iva super sene ole tala ole tupe lo fatino el tato atunu ia lo mai mtanga venga leo tupe maua ia mal tiute leo tu la mai lo fenga minsta ia o mamana tele o nai meo lo iai ia mes foile ina fu le atunu ile tulanga le mele le teams po le altu langa e ia se so sila ni ina vaenga ina ia fale le ia ma apenana fo iai tele fa fitauli ia ina ustai o le nei tu malo o lau polo inga fa pele ia salo no leo lata mele time ia salo ni so vaenga le fa uma tai au ai ona e tele mele i o ele nei tu malo ila wa fionga ia ona o le mai tau atu ia ele i o foi le famasinonga ia ona o le tele fa o ila vea titia uma minsta fa o ila vea man ila unga nei tu malo esa ia le manatu ia on fa pele se manatu ia o la se fina ngalo ia la o fa ia se tatalo ona o lewe e tofia o tatalo ia on toi fa o mai le mana onga le nei tu malo ila o fionga o yo pali fa tai wai tai ina le mota o la fionga fo yo loia ia te malama o mai tu la fono ia se tala na tu malo nei o vai monga malo ia fina ngalo la fai se talo ia fa o matai au nisi meo le sa fia tala no ia malo va ya sa no ile sui mo malu ia no tala no atu o ile si ni o mota tal tono fo ia te to fa mamao ma si mamao ia wa lava le manuia mal file mu o mota mele ia ele tu ina fo elo fionga sui mamalu no fo fa pe wa
ua tauafiatu le saunoanga i le ai o le lava i whaamamonga i ua torsu fitu minuto le talaunga me lea ia ia o le wa tea mai le tele o fautuanga o le fu whaafonga mai ma le toa le whenga malo ia tonu ala le vale se tali o le saunanga po ia tonu fo ia o lo e fo i tatu temi ia pe au i tatu ia to mo fo se sio ava nota fu 5 minute me le super malu ia ua whamalo saunoa whaftai fo i ne aso ma le saunoanga ia ai taruai ia o lea ua me te watu ua wala lata tatu te malolo ia tatu taru soi fuia i le lofo le tua mo le aso taeao o na toi whaawawai leo nisi mta upu o walava ia saunoanga o nisi toi tatu maota ia o nea wano ia mo le tua whaftai man whamalo maurungo mota i le fio lau fionga te maitai Palemene lau fionga sui Palemene ia fio foi min star kabineta ia ia min star lango ia faftai foi i le tu mota i le fio lau fionga tai tai le tu ngai ia mona malu sui fono Palemene fa malo le fono fa malo foi le on site e le fengo fir ngalwenga lo fitai tunga ia mota betai ia lo mau pelo o ton sai o no manatu i le vala uina ma le tapuinga Samoa ma lo faftai e mori foi fa malo ma le faftai suis fono sa noa ne aso ma lo tapena ma lo foi sa noa fa malo ma natu i tapuinga tu malo o lo talo ma tapuia lo to or favor fia foi faftai tapuinga le ao ma lo ma msiofo sui il fono sui to fia fa pe foi fam sili ma malo il fam sinonga ia fa urungo e kale se keption uma Samoa ia mo le au finga renga fa wina o tala lei tapo inga ainga tama mainga le songa tu mo pule tu au mala taua ainga taima le va fonti fa malo fa tai la to tapo inga o tau manuia fontanga la Palemene ne yaso ono le mana la talo ma la tapo inga le fo se ngana o sala la Palemene ia lo fangia ma fa mangalo mai o se abno foi fa pa tuai malo Palemene a fai o sala se ngana fo fa foi no ngalwenga ne as ia foi mai tangata se vai tato tau fai talo le lofo le tua ia mo moriatu soi fua ma le ola ile aso tae to fa o wel tato ngalwenga au ona ia o nanga fai pea le malo pulenga o tine mum fa le tup fa fusei le tu ep tanga renga so fu malo loina ma le koluse mumu fa malo fa tai la to tua fa wa mo la Palemene fa manuia le tua i lo to vala wina le se me o le leon tatu faia ia fai le vi ingo le tua ai tatu te to po o te tau sangatu i lo fionga sui malo mo vai maunga no tasi et saundia se talo fai wal tatu fono malanga fa lo e fese talo ia tatu i tu malo ia mai tu famanianga aftai lo tu tapuinga ia le foi la saunia tu nei pa ing fo ia tapui mai mal manuia ta tu talo faftai tele atamba o mai an ngaluenga o tai o matu tu atu e foi atu vi inga mal faftai mal fane tanga o matu faftai sa eloto lo toi le mel nei le o mai ai nei fo no uso le atu no mau pe e matu le fia mal oli mai la o fio le atu e tali watu o tai moota malawa ma le mea o tofu tangata ma le mea o mauai. Fa penana e fa paia mai fa leo mai kavaina i matou le mana o le toto o le tamai mamoi. Ma mau Samoa ma le fa mai oti tama. Ave ese atu o lata mai i matou. Maualo matou loto ngā tasi. Ia matou tu fa tasi ai o wase manuia o Samoa ma on tangata. Matou faftai fo oile au whaingaluenga paia le atua o lo otou no manu matapo ia faiva nei atunu ia vi ia pea la o fio tama le aso tai au ia tai ina soifua ma le ola o ona nei fa pena na matou feloa ia mal fia fa wow lo matou vala auina ai vi ia ai la o fio o nala matou talo tama o matou ole vala au na sofa Yesu so fa tama ma le alo ma ngang pa ia faftai o te fasisilatu a tolpo nei tau manga al fono au fe tu la fono se ia ulia le tu la iva tors fulu il taeao faftai